Eto, dyn ni gyd yn cwyno am mynyddiaeth. Ond o'n i bai bod gen ti fe. Pethau da ni'n digwydd. Oes? Ie, hollol. A fe? O, ie. Mae'n o'r pethau hynny'n bwysig yn y cefndir. Nawr, torri fan dach i ffos, oedd yn is. Felly wedi bod yn cymryd, wedi bod yn mynd ar y llawdryn. Mae nawr yn cael physiotherapy. Yn pobl wedi bod weithio wedi tro lan sesiwn physio yn iawn. A ni'n cael gytra a oedd y llyfr yn post. Oedd y bore ni yn gweithio ni am biti'r sesiwn. Y sesiwn yna. Ie, so rhyw fath o oildi yn So I jyst wneud prawf bach i weld bod yr sain yn dod trwyddo ar y ffrwd. Ydy o? Dod trwyddo rhywbeth? O gwbl? Dod trwy ar y ffrwd? Yndi. Na ni. A wedyn, os dwi'n eistedd fan hyn wrth y bwrdd, os bod yna chydig bach o oedi yn y signal, ond dwi'n cymryd bydd yna rhywbeth dod trwyddo cyn bo hir. Bod popeth yn gweithio'n oce. A jyst symud draw i'r gadar yma hefyd, i weld ydi. So, gobeithio bod hwnna'n gweithio hefyd. Okay, great. So siwr mae'n hoes na, mae'n sôn. Ond mae'n cerdded i ffôn nawr. Ie.
Mae'n literally fel Right, bore da de. Mae yna nifer o faterion tŷ yn ei meddwl, newn ni jyst rhedeg trwyddyn nhw weddol gloi cyn bod y gynhadledd go iawn y dechrau yn y man. Felly, diolch yn iawn i chi gyd am ddod mewn yn brydlon o'r tu fas fyna. A diolch yn iawn i chi am ddod i Aberystwyth yn amlwg. Felly, o ran y materion cadw tŷ, ac yn bod fi'n neud yr croesawu pawb yn swyddogol, mi fydd Dr Odrich Llwyd Morgan, y llyfrgellydd, yn ymuno gyda ni yn y man hefyd. Ond mi fydd na bobl yn ymuno gyda ni o bell o gwmpas 10 o'r gloch. A ddim eisiau nhw wybod ble mae'r tai bach ac yn y blaen, felly na i gadw hwnna jyst i chi. Felly diolch i chi i gyd am gofrestru ar y ffordd mewn. Os lwyddoch chi rhyw ffordd neu gilydd i slifo hibo i Rebecca, newch yn siŵr bod chi yn cyfnodi bod chi wedi troi lan nes mlaen pan gewch chi gyfle. O ran yr allanfeydd tân, fe welwch chi bod yna 2 allanfa i gael yn fan hyn. Mi fydd y man ymgynnull tu fas yn y maes parcio, mae yna fannau penodol bydd angen i ni sefyll os fydd yna larwm tân. Dyn ni ddim yn disgwyl larwm tân, does yna ddim ymarfer i fod, felly jyst dilynwch yr arwyddion os fydd y larwmau'n dechrau canu. O'n i'n cellwair ynglyn â'r tai bach, o ran y tai bach, os ewch chi mas hibo y man cofrestru, troi i'r dde, lan y grisiau, a mae'r tai bach y dynon a'r merched ar y llawr cynta yn fyna. Ac os fyddwch chi eisiau ymuno gyda'r rhwydwaith diwyfr, dywyswch YLGC WPA, a dyna'r cyfrynair yn fan hyn, os fyddwch chi eisiau ymuno gyda'r cyswllt diwyfr. Felly, o ran trefn y dydd, mi fydd popeth yn digwydd yn fan hyn o ran y cyflwyniadau. Ond mi fydd y posteri lan loft, yna i sôn bach am ti hynny yn y man. Mae yna 3 rhan yn mynd i fod o ran y cyflwyniadau eu hunain. Felly, mi fydd yna 2 gyda ni cyn cynno, a wedyn 1 arall ar ôl cynno, ac yn fan hyn bydd y cyflwyniadau i gyd yn digwydd. Byddwn ni'n dechrau nawr yn y man o gwmpas 10 o'r gloch. Mi fydd yna doriad wedyn ar gyfer coffi am 9:45, felly fydd dim angen unrhyw un i ddal yn rhy hir cyn bod chi'n cael y caffi'n hit nesaf. Byddwn ni'n nôl fan hyn wedyn am 9:30 ac yn torri ymgyno o gwmpas 1 o'r gloch. Nawr mae cynno ar arddangosfa posteri lan loft yn siambr y cyngor. Felly mi fydd pawb yn teithio gyda'i gilydd fwy na thebyg, ond os ewch chi ar goll, dilynwch y carpet coch lan i'r ail lawr. Ewch hibo'r ffotograffau ffantastig sydd ar y llawr yr oriel, a mae siambr y cyngor reit o'ch blaen chi. Newch chi ddim colli fe, achos mae yna faner anferth y Coleg Cymraeg tu fas yn y melyn trawiadol arferol. A wedyn dewch nôl fan hyn yn brydlon erbyn 2 gloch, os gwelwch yn dda, fel bod ni'n gallu ail ddechrau yn brydlon pryd ni. Nawr, pan fyddwch chi yn mwynhau eich cynno, manteisiwch ar y cyfle hefyd i edrych ar y posteri, i siarad gyda pawb sydd wedi paratoi poster. Os na lwyddwch chi fynd o gwmpas pob un ohonyn nhw, pidwch y phoeni, maen nhw gyd ar y porth hefyd, felly mi fydd yna gyfle i chi weld y posteri ar ôl heddi os na fyddwch chi wedi mynd o gwmpas popeth. O ran y cyflwyniadau, i ni wedi caniatáu amser gobeithio ar ôl pob un o'r cyflwyniadau i bobl i ofyn ambell i gwestiwn. Os fyddwch chi eisiau holi cwestiwn, mi fydd yna maic yn dod o gwmpas. Gai ofyn i chi i aros ys bod y maic gyda'n eich trwyn chi, plis, cyn bod chi'n gofyn y cwestiwn, neu fel arall, falle na fydd pawb yn clywed gan gynnwys y gynulleidfa sydd adre. Felly, aroswch nes bod y maic yn dod ato chi. Mi fydd gyda ni lys gynhadon yn postio yn ystod y dydd ar y cyfryngau cymdeithasol ar Instagram yn benodol.
Mae croeso i chi hefyd i gyfrannu os ydych chi moyn. Os byddwch chi yn dilyn ar Instagram a bod chi eisiau postio pethau, croeso chi wneud hynny. Os newch chi tagio ol radd, bydde hwnna'n gret. A wedyn, wrth bod y cyflwyniadau'n digwydd, gai ofyn yn garedig i bawb os newch chi i bido mynd mewn y mas o'r ystafell tra bod bobl yn cyflwyno. Aroswch nes bod y sesiwn cwestiynau wedi gorffen a cyn bod y siaradwr nesau'n dechrau, cyn bod chi'n codi o'ch set ac yn gadael y stafell, jyst mwyn bod chi ddim yn tarfu arnyn nhw. A wedyn, fel o'n i'n gweud, mi fyddwn ni yn ffrydio'n fyw yn ystod y dydd heddi. Mae'n gynhadledd hybrid, mi fydd na rhai unigolion yn ymuno gyda ni ar-lein trwy YouTube, y sianel YouTube y coleg. Mae hynny'n golygu hefyd falle fyddwch chi'n ymddangos. Felly bihafiwch, newch yn siŵr bod chi'n neud ni. Mi fydd na rhywfaint o dynullunia yn digwydd yn ystod y dydd heddi, ac os rhywun ddim eisiau bod mewn llun, jyst rhowch wybod i'r aelod y staff y coleg os eich chi'n rhy swyl. Mi fyddwn ni hefyd yn recordio'r sesiynau, felly mi fydd y cyfan ar gael ar dudalen y gynhadledd ar borth y coleg ar ôl y gynhadledd. Ond y bwysicach na dim, mwynhewch. Chi ma i fwynhau, chi ma i gyfrannu hefyd. Mae'n fan diogel, mae'n cartrefol, cysurus, chi'n mhlith ffrindiau. Pidwch teimlo bod chi ddim yn gallu gofyn cwestiwn, fyddwn ni'n croesawu cwestiynau. Mae'n gyfle i bawb jyst i gefnogi eich gilydd, felly bydde hwnna'n beth braf sy'ch chi yn holi cwestiwn. Ys dim byd fel cwestiwn twp, mae hwnna wir yn dweud Sion, dim fath beth a cwestiwn twp. I ni wedi bod wrth hyn mor hir erbyn hyn. Mae'n braf cael bobl o bob math ddisgyblaethau yn gofyn cwestiynau i'w gilydd. Dyn ni ddim i gyd yn arbenigo yn yr un meysydd, diolch byth am hynny. Dim sôn am Rodri eto, felly newn ni fwrw mlaen, a falle wneith Rodri ymuno gyda ni yn y man. Bydd i wir i fi yn? Ni wedi troi dig. Felly, newn ni ddechrau a chroesawu chi gyd yn swyddogol. Felly, bore da i chi gyd a chroeso mawr i gynhadledd ymchwil flynyddol y coleg. Heddi digwydd bod yw ail ddiwrnod y gynhadledd leni, ac oherwydd bod cymaint o bapurau da wedi cael eu cynnig i ni, mi wnaethon ni benderfynu bod ni'n ymestyn y gynhadledd eleni dros 2 ddiwrnod, a fe gaethon ni nifer o bapurau rhagorol prawn ddo gan 3 o wyddonwyr yn cynnwys Oliver yn y cefn fyny, a mi oedd e'n gynhadledd dechreuad arbennig o dda i'r gynhadledd. Felly diolch fawr iawn i bawb nath cyfrannu prawn ddo. Leni, dyma ni eto yn y drwm yn y Llyfrgell Genedlaethol. Y Llyfrgell Genedlaethol, wrth gwrs, yw un o brif sefydliadau disg a diwylliant Cymru. Mae'n le arbennig iawn. Mae'n un o hoff lefydd fi yn y byd i gyd, y gwir. Os gewch chi gyfle yn ystod y diwrnod heddi, os nad ych chi'n gyfarwydd ar Llyfrgell Genedlaethol, i fynd o gwmpas y stafelloedd darllen, cael rhywfaint o brofiad o'r lle, mae'n le anhygol. A fi siŵr wedi cael bod yma unwaith, byddwch chi'n awyddus iawn i ddod yma tro ar ôl tro ar ôl tro. Mae'n le nodedig. Yn amlwg, ni'n falch iawn i weld pawb sydd wedi ymuno gyda ni heddi fan hyn yn Aberystwyth, ond ni hefyd yn falch iawn bod na rhai'n ymuno gyda ni ar sianel YouTube y coleg a'n bod ni'n mynd i fod yn ffrydio'n fyw trwy gydol y dydd heddi. Na i ddim cadw chi'n rhy hir cyn bod ni'n dechrau ar y cyflwyniadau, ond fel bydd y rhan fwyaf ohonoch chi'n ymwybodol yn barod, y gynhadledd ymchwil bob blwyddyn yw penllanw yn rhaglen sgiliau ymchwil ni. Mae'r rhaglen yn agored i fyfyrwyr ac ymchwilwyr gyrfa gynnar o bob man. Sdim angen bod chi'n cael eich noddi gan y Coleg Cymraeg er mwyn dod i'r cynadleddau ac i'r holl weithgareddau ni'n trefnu yn ystod y flwyddyn. Mae'n braf iawn gweld pawb yn ymuno gyda ni, beth bynnag yw'r testyn i chi'n astudio, ymhlith bynnag i chi yn astudio fe, a ymha bynnag iaith i chi'n cynnyrchu eich gwaith. Yn amlwg, dyma un o'r cynadleddau prin iawn sydd yn digwydd yn gyfan gwbl trwy gyfrwng y Gymraeg, a fwy na thebyg yr unig un sydd â y fath ystod o bynciau yn cael eu trafod yn flynyddol.
A phwrpas y gynhadledd, y gweud y gwir, yw rhoi cyfle i bawb i dorri dannedd a cael y profiad o gyflwyno ger bron cynulleidfa. Nifer ohonoch chi falle, hwn fydd y tro cynta i chi wneud. Felly, pob dymuniad da i bawb sydd yn cyflwyno papur yn ystod y dydd heddi neu boster lan loft yn y siambr y cyngor nes mlaen. Mae hwn yn gyfle, gweud y gwir, i ni nid yn unig i ddod i wybod am eich gwaith chi, ond mae'n gyfle i ddathlu hefyd ymchwil ysgolheigedd drwy gyfrwng y Gymraeg. A fel o'n i'n awgrymu, mae'r rhaglen eto eleni yn un amrywiol dros ben. Mae'n cwmpasu'r celfyddydau, y gwyddorau cymdeithasol, y gwyddorau iechyd, a phrawn do hefyd fe gaethon ni bapurau yn y gwyddorau caled. Felly, diolch fawr iawn i bawb nath gynnig cyflwyno papur neu poster i ni eleni, fel o'n i'n gweud, oedd na nifer fawr o gesiadau wedi dod i law, a oedd yn gret gweld y fath ymateb. Mae'r posteri i gyd i'w gweld ar dudalen y gynhadledd ar y porth, ac os nad ych chi eisiau sydd wedi gweld nhw, porwch drostyn nhw yn ystod yr awr gyno. Ac ni'n ddiolchgar iawn i Dr Hywel Griffiths o'r adran ddeiryddiaeth fan hyn ym Mhrifysgol Aberystwyth am ddewis y poster gorau eleni, a fe newn ni gyhoeddi'r enillydd ar ddiwedd y gynhadledd, felly fi'n siŵr fydd pawb yn edrych mlaen i glywed hynny. Pan fyddwn ni'n torri ar gyfer cino, fe dim rhaid i chi sy'n ymuno gyda ni ar-lein ar y sianel YouTube i gair porwr. Gallwch chi gadw'r tudalen yr agor trwy gydol y dydd os ydych chi moyn. Os digwydd i chi gair porwr, cyfan sydd eisiau chi wneud yw ail ymuno ar unrhyw adeg trwy ddefnyddio'r un ddolen. Ac os bydd unrhyw un sy'n dilyn y gynhadledd ar-lein hefyd yn dymuno holi cwestiwn neu wneud sylw, ar ddiwedd unrhyw un o'r cyflwyniadau, gallwch chi wneud hynny drwy ddefnyddio'r blwch sgwrsio oddi fewn i'r sianel YouTube, a byddwn ni'n cadw llygad ar hynny yn ystod y dydd, a newn ni, fydd Siôn yn rhoi gwybod i'r cadeirydd bod yna gwestiwn wedi dod o bell, le bynnag i chi. A phidwch y phoeni am golli unrhyw beth yn ystod y cyflwyniadau heddi, bydd y cyfan yn cael ei recordio ac yna'n cael ei osod ar dudalen y gynhadledd ar y porth. Felly dyna ni, fi'n credu bod ni'n barod i ddechrau. Mae'n bosib bydd Rhodri'n ymuno gyda'n nes mlaen, neu falle bod wedi cael ei ddal, ond gai wahodd Sam i ddod gynta lan i'r lacder. Mae gyflwyno Sam i chi'n glo iawn cyn bod fi'n trosglwyddo'r awennau i ti. Felly, wy'n falch iawn i gyflwyno Sam i chi bore yma fel y cyflwynydd cynta. Mae Sam erbyn hyn y ddilithydd ym Mhrifysgol Metropolitan Caerdydd yn yr ysgol fusnes, ac yn un o gynddeiliad y cynllun ysgoloriaeth ymchwil. Gyna fi o'n i'n trafod a bydde di'n derbyn dy ddoethir yn swyddogol mewn 2 wythnos ym Mhrifysgol Caerdydd, felly llongyfarchiadau mowr i ti. Falch iawn bod ti'n cael dachrau'r gynhadledd bant gyda y fath gymeradwyaeth. Mae Sam yn arbenigwr ar economeg gwleidyddol ac ar ganol paratoi 2 gyfrol i'w cyhoeddi gyda wasg Prifysgol Cymru, un yn Gymraeg ac un yn Saesneg ar yr un pryd. War y teg, mae hwnna'n tipyn o gamp. A fydd y 2 gyfrol ar destun i ddoethuriaeth. Felly bore yma, mae'n mynd i roi cyflwyniad i ni ar Gymru, y system fyd a'r long durée. Diolch yn fawr, Sam. Diolch yn fawr. Ydych chi'n gwybod lle mae'r PowerPoint? Snewn ni hwnna. O, gwych. Na ti? Hyfryd. Wel, bore da bawb. Mae'n bleser i fod yma heddiw, yn enwedig yn y Llyfrgell Genedlaethol, sef cof ein cenedl o'n hanes ni. A dwi'n meddwl bod e'n berthnasol iawn bod ni yma heddiw, achos dwi eisiau mynd ar wybdaeth trwy hanesyddiaeth a hanes Cymru o fewn yr 20 munud nesaf. Felly, teitl heddiw yw Cymru, y system fyd a'r long durée. Mae'n bosib iawn nad ydych chi'n gwybod beth yw'r system fyd na'r long durée, ond dim ots, gobeithio gallai trio esbonio hynny o fewn yr 20 munud nesaf. Felly, yn fras, dyma cynnwys heddiw. Dwi eisiau dechrau gyda'r cwestiwn ymchwil. Beth yw'r cwestiwn dwi'n ceisio ei ddatrys neu esbonio? Beth yw'r long durée? Beth yw
systemau'r byd neu system fyd, a wedyn edrych ar Cymru wedyn fel uned o arsylwi. Felly, i ddechrau gyda'r broblem ddadansoddol. Os edrychwch chi ar y llun yma, beth welwch chi yw caeau hyfryd sydd wedi cael ei edrych ar ôl, bod popeth o fewn y caeau hynny yn berffaith. Ond rhwng pob un gwelwch clawdd. Felly, nid yw pob un o'r caeau yma nid yw beth sy'n digwydd o fewn un cae yn siarad gyda'r caeau arall. A dyna yw sut dwi'n gweld pynciau yn y brifysgol. Nid yw daearyddiaeth yn siarad gyda hanes, nid yw hanes yn siarad gyda'r gwyddorau. A dwi'n credu felly beth sydd angen i ni wneud yw i ail-edrych ar y ffordd ni'n edrych ar ein pynciau ni. So os ni'n edrych ar y gwyddorau dynol, fel mae Ffynn Brawdel yn dweud, mae pob un yn trio ceisio ateb yr un cwestiwn, sef beth yw gweithredoedd dyn yn y presennol, y gorffennol, y dyfodol, a mae gan pob un safbwynt ar sylwi gwahanol. Ond mae pob un hefyd gyda clawdd rhwng eu pwnc nhw a pynciau arall. A mae angen ni trio edrych ar ffordd arall gwahanol o edrych ar ein byd. Oherwydd, nid yw ein byd ni yn naturiol yn edrych fel y llun cyntaf. Yn naturiol, beth welwch chi yw pob fath o natur yn cyd-fynd gyda'i gilydd. A dyma'r ffordd wedyn dylswn ni bod yn edrych ar hanes hefyd. Nawr, yn amlwg, mae'n amhosib i un person fod yn athrolyth ar bob fath o bynciau gwahanol. Ond trwy newid ein ffordd o feddwl, o arsylwi, mae'n bosib i ni ceisio creu llun mwy cyflawn o'r byd o'n gwmpas ni. Felly dyna'r nod ta beth. Felly, sut ydyn ni'n ceisio wneud hwn? Wel, mae Ffynn Brawdel, sef athro y longjure fel syniad o hanesyddiaeth, yn dweud bod angen ni trio edrych ar hanes mewn ffordd gwahanol. Nid yn unig os angen ni edrych ar beth sydd yn digwydd, ond hefyd y prosesau hir dymor tu ôl i reina. Felly, sut mae daearyddiaeth, sut mae'r tir, sut mae afonau yn effeithio ar y fathau o cymdeithasau sydd yn bodoli, a wedyn o hynny pa fath o bethau sydd yn digwydd o fewn y cymdeithasau hynny. Felly, dyma ei syniadau o hanesyddiaeth y longjure. So, fel arfer, ni'n edrych ar y bit ar y top, y gwleidyddiaeth, falle diwydiant, cenedl, cymdeithas ag ati. Ond mae Brawdel yn dweud bod angen ni dechrau ar y gwaelod. Dechrau gyda'r daearyddiaeth a gweithio i fyny. Mae'r fath o daearyddiaeth sydd gen ni yn effeithio ar yr economi, sydd yn effeithio ar ein cymdeithas, sydd yn effeithio ar y gwleidyddiaeth. Felly, ffordd newydd gobeithio o edrych ar hanes yw hwn. Felly, os wnawn ni enghraifft bach i chi, yn y ddau llun yma, yr un ar y top, mae rewlif wedi bod yma ar ryw bwynt, a mae wedi newid ac effeithio ar y daearyddiaeth. Nawr, fel arfer, byddwn ni'n edrych ar y llun ar y gwaelod ac yn tybio mai dyna sut mae mynd i fod am byth. Right? Does dim newid wedi bod. Neu ni'n edrych ar y llun ar y top ac yn meddwl dyna sut mae wedi bod erioed. Ond yn amlwg, os ni'n edrych trwy pethau yn yr hir dymor, ni'n gweld bod newidiadau yn digwydd. Nawr, mae Bernard de Fontenelle yn defnyddio pili pala mwyn gwneud y safbwynt yma. Mae pili pala mond yn byw am cwpl o ddyddiau. So mae'n dweud, o fewn blwyddyn, gall bod 200 o genhedloedd o pili palas wedi byw. A byddai'r pili palas yn edrych arno ni ac yn dweud bod ni ddim yn newid, bod ni yr un peth ar ddiwedd y flwyddyn ar ôl 200 o genhedloedd ac ydyn ni ar y dechrau. Ac os felly, byddai'r pili pala yn dweud bod ni'n anfarwol,
bod ni ddim yn newid, bod ni trwy'r amser yn aros yr un peth. Nawr, yn amlwg, ni'n gwybod bod hynny ddim yn wir. Felly, pam ydyn ni'n edrych ar tymor ein bywydau ni fel uned o fesur? Pam nag ni'n esblygu ac yn ehangu y ffordd ein bod ni'n edrych? Felly, dwi wedi defnyddio'r lluniau yma, y grisiau, er enghraifft. Nawr, mae un person yn cerdded ar y grisiau ddim am wneud gwahaniaeth, iawn? Ond ar ôl cannoedd o flynyddoedd, ar ôl miloedd o bobl yn cerdded, chi'n gweld newidiadau, iawn? Felly, dros amser, mae newidiadau yn digwydd. Ac eto hefyd, os ni'n edrych ar y llun ar y chwith, ni'n gweld bod pobl wedyn fel asiant newid yn gallu newid ein deiryddiaeth ac ein natur hefyd. Felly, nid yw ein deiryddiaeth o reiddrwyd yn rhywbeth naturiol. Mae'n rhywbeth bod ni'n gallu newid. Felly, i ddangos bod ni'n gallu newid ein deiryddiaeth a bod e ddim yn rhywbeth sydd o reidrwydd yn naturiol, mi oedd Karl Marx yn trafod siwgr a coffi yn India'r Gorllewin, y West Indies. Dwi ddim yn siŵr os fi'n hoffi India'r Gorllewin, ond dyna ni. Os edrychwch chi hyd yn oed heddiw ar Cuba, Jamaica, er enghraifft, beth sydd yn digwydd yna yw bod nhw'n tyfu siwgr a coffi. Nawr, cyn 300-400 mlynedd yn ôl, doedd coffi na siwgr ddim yn tyfu yn yr Americas, yn yr ardal yna o gwbl. Felly, nawr rhywbeth ni'n meddwl sydd yn naturiol i'r lle yma, ni fel pobl sydd wedi newid hynny. Gallwch chi feddwl hefyd, er enghraifft, am tatws gyda Iwerddon, rhywbeth sydd yn anatod nawr fel Iwerddon, ond dim ond o'n 500 o flynyddoedd mae tatws wedi bod yna. Yr un peth gyda tomatoes yn yr Eidal, er enghraifft. So mae gyda ni fel asiant y gallu hefyd i newid i natur ni. Nawr, dyna'r longue durée. Yr ail bwynt nawr yw dadansoddiad systemau'r byd. Felly, yn Saesneg, World Systems Analysis. Fi sydd wedi bathu'r termau yma, so os oes gennych chi unrhyw gwestiynau, neu os chi eisiau cynnig term gwahanol, fydd ni'n hapus iawn i glywed. Ond beth mae dadansoddiad systemau'r byd yn dweud yw bod, wel, system gymdeithasol ydyn ni'n byw ynddo. So, os ydyn ni eisiau, er enghraifft, edrych ar Gymru, nid yw Cymru yn bodoli ar ei ben ei hun. Dydych chi methu just edrych ar Cymru heb edrych ar y perthynas sydd yn bodoli rhwng Cymru gyda y system neu'r byd ehangach. Nawr, mae system y byd, systemau'r byd ddim angen bod yn fyd eang, sy'n gallu bod yn bach o broblem. Felly gall, er enghraifft, ymyrodiaeth Rufeiniaid fod yn system fyd. Neu gallwn ni wedi trafod system fyd yr Inca cyn 1492. Felly, eich byd chi, y byd eich bod chi yn byw ynddo. Iawn? Nawr, yn amlwg, mae'r byd, system fyd nawr dros yn fyd eang. Ond doedd hwn ddim trwy'r amser yn wir. Felly, er mwyn deall Cymru, mae angen ni roed Cymru o fewn yn gysyniadol o fewn y system fyd. Felly, mae pob rhan o'r byd wedyn wedi cael ei rannu'n craidd yn periphery ac yn lled periphery. A mae gan llefydd yma tasgau neu gweithgareddau economaidd sydd yn rhan o'r reina. Felly, er enghraifft, gallwn ni ddweud bod yr Unol Daleithiau yn graidd o fewn y system. Os ydych chi'n edrych ar manweithdra, technoleg, etc. Dyna'r swyddogaeth mae fe'n chwarae o fewn y system. Gallwn ni edrych ar gwlad wedyn fel Cameroon, er enghraifft, sydd fel arfer yn cymryd nwyddau craidd, a dyna yw ei swyddogaethau o fewn y system. So, nid yw newidiadau, nid yw
ein lle ni o fewn y system yn anofodol, mae'n aspatial, mae gofod, mae lle yn rhan o'r broses hynny. Nawr, fel ddedais i, cyn yn hanesyddol, oedd yn bosib i'r system fyd bod yn llai na'n fyd eang, iawn? System yr ymerodraeth Rufeiniaid, er enghraifft. Ond erbyn 1492, pan wnaeth gath yr Americas ei ddarganfod gan Ewropeaid, newidiodd hwn. Am y tro cyntaf gall y system ddod yn fyd eang, go iawn. Nawr, rhywbeth sydd yn ddiddorol iawn i fi, dwi'n meddwl, am systemau'r byd, yw bod yn newid yr uned dadansoddi. Felly, fel arfer, os ydyn ni edrych ar Gymru, nid Cymru rhagor yw'r uned dadansoddi, ond y system byd yw'r uned dadansoddi. Felly, hwn yw'r system dadansoddi, a wedyn Cymru fydde'r uned ar y sylwi. Felly, rydyn ni'n edrych ar Gymru fel uned sydd yn dweud rhywbeth am y system ehangach ac am Gymru hefyd. Felly, beth yw'r prosesau nath trawsnewid Cymru a sut ydyn nhw yn ffitio i fewn i'r prosesau oedd yn digwydd o fewn y system ehangach hefyd. Nawr, dwi eisiau dangos cwpl o enghreifftiau i chi mwyn ceisio dangos sut mae hanesyddiaeth yma a'r methodoleg yma yn newid ein ffram. Nawr, os edrychwch chi ar y llun yma gan Cyffin Williams o ffermwyr, gall y llun yma ddangos mwy neu lai unrhyw adeg yn hanes Cymru. Os gwelwch chi, mae'r daearyddiaeth ei hunain yn siapio y fathau o gymdeithasau sydd gallu bodoli yng Nghymru. O achos y mynyddoedd, o achos bod y tir ddim yn dda iawn mwyn plannu cnydau, etc. Defaid, bichod, dyma oedd pethau economaidd amaethyddol oedd yn gallu bodoli yng Nghymru. Felly, os edrychwn ni ar y daearyddiaeth, sut mae daearyddiaeth wedi siapio ein cymdeithasau, mae gen i 4 llun yma. Nawr, mae'r un cyntaf, y North-South Divide, sydd yn bodoli heddiw. Os edrychwch chi ar y llun nesaf, sydd yn dangos iseldiroedd Prydain a ucheldiroedd Prydain, gwelwch bod y llinell yna mwy neu lai yn union yr un peth ar llun cyntaf. Nawr, dydw i ddim yn dweud bod ucheldiroedd, er enghraifft, yn golygu o reidrwydd bod pobl yn dlotach neu rhywbeth fel yna, ond yn amlwg mae y ffaith bod amaethyddiaeth, bod y tir yn well yn y de yn golygu bod cymdeithasau gwahanol yn gallu bodoli. So edrychwn ni ar y map nesaf, mae William Rees yn dangos lle oedd e'n dweud oedd y Rufeiniaid wedi creu system sifil ac mae'n stopio cyn bod e'n cyrraedd Cymru. Eto, y reswm oedd oherwydd oedd Cymru'n rhy fynyddig. Doedd dim posibiliaid oedd yn gwneud synwyr ariannol i Rufeiniaid i gymryd drosodd. Iawn? Os edrychwch chi hefyd, mae Christopher Hill yn galw the dark corners of the land. Right? Gwelwch mae Cymru i gyd yn un o'r reina a'r gogledd. Nawr, beth mae Christopher Hill yn trafod yw y ryfel yn 1642, Civil War Saesnig. Yeah? Nawr, beth oedd yn digwydd oedd yn y de, mi oedd cyfalafiaeth wedi dechrau, mi oedd Puritaniaeth fel crefydd newydd wedi dechrau, mi oedd yna bourgeoisie yn y de. Nawr, doedd hwnna ddim yn bodoli yng Nghymru, oherwydd doedd yr un systemau economaidd oedd wedi creu cyfalafiaeth ddim wedi effeithio arno ni. Mewn ffordd, mi oedd Cymru dal yn byw mewn ffordd traddodiadol. Felly, o achos hyn, yn ystod y ryfel sifil, doedd dim gweld gwared o'r frenhiniaeth. Yeah? Doedd dim bourgeoisie yna yng Nghymru,
doedd dim Puritaniaeth i ymladd yn erbyn hynny. A wedyn, i ddangos y llun olaf, fel gwelwch chi, mi oedd y canolfannau mwyaf o ran arian yn y de, a efallai byddwch chi'n disgwyl hwnna o ran tirwedd Prydain. Ond mwyn dangos mai nid naturiol yn unig i'w derywiaeth, gwelwch bod trefi mawr yn agos i Cymru gyd ar ochr Saesneg o'r ffin. Does dim un ohonyn nhw ar yr ochr Cymraeg o'r ffin. Felly, bod deryddiaeth yn effeithio ac yn esbonio falle pam Llundain yw'r ddinas fwyaf, dyw e ddim yn esbonio pam bod y trefi ar ochr Saesneg o'r ffin chwaith. Felly, y plethu yna rhwng deryddiaeth a cymdeithas sydd yn bwysig yn y hir dymor. A gwelwch chi, o'n i eisiau dangos hwn, hyd yn oed heddiw, mae'r gwahaniaethau yma hir dymor iawn, efallai byddwch chi ddim yn meddwl am, dal yn effeithio ar ein cymdeithasau ni heddiw. Mae ffermydd Cymru llawer llai na rai Saesneg, tua hanner y maint. Y reswm am hyn? Wel, o achos y tir sydd yn bodoli gyda ni yng Nghymru, mae fel arfer ffermydd teuluol sydd gyda ni, ffermydd bach. Yeah? Yn Lloegr, oedd fel arfer beth oedd yn digwydd, oedd bod tirfeddianwr yn prynu tir ac yn ychwanegu tir trwy'r amser, tan oedd yn mynd yn fwy ac yn fwy ac yn fwy. Felly mae rhywbeth, system nath ddigwydd falle 1000 o flynyddoedd yn ôl, dal yn cael effaith mawr iawn ar y cymdeithas sydd yn bodoli, yr economi sydd yn bodoli. So, cwpl o esiamplau arall i chi. 1284, statid Ryddlan, pan ddaeth cafodd Cymru ei oresgyn a dod yn rhan, o Loegr. Nawr, pam ddigwyddodd hyn? Wel, os edrychwn ni ar poblogaidd, a'r system fyd ehangach, yn Ewrop oedd poblogaeth Ewrop yn tyfu'n aruthrol yn y ganrif yma. A mi oedd gan gwledydd dau ddewis. Yr un cyntaf oedd i gwella ei amaethyddiaeth er mwyn gallu bwydo mwy o bobl, ond oedd hwnna'n rhywbeth anodd iawn i wneud. A wedyn, yr opsiwn arall oedd i concro tir newydd. A dyna beth nath llawer iawn ohonyn nhw. Nath Sbaen er enghraifft dechrau concro rannau Islamaidd o Sbaen. Nath Lloegr dod a Cymru yn fwy agos iddo fe, a wedyn defnyddio Cymru fel ffordd o bwydo pobl Lloegr. Felly, trwy deall y system ehangach, mae'n helpu ni deall systemau a digwyddiadau yng Nghymru. Os edrychwn ni hefyd ar 1536 ar deddfau uno. Wel, yn y cyfnod yna, dath y gwasg argraffu, fel er enghraifft, yn rhan newydd o fyd Ewropeaidd. Nawr, oedd y gwasg argraffu yn golygu gall y gyfraith am y tro cyntaf fod yn ysgrifenedig, bod gall y gyfraith fod yr un peth. Mae'n gwneud synwyr wedyn o dan un brenin, bod un gyfraith. Yn yr un pryd, nath Senedd Gogledd Lloegr, er enghraifft, cael ei ddiddymu hefyd. So mae hwn yn rhan o broses ehangach. Yn 1542, 6 mlynedd wedyn, daeth Brittany yn rhan o Ffrainc. Yn 1469, nath Castile a Aragon uno. Felly oedd hwn yn rhan o broses lot mwy oedd yn digwydd yn Ewrop ar yr un pryd. Felly trwy yn hytrach na just edrych ar y deddfa uno, neu statid Ryddlan, ac edrych ar y system fwy, dwi'n meddwl bod yn actually yn helpu ni creu llun a fframwaith gwell o ddeall y digwyddiadau yng Nghymru. Esiampl arall, ni eisiau dangos sut bod Cymru yn ffitio o fewn y system ehangach. Nawr, mae pawb yn gwybod bod diwydiant wedi bod yn rhan mawr o hanes diweddar Cymru. Ond pam ddaeth diwydiant yn rhan mawr? Doedd Cymru heb penderfynu bod e am ddod yn ganolfan diwydiannol. Oedd e'n rhan o system fwy. Nawr, dwi ddim yn siŵr os chi wedi clywed bod Abertawe gafodd ei
alw'n Copperopolis, o achos gymaint o copper oedd yn cael ei greu yna. Ond y copper, rhan fwyaf fe, oedd yn cael ei ddefnyddio i wneud manillas, sef rhyw fath o gemwaith oedd yn cael ei ddefnyddio i brynu coethweision. Felly, heb bod ni'n deall y system ehangach fwy, dyn ni'n methu deall pam bod diwydiant wedi dechrau yng Nghymru. Os edrychwn ni ar cyfartha, oedd Andrew Bacon, sef y perchonol cyntaf, wnaeth ei ariannau trwy prynu 6 llong i gludo ceithweision. Mi oedd brethyn Cymreig, mae brethyn yn rhan fawr iawn o'r economi Cymru, ond roedd brethyn Cymreig yn cael ei ddefnyddio mwyn i wisgo ceithweision. Yr enw bob dydd i brethyn Cymreig oedd Negro Cloth, oherwydd dyna oedd ei swyddogaeth e. Nawr, y reswm oedd, mi oedd brethyn Cymreig yn rad, a doedd e ddim o safon da iawn, sydd yn gwneud yn berffaith i ddefnyddio i ceithweision. Iawn? Felly, heb i ni ddeall beth sydd yn digwydd yn y system ehangach, dydyn ni methu deall beth sydd yn digwydd yng Nghymru. Nawr, beth mae hwn yn golygu yw mae'n bosib i ni wedyn ceisio mapio newidiadau trwy hanes. Felly, fel welwn ni, fi wedi trio dangos Cymru a Lloegr ar gwahaniaeth. A beth gwelwch chi yw sut mae newidiadau yn y system ehangach, sut mae newidiadau yn Lloegr, a sut mae hwn yn effeithio ar Gymru. A beth mae hwn yn golygu wedyn yw bod ni'n, dwi'n meddwl, yn gallu deall system a economi a hanes Cymru yn well. Mae hefyd yn gallu helpu ni deall cenedlaetholdeb Cymru yn well, er enghraifft. Mae'n amlwg bod yr 1950au, 1960au, pan dechreuodd i Blaid Cymru a cenedlaetholdeb Cymru i wella, dechreuodd hwn ar ôl i ymerodraeth Prydeinig colli ei lle ar top y byd. Nawr, dwi ddim yn meddwl bod hwnna yn coincidence. Mae yna reswm dros hynny. Yeah? Felly, os pwrpas hanes i gloi yw i ni ddeall ein gorffennol mwyn deall ein presennol ac gobeithio wedyn siapio'r dyfodol, mae angen ni ddeall ein hanes yn iawn. Nawr, dwi'n meddwl mae'r ffordd o wneud hynny yw trwy defnyddio hanesyddiaeth y long durée a systemau'r byd mwyn i ni gallu fframio Cymru o fewn y systemau ehangach, ac wrth ddeall hynny wedyn, gallwn ni ceisio newid ein dyfodol. Felly, dyna ni. Diolch yn fawr iawn i chi am rando. Diolch yn fawr. Boriad rhagorol y gwir i'r gynhadledd bore yma, oedd yna wirioneddol ddiddorol, a diolch yn iawn ti am hwnna. Am rhywbeth o'n i'n ofni fyddwn ni ddim yn deall o gwbl. Yn enwedig pan o'n i sôn am lingerie ar y dechrau, ni'n meddwl fi ar goll. Ond oedd hwnna'n arbennig o dda, diolch yn fawr iawn, ac yn amlwg yn bapur sydd yn ymdrin â hanesyddiaeth llawn gymaint a economeg y gwir. Felly, nifer o gwestiynau diddorol iawn fi'n credu yn dod o hwnna, a ga i roi cyfle, cyn bod fi'n dechrau meddiannu'r sgwrs yma hyn, i'r gynulleidfa, Beca. Diolch yn fawr iawn, cyflwyniad ardderchog, a fi'n edrych ymlaen fawr i'r llyfrau, so diolch am hwnna. Diolch yn fawr. Fi'n lico'r long durée, math o diddorol. Fi'n lico sut mae'n herio'r anthropocentrism ni, I suppose. A fi'n cymryd ysbrydoliaeth o dechrau'r cyflwyniad le gyda'r metafor y ceia bod ni moyn siarad dros disgyblaethau. Felly, cyd-destun fi bod fi'n dod o deiryddiaeth, a'n amlwg bod chi o gwleidyddiaeth economeg hanes. So, felly, beth sy'n problemi fi yw'r y pyramid o'r dati, le ti'n gweld bod deiryddiaeth sy'n
siapo cymdeithas a gwleidyddiaeth, whereas falle fi'n gweld ar y gwrthwyneb, i fi'n gweld cymdeithas gwleidyddiaeth sy'n siapo lle gofod a daearyddiaeth. A mi'n siŵr mae'n nid fi'r cyntaf falle herio hwn, ond siwr i ti'n ymateb i critique o determinism? Creu falle yn nid ar sy'n cyntaf i clyfr amdano fe, ond siwr i ti'n delio gyda hwnna yn gwaith fel hyn? O'n i'n trafod hwn gyda fy nhad ddoe. Felly, mae hanesydd o'r enw Neil Evans sydd yn edrych ar hanesyddiaeth Gwynalf Williams. A mae yna broblem, neu mae yna posibilrwydd o rhyw fath o determinism o ran y daearyddiaeth. Ond beth sydd yn bwysig dwi'n meddwl yw dyw daearyddiaeth ddim yn penderfynu beth fydd pobl yn wneud, ond mae yn creu y fframwaith tu fewn mae penderfyniadau yn bosib. Felly, enghraifft, lle wyt ti'n dewis adeiladu rewl, enghraifft? Mae hwnna'n penderfynu ar y daearyddiaeth. Mae dal gyda chi'r dewis o adeiladu rewl neu beidio. So, mae yna dal agency yna i chi wneud hynny, ond mae'n cael ei siapio o fewn daearyddiaeth go iawn. Felly, un esiampl o'n i'n edrych arno, o'n i'n ceisio deall pam oedd Catalonia ddim yn cymryd rhan yn yr ymerodraeth Sbaeneg yn yr Americas. Achos o'n i'n meddwl, wel, wneud synnwyr, yn y rhan o'r un ymerodraeth, etc. Ond doedd llongau Catalonia ddim yn digon dda i fynd trwy Gibraltar yn erbyn y gwynt. Felly, oedd e rhywbeth mor syml a daearyddiaeth yn siapio beth oedden nhw'n gallu wneud. Oedd e ddim tan trydydd ganrif ar 15 lle oedd llongau Catalonia yn ddigon da a ddechreuodd nhw'n syth i fynd i Cuba. Felly, dyna beth fi'n trio wneud. Dwi ddim yn trio dweud bod daearyddiaeth yn penderfynu ar bopeth. Mae angen deall bod ni'n byw mewn lle go iawn, ddim ar bapur, dwi'n meddwl. Ond mae'r syniad o ti'n dweud bod ni sydd yn siapio daearyddiaeth yn y ffordd arall. Mae hwnna'n rhywbeth diddorol iawn. A dyna, I guess, pwynt yw bod ni yn siarad, a bod e ddim fel ceiau ar wahân. So, dwi ddim yn dweud bod y graff yna'n iawn, fi sydd wedi creu hwnna, byddwn ni'n hapus iawn i ail-feddwl y ffordd o wneud e. Ond diolch yn fawr am y cwestiwn. Oes yna gwestiwn? Derry? Diolch yn fawr, gweld cyflwyniad hollol wyrthiol, bendigedig, diolch yn galon. Trwy cyd-ddigwyddiad, gafon ni ddarlith ddoi mathemategol ar diagramau dolen, rhaid i ddarllen yn nodiadau fan hyn nawr, achosol, sef y ffordd mae pethau'n effeithio ar ei gilydd. Ac oedd y ddiagram di o'r byd yn enghraifft clasurol hynny, lle oedd ti wedi cysylltu'r nodau gyda ti gilydd. Nawr, i neidio hwnnw a dy ddadl hanesyddol o'r Longius Dure, i neidio i'r ddau graff olaf gen ti, neu'r graff oedd gen ti o gromlen hanes Cymru a gromlen hanes Lloegr. Nawr, o safbwynt dolennu mewn diagram, bys y Cymru a Lloegr yn anhygoel o agos at ei gilydd yn dy diagram byd-eang, pam ydych chi'n mynd ymhellach, enghraifft, cymharu Cymru a Catalonia, ti ddys yw'r enghraifft ohoni, neu Rwsia, neu hyd yn oed Persia neu China, dwi'n cymryd bod yr cyd-gyswllt yn mynd yn wanach, ond os oes dal modd dadansoddi y syniadau wirioneddol byd-eang, mae Tolstoi yn ei rhagymadrodd i War and Peace yn trafod hwn yn fawr iawn. Pam bod yr un peth yn digwydd trwy'r byd yr un pryd? Pam dath bwyd yn ddangos yn Mesoamerica, Persia, Mesopotamia, China yr un pryd? Mae hwn yn digwydd yn dydy. Os modd yn dy dadansoddiadau di yn megis y graff o Cymru a Lloegr, pa mor bell fedrwch chi wthio hwnna? Felly, y peth cyntaf yw, mae'n dibynnu, dwi yn fawr iawn yn credu bod 1492 yn newid hanesyddol i'r byd. Bod y tro cyntaf bod pethau'n dod yn fyd eang. Felly, cyn hynny, dwi'n meddwl bydde
newidiadau oedd yn digwydd yn China ddim yn effeithio yn yr un ffordd ar Ewrop, er enghraifft. Y ffordd oedd e yn effeithio oedd fel arfer trwy y Moslemiaid yn Sicily, yn De Sbaen, oedd hefyd yn rhan o'r byd yna yn China trwy y Maghreb, trwy Lebanon, er enghraifft. Felly, os ydych chi'n meddwl am papur, dechrau'n China, Moslemiaid yn dod o fe i Sbaen, a wedyn mae'n dod i weddill y byd. So mae yna pethau fel yna. O ran y siampl o'n i'n meddwl am, er enghraifft, oedd glo yn yr 20fed ganrif, a pam oedd glo yng Nghymru, wel, bod y busnes ddim yr un peth ag oedd e cyn. Nawr, y reswm dwi'n dweud am hynny yw bod dau reswm. Un oedd fysau, a bod Ffranc, Gwlad Belg ac ati nawr yn cael glo o'r Almaen, a ddim o Gymru. A wedyn o'r un arall oedd newidiadau technegol oedd yn digwydd yn yr Unol Daleithiau. Felly, y system sydd yn esbonio pam bod Cymru wedi dod i'r brig gyda glo yn y lle cyntaf, nid ar gyfer Cymru oedden ni'n allforio'r glo, iawn? Rhywbeth byd-eang. Y trec cyntaf miliwn o bunnoedd oedd o am glo Cymraeg, ond gan bwy? Gan byddin yr Unol Daleithiau. Yeah? So heb deall y system, dydyn ni methu deall hynny. Ond yr un ffordd, oedd y system wedi symud ymlaen. A gan bod e wedi symud ymlaen, dyna pam cwympodd Cymru. Y reswm nes i defnyddio, dwi ddim yn cofio enw. Nes i ddefnyddio beth yw cloth? Brethyn. Brethyn. William Morris, dyna beth ni'n siarad. William Morris. Oedd i ddangos yn y 15fed ganrif, brethyn oedd y diwydiant mwyaf. Dyna oedd yn dangos bod chi ar craidd y system. Erbyn heddiw, mae'r rhan fwyaf o ein dillad er enghraifft yn cael ei wneud yn llefydd fel Bangladesh. So mae pwysigrwydd brethyn wedi symud, mae'r system wedi symud ymlaen. A dyna sut ni'n deall, fi'n meddwl, fel glo, etc. gyda Cymru, sut mae pethau newid. Ydy hwnna'n ateb y cwestiwn mwy neu lai? Ydy, yn yw ydych chi'n mynd dadansoddi'r enghreifftiau wedyn o'n i. Diolch o galon. Ond, nes dod, diolch. Diolch yn iawn, Derry. Oedd na rhywun arall y cwestiwn? Gwn i un cwestiwn arall, diolch, Marian. Diolch yn fawr. O'n i'n meddwl am yr cysyniad oedd ti'n sôn am ar y dechrau efo'r y cloddiau rhwng y ceia. A lle bod ni'n gyfarwydd efo hynny yn y system addysg yng Nghymru ac yn y prifysgolion illa. Wyt ti'n ymwybodol o wledydd eraill, o system addysg eraill sydd illa ddim yn gwneud hynny gymaint ac illa yn edrych ar y byd trwy beth ti'n awgrymu? Cwestiwn da iawn. Mae yna ardaloedd bach fel er enghraifft i brifysgol Binghamton sydd yn talaith Efrog Newydd. A mae ganddyn nhw adran arbennig sydd yn ymwneud â systemau'r byd ar long durée. So, enw yw'r Fernand Braudel Centre ar ôl y boi yna. Ond llefydd bach yw hwn. A mae'n anodd yn diwedd. Mae'n gwneud synwyr bod yna pynciau ar wahân i ryw raddau. Ond mae angen rhywbeth i ddod nhw at ei gilydd ac i blethu nhw at ei gilydd. Dydw i ddim yn gwybod am unrhyw enghreifftiau byd-eang go iawn sydd yn wneud â hynny. Ond mae'n rhywbeth werth i fi edrych arno, 100%. Yeah. Diolch yn iawn. Wel, unwaith to, diolch yn iawn ti Sam, oedd hwnna yn gret. Nes i fwynhau hwnna fawr iawn, achos pan weles i'r mapio ar y dechrau, peth cyntaf dath i'n feddwl i oedd Michael Hechter a'r Celtic Fringe, a bod gymaint o sefyllfa Cymru heddi wedi cael ei ddylanwadu gan Gonquest. A oedd e'n gret bod ti wedi dechrau gyda'r llun o'r ceia bach, achos mi oedd yna system cymydol yng Nghymru, yn ogystal â chyfreithiau, system gwleidyddol, hollol wahanol, a yn amlwg y system byd Cymru wedi cael ei wyddnewid gan Gonquest. Felly mae hwnna wedi cyd-destynoli'r cyfan i wedi gwir, a fel hanesydd, cytuno'n llwyr gyda'r gysodiad, er mwyn deall y dyfodol, mae'n rhaid ni ddeall hefyd y gorffennol.
Iawn, wel, diolch yn fawr iawn. Hyfryd, Wnewch chi diolch yn fawr iawn. ddangos eich cymeradwyaeth o'i tan. Iawn, symudwn ni mlaen i'n siaradwr nesaf nawr de, felly gael hodd Ffion i ymuno gyda ni wrth y lectyn. Diolch yn fawr iawn i Manon am llwyth o slides lan i fi. Gret. Felly mae Ffion yn digwydd bod yn enedigol o'r ardal yma. Yn gwneud i diffyriaeth ym Mhrifysgol Bangor erbyn hyn. A mae ymchwil Ffion yn cael ei gefnogi gan adran amgylchedd bwyd a materion gwledig y Llywodraeth yn i'w deffra. Ac mae ganddi ddiddordeb mowr mewn cynlodwyedd ar ôl y gall ffermwyr ei chwarae yn yr ymdrech i ddelio gyda newid hinsawdd. Felly testyn cyflwyniad Ffion bore yma yw ffermio synwyr cyffredin, yw hwn, archwiliad o dimladau phenderfyniadau ffermwyr ynghylch mabwysiadu arferion amaethyddol cylchol. Felly croeso ti Ffion, a dymuniadau gorau ar papur. Diolch. Dyma'r clicker os ti eisiau. Diolch yn fawr. Wel, bore da pawb. Dwi'n hapus bod fi'n dilyn Sam, actually, achos dwi'n mynd i gwffio nôl bach yn erbyn y system bydol i edrych mwy beth ni'n neud o ran hunan gynhaliaeth. A hefyd jyst i gweud bod PhD fi yn rhyng ddysgybliedig, rhwng gwaith modelu a gwyforiau cymdeithasol. So, felly'n cysylltu, dim ond 2 silo fyna, ond jyst i cyffwrdd o'r hwnna. Felly, ie, enw fi di Ffion Evans a dwi'n fyfyrio'r PhD fyny ym Mhrifysgol Bangor. A dwi'n edrych ar sut gall symud tuag at system ffermio mwy cylchol, wella perfformiad amgylchefol ac economaidd amaeth. A fel fi wedi gweud, mae'r ymchwil yn cael ei rannu rhwng gwaith modelu a gwyforiau cymdeithasol, yn benodol sut allwn ni fesur pa mor cylchol yw system ffermio, asesu effaith mabwysiadu arferion cylchol ar allyriadau nwyon tŷ gwydyr a'i cost effeithiolrwydd, a wedyn edrych ar safbwyntiau ffermwyr a rhwystrau'r cyfleoedd i fabwysiadu. A mae'r ymchwil wedi cael ei ariannu gan deffra fel rhan o brosiect rhyngwladol ehangach o'r enw Cyrc Greenhouse Gas, ond hoffwn ni hefyd ddiolch i'r Coleg Cymraeg am eu cefnogaeth dros 2 mlynedd diwetha. Felly, heddiw fyddai'n siarad am ryw 20 munud a wedyn yn hapus i gymryd unrhyw cwestiwn ar y diwedd. A na i gychwyn trwy roi ychydig o gefndir i chi am beth yw amaeth gylchol a sut gall helpu wella cynnaledwyedd system ffermio. Yna na i sôn am y gwaith nathon ni efo ffermwyr, ond hefyd gyda arbenigwyr polisi a diwydiant i ddeall eu safbwyntiau. Yma yng Nghymru, ond hefyd ar draws y Deyrnas Unedig ac yn yr Eidal a Norwy fel rhan o'r brosiect rhyngwladol. Ac yn ola, na i trafod sut nath eu mewnweliadau nhw helpu ni i awgrymu argymhellion polisi i gefnogi mabwysiadu ehangach o arferion ffermio cylchol ar draws Ewrop. Felly, ers yr ail rhyfel byd, mae ffermio wedi dod yn llawer mwy dwys ac arbenigol, ond mae hynny wedi bod yn llwyddiannus iawn o ran cynhyrchu mwy o fwyd. Ond hefyd, mae wedi arwain at ddibyniaeth uchel a'r mewnbynau allanol fel tynwyfau ffosil, gwrteithiau synthetig a phorffiant soia sy'n gysylltiedig efo datcoedwigo yn yr Amazon. Mae hyn wedi cyfrannu at newid hinsawdd, ond hefyd problemau o colli maetholion ar hyd y gadwyn, a dyn ni'n gweld enghreifftiau o maetholion yn cael ei golchi o ffermau fieir dwys yn algylchoedd afonydd gwy a hyfren sy'n achosi llygredd, afonydd a colled bioamrywiaeth. Felly fel mae'r llun yn dangos, mae systemau dwys ac arbenigol gan amlaf yn dilyn llif llunol o adnoddau o brynu mewn mewn bynnau drud gyda ôl-troed carbon uchel i ryddhau allbynnau llygredig ar hyd y gadwyn. Felly mae angen system bach mwy gynaliadwy arno ni, ond heb beryglu cynhyrchiant bwyd. Felly dyna lle mae amaeth gylchol yn dod mewn fel un datrysiad posib. A mae amaeth gylchol yn seiliedig ar yr egwyforion 3A sy'n deillio o'r cysyniad o'r economi gylchol. Felly'r A cyntaf yw i arbed mewn bynnau allanol,
fel gwrteithiau tynwyfau ffosil a phorffiant soia. Yn ail, i ail-ddefnyddio neu ailgylchu sgil-gynhyrchion sy'n cael eu cynhyrchu ar y ffarm, ond hefyd o'r system wastraff fwyd ehangach, ac yn drydydd i adfywio systemau naturiol gan gynnwys iechyd, afonydd a bioamrywiaeth. Ond wneud hyn i gyd heb bygwth, bywoliaeth a cystadleirwydd ffermydd. Yn syml, gall arferion cylchol helpu wella defnydd maetholion a lleihau allyriadau nhw yn gwydyr, a hefyd helpu i gynyddu proffidioldeb ffermydd. Ac yn y ffigwr, dyn ni'n gweld ambell i enghraifft o arferion cylchol. Allwn ni trin dom neu thail a gwastraff bwyd trwy treulio anaerobig sy'n creu gwrtaeth organig ac yn dychwelyd maetholion yn ôl mewn i'r system. Gallwn ni gyflwyno planhigion fel meillion sy'n gallu tynnu nitrogen allan o'r atmosffer a rhoi mewn y prif, unau fel cnwd gorchudd mewn systemau ar neu mewn porfeidd i leihau'r angen am gwrtaeth nitrogen synthetic. Gallwn ni ddefnyddio cynwysion porffiant amgen fel grawn bragwyr neu brewers grain sy'n sgil-gynnyrch o'r diwydiant bragi yn lle porffiant soia. A gallwn ni hefyd trio ail-integreifio cynnyrchiant cnydau a dabyw, unau ar lefel y fferm, ond hefyd rhwng ffermydd, fel bod ni'n gallu cyfnewid dom am gweddillion cnydau yn haws. Felly, fel rhan o'r brosiect rhyngwladol, dyn ni wedi bod yn edrych ar effaith yr arferion cylchol yma ac eraill, yn bennaf ar allyriadau nwyon tŷ gwydyr, ond hefyd ar ddarpariaeth gwasanaethau ecosystem fel bioamrywiaeth, a hynny ar lefel y fferm. A dyn ni wedi bod yn edrych ar ffermydd ar hyd grafa agro-ecolegol, o Norwy yn yr Arctic, trwy'r Deyrnas Unedig Ewrop i Kenya yn y Trofannau a lawr i De Affrica. O ran Bangor, ein prif cyfrifoldeb a cyfraniad ni yn y prosiect oedd i ddeall safbwyntiau ffermwyr. Dim jyst fan hyn yn y Deyrnas Unedig, ond hefyd i gymharu gyda'r Eidal a Norwy. Yn anffodus, doedd y gwledydd eraill ddim efo'r amser na'r gallu i edrych ar yr agwedd hyn. Felly, fel rhan yma o'r gwaith, fi wedi bod yn gweithio yn agos gyda'r tîm allan yn Norwy, a bues i'n lwcus iawn o gael y cyfle i fynd allan na i gyfweld y ffermwyr a hefyd i fyw a gweithio ar fferm fel bod fi'n gallu deall eu systemau ffermio ar diwylliant yn well cyn dod yn soddi'r data. A fy'r arferion cylchol o'n nhw'n mabwysiadu ychydig yn wahanol jyst i adlewyrchu gwahaniaeth yn y system. Ond o'n nhw'n seiliedig ar yr un agwifod, felly'r 3A. Rhan arall o'r gwaith, neu jyst twtio arno, oedd y gwaith modelu, a o'n eisiau asesu effaith mabwysiadu'r arferion cylchol ar allyriadau nwyon tŷ gwydyr lefel y fferm. Ond cyn wneud hynny, o rhaid i ni cyfrifo allyriadau sylfaenol ar gyfer gwahanol fathau o ffermydd yn y Deyrnas Unedig. Ac o wneud hyn, welon ni bod rhwng 13 a 35% o gyfanswm allyriadau'r ffermydd yn gysylltiedig ar mewnbynau allanol. Felly'n mynd nôl i'r egwyfor cyntaf o arbed mewnbynau allanol. Gall dewisiadau cylchol gynnig opsiynau amgen i leihau'r allyriadau hyn. A dyn ni'n gweld rhestr yma o'r arferion cylchol nathon ni ei modelu a'i trafod gyda'r rhanddeiliaid yma ym Mhrydain. A cafodd y rhestr yma ei gyd-ddylunio gyda arbenigwyr polisi a diwydiant oedd yn ffurfio bwrdd cynghori cenedlaethol ar gyfer y prosiect i sicrhau bod nhw'n ymarferol ac yn dderbyniol i ffermwyr cyn mynd i'w trafod. Ac gallu grwpio nhw mewn i 3 categori, felly'r 4 cyntaf i gwneud gyda trin dom i leihau'r angen am wrtaeth synthetic, 5 a 6 i wneud efo porffiant i leihau'r angen am porffiant soia, a'r 4 olaf i wneud efo integreifio adnoddau mwy ar lefel y system i gynyddu hunangynhaliaeth ar lefel y fferm ond hefyd yn ein cymunedau gwledig. Felly, nath gwaith modelu hefyd dangos bod yr arferion cylchol yma yn gallu lleihau allyriadau a cynyddu proffidioldeb ffermydd, beth sy'n aml yn cael ei alw yn strategaethau win-win. Ond hynny, mae mabwysiadu ar rafa eang dal i fod yn gyfyngedig. Felly, dyn ni angen gweithio gyda ffermwyr i ddeall eu safbwyntiau a'r rhwystrau a'r cyfleoedd i fabwysiadu, fel bod ni wedyn yn gallu cefnogi yn bennaf trwy argymhellion polisi.
A fel mae'r ffigwr yma'n dangos, mae ffermwyr o dan lawer o bwysau pan yn gwneud penderfyniadau a mae yna ystyried o ffactorau mewnol ac allanol mae angen i nhw ystyried. Felly cael y mewnweliadau ar y ffactorau yn dylanwadu ar mabwysiadu arferion cylchol, nathon ni gynnal cyfweliadau a grwpiau ffocws gyda arbenigwyr diwydiant a pholisi a ffermwyr ar hyd y tair gwlad. Felly er mwyn dadansoddi y data, nathon ni defnyddio'r model COMB, sy'n fframwaith damcaniaethol a systematig. A mae'r model yn categoreiddio y ffactorau mewn i 3 prif elfen sy'n rhyngweithio ac yn dylanwadu ar ymddygiad. Felly mae gyda ni gallu, neu capability ac y. Felly cwestiynau fel oes gan y ffermwyr y wybodaeth a'r sgiliau perthnasol. Wedyn cyfle neu opportunity ar o, cwestiynau fel yw'r arferion cylchol yn ffitio mewn i system y fferm neu i bolisiau amaethyddol. A wedyn cymhelliant neu motivation yr yw mabwysiadu'r arfer yn uniaethu gyda hunaniaeth a gwerthoedd y ffermwyr. Mae hynny'n aml yn cael ei anwybyddu pam dyn ni'n gwthio y bolisiau. Felly mae'r ffigwr yma'n dangos y ffactorau dylanwadol ar ymddygiad ffermwyr Prydeinig tuag at fabwysiadu arferion cylchol, a mae wedi cael ei mapio arno i'r elfennau COMB. Dyn ni efo'r cyfleoedd yn wyrdd, y rhwystrau'n goch ac wedi cysylltu gyda argymhellion polisi posib yn felyn. A un o'n prif canfyddiadau oedd bod ffermwyr yn gweld amaeth gylchol fel strategaeth oedd yn pontio blaenoriaethau amgylcheddol a chynhyrchiant, ac o'n nhw'n gweld egwyddorion amaeth gylchol, felly'r 3A, fel synwyr cyffredin, oedd yn cyd-fynd gyda'i gwybodaeth a'i gwerthoedd, ac felly'n atgyfnerthu ei hunaniaeth fel ffermwyr da. Er hynny, oedd y rhwystrau mwy ymarferol i wneud efo'i cyfle i fabwysiadu, felly'n amlwg mae angen caniatâd cynllunio ar gyfer prosiectau yn ei adnewyddadwy. Mae yna risg o lydu ni clefydau fel TB o rannu peiriannau fel offer i chwalu dom a hefyd wrth symud da byw rhwng ffermydd. Mae rhai o'r technoleg yn ddrud fel system treulionau Rubik a nath ein gwaith modelu ddangos bod hwn ddim yn cost effeithiol ar lefel y fferm. Felly bys angen sawl ffarm mewn rhanbarth dod at ei gilydd i ddifsoddi. Ond ni'n gweld hefyd bod cydweithio yn gallu bod yn ateb posib i hwyluso mabwysiadu sawl un o'r arferion yma, yn enwedig y system cnydau da byw rhwng ffermydd i rhannu sgiliau a llafur. Ond oedd lot o ffermwyr yn teimlo bys angen hwyluswyr yn y tymor byr a nhw'n gweld rôl gwasanaethau cynghori fel cyswllt ffermio i wneud hyn i gysylltu ffermwyr, ond hefyd i codi ymwybyddiaeth o'r cysyniad newydd o amaeth gylchol yn y lle cyntaf. Felly nathon ni edrych ar y ffactorau yma hefyd yn yr Eidal ac yn Norwy, ond gan bod gyda ni set data yn sofol fawr, oedd angen ffordd mwy systematig arno ni i nodi'r ffactorau pwysicaf. Felly nathon ni defnyddio dadansoddiad teimlad neu sentiment analysis, sy'n cael ei gynorthwyo gan ddealltwriaeth artificial neu AI, sy'n darllen ac yn rhoi sgôr meintiol ar yr emosiwn sy'n cael ei gyfleu mewn darn o destun, o minus un mwyaf negyddol a un mwyaf cadarnhaol. A be nath hwn galluogi ni wneud o fi gysylltu'r ffactorau dylanwadol oedd yn creu ymateb emosiynol cryfaf. A wedyn bys ni'n gallu targedu a mynd i'r afael gyda'r ffactorau oedd yn creu teimlad negyddol, ond atgyfnerthu y ffactorau oedd yn gysylltiedig a teimladau cadarnhaol. Felly o ran y canlyniadau, welon ni bod ffermwyr Prydeinig yn mwy gadarnhaol na ffermwyr Norwy ar draws yr arferion cylchol. Ac oedd hyn yn ymddangos i wneud efo ba mor dda oedd yr arferion yn cyd-fynd gyda gwerthoedd gwybodaeth a'r system ffermio. Felly yn Norwy oedd ambell i arfer cylchol dadleuol yn cael ei blaenoriaethu, fel plannu blodau gwyllt mewn systemau oedd yn fai omrywiol yn barod, a symud tuag at bryd deibwrpas o wartheg ar gyfer cynnyrchu llath a chig yn yr un system, oedd yn amlwg wedi cynnyrfu ffermwyr llath a beef arbenigol.
Ond yn fwy gyffredinol ar draws y tair gwlad, oedd teimladau cadarnhaol yn gysylltiedig arferion o fynd cefnogi hunan gynhaliaeth, i nhw ar y ffarm a hefyd i'w cymunedau, a hefyd yn dod cydfuddion economaidd a cydweithiol. Felly'r agweddau cymdeithasol yn gysylltiedig a teimlad cadarnhaol. Mae hyn yn aml wedi cael ei anwybyddu yn y maes. Ar y llaw arall, oedd teimlad negyddol yn gysylltiedig â'r ferion oedd yn cael ei rhwystro gan bolisiau anymarferol. Enghraifft o dan rheoliadau, cymortholiadau cap yn Ewrop, o ffermwyr eidal yn dweud bod nhw ddim yn gallu defnyddio cnydau gorchudd, gan bod nhw ddim yn cael pori y cnwd ac yn gorfod troi e mewn ar y diwedd. Felly hwnna ddim yn ei synwyr i nhw eu systemau yn creu teimlad negyddol wedyn. A hefyd, yn amlwg, cost buddsoddi uchel ynglyn teimlad negyddol, a hefyd weithiau cyfyngiadau adnoddau. Felly yn Norwy, gan bod eu systemau nhw'n llai dwys, o ffermwyr gwartheg ddim yn cynnyrchu digon o dom i gallu fwydo mewn i system treulio neu rhywbeth. Felly, o fod arfer yna ddim yn ei synwyr i'w systemau nhw. Felly, yn syliedig ar y mewnweliadau yma, dyn ni wedi awgrymu polisiau i fynd i'r afael yr 3 elfennau i galluogi ffermwyr i fabwysiadu arferion cylchol. Felly o rhan gallu, dyn ni'n awgrymu cynnig hyblygrwydd i ffermwyr i ddewis ac addasu arferion sy'n gwneud synwyr i'w systemau nhw, ond hefyd bod dangos rhestr eang o be mae ffermwyr mewn sectorau eraill yn gallu wneud yn helpu creu deimlad o degwch a undod ar draws y sector. O ran cymhelliant, dyn ni'n awgrymu bod angen tynnu sylw at cydfuddion ehangach, economaidd amgylcheddol, a chymdeithasol, a gallu cyfathrebu gwasanaethau cynghori fel cysell ffermio. A o ran cyfle, dyn ni'n awgrymu bod angen sicrhau bod arferion cylchol yn ffitio mewn i systemau lleol, a bod nhw'n cael eu cefnogi gan bolisiau rhanbarthol, a bod rheini hefyd wedi cael eu ddylunio efo ffermwyr, ond maen nhw wedi bod yn neud, ond maen nhw wedi bod yn hyriad cynllun ffermio cynhaliadwy. Felly, i grynhoi nôl at ei gilydd, mae amaeth gylchol yn syliedig ar y 3A. Arbed mewn bynnag allanol i ail-ddefnyddio'n ail-gylchu, sgiw gynhyrch, ac i adfywio systemau naturiol economi wledig. Gall fabwysiadu arferion helpu i leihau allyriadau hynny yn cynyddu crefftioldeb, a ffermwyr yn gweld amaeth gylchol a synwyr. A un o'n camfyddiadau pwysicaf o'r gwaith yw gall fframio arferion cynhaliadwy ac arferion i leihau allyriadau mewn. O fewn y cysyniad eang o amaeth helpu ffermwyr i weld cydfuddion amgylcheddol economaidd a chymdeithasol sy'n helpu ateb sawl nod ar yr un pryd, a gall hyn cynyddu apel a mabwysiadu ar draws y sector i helpu fynd i'r afael a newid hinsawdd systemau amaeth mwy cynhaliadwy. Diolch yn fawr. Felly, gobeithio bod ti wedi mwynhau'r profiad hefyd. Da iawn. Oedd hwnna'n arbennig o ddiddorol ac mae'n lot o bethau yn ei weid am ti. Ond cyn bod fi'n dechrau treullu, os na'n rhywun eisiau dechrau chwestiwn. Louise. I ddechrau hyfryd ar sleidjed. Oedd dau cwestiwn gyda fi. I ddechrau, gyda holiadau chi gyda randeilliau o hanol ffermydd. Oedd unrhyw randeilliau wedi rhoi cynnig ar ffermio cylchol a methu fel bod cyfle chi cynnig unrhyw adborth o gwbl, neu oedd unrhyw heriau wrth wneud hynny, a hefyd o'n i'n jyst yn gofyd yr sleid lle mae'r defaid. Ifer llwyd fel y ban llwyd. Ifer defaid oedd ni. Stemem yn yfyd
O, yn Norwy? Ie. O, paiso. Dwi'n dau dafod. Ond, achos bod nhw'n pori systemau eang mawr. Mae gen nhw coler i GPS. So, ti o fewn rhyw 100 medr, ond llistyfiant. Ond o ran y cwestiwn cyntaf, cwestiwn da, dylse fi di esbonio bell. Felly, nath ni siarad cyfweld â ffermwyr, beth ni'n galw early adopters. So, o'r rhestr o 10 arfer colchol, nath ni targedu ffermwyr oedd wedi mabwysiadu un neu mwy o rheini'n barod. Felly hwnna oedd y sampling strategy o soffit. A'r rheswm o gweithio gyda rhanddeiliaid, diwydiant a pholisi oedd i ddeall sut mae'r system neu'r tirwedd polisi a marchnad yn dylanwadu ar cyfle ffermwyr i fabwysiadu. So, er bod y ffermwyr falle eisiau sôn am sefyllfa nhw, emosiynau a teimladau eu system fferm nhw. Dwi'n gwybod beth i triangulation o siarad efo diwydiant a polisi. Dod o'r ffactorau yna mewn i'r dadansoddiad hefyd. A trwy rheini gatekeepers i'r ffermwyr wedyn. Cynhadledd. Cysylltu a ffermwyr da. Ffermwyr da. Croeso. Gwenllian? Chi deoled yn holar, bol ymlaen, o un o'r gwrs Llonchiad ar y gwaith, rili dda. O ti'n gweud beth i siarad â ffermwyr, o ti'n gweld unrhyw gwahaniaeth mewn attitude am mabwysiadu system gylchol rhwng ffermwyr hyn, gweud sy'n gweithig. Ni'n gwybod bod ffermwyr yn gallu bod yn fan yn Cymru, Mrs Rice felly wedi gadael brifysgol yn ddiweddar, o ti'n gweld gwahaniaeth mewn attitude fyna wedyn? Ie, cwestiwn da, dwi'n siŵr sut ti'n gallu dohongli hyn yn gyflym i ti, ond rhai o'r rhwystraf yn unigryw i ffermwyr hynach oedd y gallu ffisegol. Lle nhw'n teimlo bod nhw'n rhy hyn i ddysgu sgiliau newydd a jyst gwaith corfforol. Dwi'n bod ti wedi bod yn ffermwr cnydau. Mae dod â defed mewn. Dwi'n siŵr sut i topio, dwi'n gwybod sut i gael rôl. A dyna lle efo cydweithio yn mewn. Felly nhw'n ddibynnol iawn o'r contractwyr. A meddwl, os o'r rhywun ifanc yn ffermio drws nesaf, a moyn ffermio defed, ond ddim efo ti. Felly sy'n ni'n gallu rhoi cyfle i nhw. Felly ogr drws. Ie, ond mae hwnna'n gyffredinol bod ffermwyr ifancach sy'n dod allan i brifysgol bach neu agored i syniadau newydd. Ond ddim i dweud bod ffermwyr hynach yn erbyn ei chwaith. Diolch yn fawr i ti. Un beth oedd yn taro fi gwir i fi, o'n gwybod chi alwed yma rhyw tywni o droi, ond ges i'n fagu ar ffan. Beth oedd yn taro fi, gwir, oedd pa mor normal oedd lot o'r bethau ti'n sôn amdanyn nhw, achos ti'n sôn am ni wedi sgwari tail yn drosglwyddio, pethau synthetic, tifu meillion, gran bragwyr, rhannu adnoddau gyda chymdogion, oedd rhaid i gyd bethau oedd yn had yn neud, gwir, oedd yn dod yn holl, oedd yn naturiol, nifer fawr wrth yma. Beth sydd yn yw, just tai rhywun yw, am hwn yn cysylltu gyda bod gan Sam bod yma, bod bron yr arferion oedd gan ffermwyr teuluol yng Nghymru yn cael ei gwasgu gymaint nawr gan system byd, sydd tu hwnt i'n rheolaeth ni mewn gwirionedd. A oedd yr enghraifft oedd Sam rhoi o ffermydd, neu'r gwahaniaeth rhwng ffermydd yng Nghymru, ffermydd yn Lloegr yng Nghymru, yng Nghymru yn llai o faint yn deuluol. Yn Lloegr, ond fwy o faint ac yn bron yn ddiwydiannol. Ond ni'n cael yn gorfodi bron i'r man hynny nawr, hyd yn Nghymru gyda'r superfarms yma. A gyda phobl Llistan y Beach, siwr ni'n brwydro'n erbyn hwnna. Ydy hwnna'n rhywbeth sydd yn gyffwrdd ag Yn gryf yn onest. Felly, o lot o'n fatebion ffermwyr, a chi'n gweud, a ben nhw'n gweud trafdiadol, ond efo technoleg newydd. A fel da chi'n gweud, polisiau a'r farsiad di gyrru ffermwyr i fod yn dwys i carbonigol. Dim ar gyfer cynnyrchu bwyd i Cymru, ond i'r system fyd. A yn aml, dilliau, polisiau sydd wedi gwffio hynny, wedi bod yn irrational, neu ddim yn ei synwyr i systemau ffermio Cymru teuluol.
Fi'n siŵr bod Gwen yn well mawr am sut mae ffarmwyr mawr yn addasu i ymateb efo'r pwys yna. Ond wrth gwrs jyst yn un drysau posib. Fi pwysio'r polisi yma trwy cysyniad sy'n neud synnwyr i ffarmwyr. Fi'n credu bod lot o ffarmwyr jyst yn mabwysiadu beth yna achos bod nhw'n cael eu talu, achos bod nhw yn y cynlluniau yma. Ie, dwi'n siŵr os bod nhw'n ateb y cwestiwn. Ond ie, mwy o hunan gynnolydd. Y rhyfel yn Ukraine, Covid, Brexit, trade deals newydd. Llawer o ansicrwydd. Just cael mwy o rheolaeth ar lefel y fferm. Gwyd iechyd meddwl fe. Mae ffarmio blwyddyn ar flwyddyn. Dyna syniad beth sy'n dod lawr. Felly mae'r model soffech chi yma o ffarmio yn rhoi mwy o hyder a mwy o rheolaeth. Yn enwedig y cydweithio. Llai o baich. Cymuned yn gallu dod. Dy'r atebion. I sut maen nhw'n cynrychu o'i gilydd. Gwestiwn arall. Derry? Diolch o gael y ffiad yna. Hynna diddorol. Y gair oedd yn trawiad, ymddiriedeth. Mewn cylch, rhaid i bob person sy'n aelod o'r cylch ymddiried yn llwyr, bob un arall. Os ydych chi'n colli ymddiried mewn un dolen o'r cylch, dyw'r cylch ddim yn gweithio yna. Wrth gwrs, os di'r cylch yn fechan, mae'n fwy debygol oedd pawb yn nabod i gilydd ac yn ymddiried. Ond os ydyn ni'n dadlau bod cylch bychan byth yn mynd i bod mor effeithiol a cylch eang, dyna pam mae'r byd wedi mynd i'r cyfeiriad ma fe. Felly wrth i'r cylch yn fwy, mae'n fwy o dolennau, bod y bobl ddim yn ymddiried ynddo nhw. A'r cwestiwn o ddiried, dylen bod yn gweithio arno nhw. Erstal o bod bobl yn dilyn y dref. Yn y rhyfel, os oedd yn ddim ag yn dweud, mae rhaid i chi wneud hyn, y bobl yn ei wneud. Dyn ni ddim yn byw mewn oes. Felly ar hyn o bryd. Siwr ydych chi'n magu ymddiried mewn bobl. Dych chi ddim yn ei nabod mewn debyg ac ddim yn cyfarwydd eu cefndiroedd nhw. Na fe, pan ydych chi'n trafod ymddiried rhyngwladol. Diolch Derry am y cwestiwn. Cwestiwn da. A dyna be mae'n dod ar dras. Llawer o ffarmwyr bod nhw ddim yn ymddiried. Yn y farchnad. Ddim yn ymddiried. Yn llywodraeth. Mae'n gweud, dwi ddim yn gweithio i dechrau. Ar y cychwyn. Ond nhw'n teimlo bod nhw'n ymddiried ffarmwyr eraill yn well na'r lefel eang yna. Ie. Y hwyluswyr o'n nhw'n gweld fel cyswllt ffarmio i helpu cysylltu ffarmwyr o ddim cyffredin ei gilydd. Yn enwedig pan ydyn ni'n siarad am integreiddio systemau da byw. Falle bod y ffarmwyr da byw yn cyfarwydd ei gilydd, yn deall systemau ei gilydd, systemau mwy o ymddiried. Os bod nhw'n siarad efo ffarmwyr o'r ffarm, cnydau ddim yn siŵr. Deall lle mae motifs yn dod o wneud mae'r system yn gweithio. Pethau felly, ond yn ôl i am eich mae'r egwyddorion yn pontio, os lwydych chi. Blaenoriaethau amgylcheddol, cynhyrchiad, bod ni synnwyr yn ffitio gwahanol fathau o systemau. A fi'n credu os ydych chi'n mynd ar egwyddorion na fel sail yr drafodaeth, ymddiriaeth. Yn y egwyddorion na, hwnna'n ei sens. Cos bys un ffarmwr iawn cynhyrchiad dwi eisiau bach mwy amgylcheddol, o dyn ni'n llwyddo na trwy dilyn cysyniad yma. Diolch. Ie, dros ar Siôn, rhywun wedi cysylltu ar-lein? Na, bocs yn iawn. Okay. I fi'n iawn, o'ch chi'n defnyddio AI ar gyfer sentiment analysis? Dych chi efo chi bach fwy ar y cryfderau gwendidau? Ie, iawn. Felly sentiment analysis reit newydd ac yn traddodiadol wedi cael ei ddatblygu ar gyfer marchnata, y byd marchnata, pobl fel Google, Facebook, popeth gyda 24/7 sentiment analysis sy'n dilyn trends, bib yn ddefnyddio pethau fel Amazon. A mae wedi cael ei ddefnyddio fel gwasanaethau iechyd, sut mae pobl yn teimlo.
yn y maes iechyd, gwasanaethau. Ond dwi heb gael ei ddynyddio lot yn amaeth. O'n i'n teimlo bod yr elfen o emosiwn i ti'n meddwl yn bwysig ond heb gael digon o sylw yn y maes, yn ddygiad. A be mae'r sentimental yna? O, mae rhaid i fi trin y data chydig, ond un o'r cyfyngiadau actually o bron i cyfeithu o bron i Saesneg, achos dim ond geiriadur Saesneg sydd wedi cael i droi mewn i lexicon, natural language processing. Sorry, dwi'n gwybod y term. Felly cyfyngiad yw cyfeithi trawsgrifiadau Cymraeg a Norwegian a Eidaleg i'r Saesneg. Ac yn amlwg wrth cyfeithi golli llawer o nuance iaith. A sarcasm, irony, fel yna. So yna'n cyfyngiad. Ond o ran y dechneg, mae'n software, ti'n bwydo mewn y trawsgrifiadau, bod ti'n sortio nhw mewn i kind of codes. Pob llinell yn ffarmwr gwahanol ac yn sôn am arfer gwahanol. Ie, mae'n jyst yn rhoi sgôr i ti. Ie, wedyn jyst yn gallu tynnu allan sgôr mwyaf positif. Be oedd y ffarmwr yn sôn am fan hyn, pa ffactorau, pa ffactorau mwyaf yn y gyfol. Jyst na, so gymaint o ffactorau yn dylanwadu ar ffarmwyr. Sut dyn ni'n blaenori, sut dyn ni'n blaenori gedi gyntaf, a oedd y sentiment yna, so fyswn ni dantog y teimlad yn helpu ni. Ie, gyda dealltwriaeth artificial. Achos dwi'n dod o bias mewn fel yn rhywbeth. Yn gweld geiriau, yn gweld rhif, trach na rhif. Mwy efo qualitative approach o'r cyfuniad. Da iawn, grêt. Diolch yn iawn ti Ffion, mae'n gret ar gwestiynau'r atenbion hefyd, a'r cyflwyniad arbennig o dda, felly wedi mwynhau hwnna'n bod iawn. Dyna ddiwedd y sesiwn cyntaf, gwyd y gwir. Diolch yn iawn i Sam ac i Ffion am eu cyflwyniadau yn amlwg llongyfarchiadau'r ddoi ohonyn nhw. A dymuniadau gorau gyda'r camau nesaf, gyda'r ymchwil, gyda'r graddion er mewn tawrthnos, a gyda y dysgu yn y met. Pob dymuniad da i chi, diolch yn iawn. Yn i dorri nawr am egwyl byr, cwarter awr fach ar gyfer coffi. Felly os dewch chi nôl fan hyn yn brydlon erbyn hanner o 11, os gwelwch chi'n dda ar gyfer yr ail sesiwn bore yma. A diolch yn iawn i'r athro Mererid Hopwood gytuno i fod yn cadeirio o'r sesiwn nesaf. O Ysgol Cymraeg fan hyn yn Brifysgol Aberystwyth. Felly na i ddiolch i Mererid nawr ar gyfer y darn nesaf. Ond welwn chi nôl fan hyn mewn cwarter awr. Diolch yn iawn. Diolch i ti.
Sut mae'n mynd? Ti'n rhoi papur? Ti'n siwr. Moving on. O ti'n gytra? Ie. Yn gwybod ti? Os ydych chi hefyd? Ie. Ie. Yr ail amser. Ie. Mae'n bach yn ddiddorol i ti. Ti'n gwybod mai? Yn i'n gweld lluniau ar Instagram. O, pwy sy'n mynd am fan o ti o... Yna hyfryd. O'n i'n dweud, a bod fi'n gwybod yn lle yn gwybod smyddi, a bod mae'n well i fi bod fi ddim yn gofyn dros ymwneud. O, bod efo... Sy'n ddim yn neud yn symud. Gael ar fwy'n oftis, ddim yn neud yn symud. Mae saith yn neud yn neud. So... Newid llun ti'n bod yn edit. Mae'n siŵr bod y ffordd. Mae'n siŵr bod y dwi'n bod yn rhywbink. Mae'n mynd i ddod? Iawn, iawn. Diolch yn rhywun. Os am diolch yn iawn. Diolch. Ar ffrindiau, diolch am ddod yn ôl ar ôl y coffi, ac i ni nawr yn mynd i fyd y stori. I chi ar fi'n gadael y drwm,
ac yn pen diwedd yr awr a hanner fyddwch chi wedi mynd hyd yn oed i anwn, meddyliwch chi, a storis y Mabinogi. Ond i ni'n dechrau mewn lle da iawn, gyda Emily Evans o Brifysgol Abertawe sy'n mynd i siarad am roi llwyfan i leisiau benywaidd a chynrychiolaeth yn y cwricwlwm llenyddol, y cwricwlwm i Gymru, wrth gwrs y cwricwlwm newydd. Mae Emily yn wreiddiol o Ystafera, Cwm Tawe, ac yn fyfyrwraig PhD yn Adran y Gymraeg yn Abertawe. Mae gwaith yn amlygu pwysigrwydd a gwerth amrywiaeth, cynwysoldeb a chynrychiolaeth ar lwyfannau yng Nghymru. A fel i wedi clywed y teitl yn barod, mae'r testyn y llenyddol mae'n astudio, mae hi'n teimlo'n cyfrannu at siapio dychymyg, hunaniaeth a dealltwriaeth ddiwylliannol pobl ifanc yn ystod y cyfnod ffurfiannol hwnnw o sefydlu i hunaniaeth i hunan. Mae'n bwnc pwysig felly, ac mae'n dadlau fod cynrychiolaeth gytbwys yn elfen hanfodol o gwricwlwm teg ac effeithiol. Felly gawn ni glywed beth sydd gan Emily i ddweud ac i ni'n edrych ymlaen oherwydd mae'n addo bod y papur yn ysbrydoli camau cadarnhaol o fewn addysg Gymraeg. Arwch i groesawu Emily Evans, gwelwch yn dda. Bawb, diolch yn fawr iawn am y cyfle i gyflwyno heddi, a diolch i Meirydd am y cyflwyniad hyfryd. Mae astudio llenyddiaeth yn cynnig cyfle i ddisgyblion ymgysylltu ag ymrwyliaeth o leisiau, profiadau a safbwyntiau. Dewi Paul Evans, swyddog datblygu cymwysterau cybac, drwy ymgorffori cyfleoedd i addysgu testunau pwnc amrywiol a chynhwysol, creidwn y bydd dysgwyr yn gallu ymgysylltu â thestunau cyfarwydd a heriol a fydd yn ehangu eu dealltwriaeth a'i gwerthfawrogiad o'i gilydd, yn ogystal â gwahanol ddiwylliannau a safbwyntiau. Fodd bynnag, drwy ganolbwyntio ar feysydd llafur llenyddiaeth Gymraeg ac yn benodol y detholiad o barddoniaeth sydd wedi'i gynnwys ar y meysydd llafur hyn, sylwer bod rai lleisiau, yn enwedig lleisiau benywaidd, wedi'i tangynnyrchioli. Bwriad y papur hwn yw archwilio pwysigrwydd llunio meysydd llafur llenyddiaeth cynhwysol a chynrychioliadol, gyda ffocws pendant ar ymgorffori lleisiau benywaidd o fewn astudiaethau llenyddol Cymraeg. Felly, pam y pwnc hwn? Sbartiniwyd yr ymchwil hwn gan absenoldeb beirdd benywaidd ar feis llafur llenyddiaeth Gymraeg. O'r 10 cerdd ar faes llafur tygau llenyddiaeth Gymraeg ar hyn o bryd, dim ond un sydd wedi'i hysgrifennu gan fardd benywaidd, sef Ysbectol Hyd gan Meirydd Hopwood. Mae patrymau tebyg i'w gweld ar feysydd llafur uwchgyfrannol a safon uwch y cwrs iaith gyntaf. Mae 13 uwchgyfrannol yn cynnwys 12 cerdd osod, ac mae 2 ohonynt wedi'i hysgrifennu gan feirdd benywaidd. Sil y Mamau yn Green gan Mena Elfyn ac Anna Milwr gan Karen Owen. Nid oes unrhyw gerdd gan fardd benywaidd wedi'i chynnwys yn 15 y cwrs safon uwch. Mae'r dangynrychiolaeth hon yn ymestyn i faes llafur uwchgyfrannol Cymraeg ail iaith, nad yw'n cynnwys unrhyw farddoniaeth gan feirdd benywaidd, sy'n dangos absenoldeb cyson y lleisiau benywaidd ar draws y cymwysterau. Mae'r sylwadau hyn yn arbennig o amserol o ystyried yr ymgynghoriadau parhaus i addasu'r cyrsiau dan sylw. Nid yn unig mae'r anghydbwysedd hwn yn methu ag adlewyrchu sbectrwm llawn hunaniaeth lenyddol Cymru, ond mae hefyd yn cyfyngu ar ymlygiad disgyblion i safbwyntiau diwylliannol a chymdeithasol ehangach. Gyda'r cwricwlwm newydd ar y gorwel, gobeithio fe bydd dadl ganolog y papur hwn, sef bod cynnwys lleisiau benywaidd ar feysydd llafur llenyddiaeth Gymraeg, yn rhan hanfodol o feithrin cwricwlwm cynrychioliadol, yn tanio trafodaethau pellach ac yn gweithredu atgoffa pobl o werth a phwysigrwydd meithrin cynhwysiant a chynrychiolaeth wrth ddylunio meysydd llafur. Nid yw tangynnyrchiolaeth lleisiau benywaidd yn bryder cyfoes yn unig, ond yn hytrach yn duedd hir hoedlog wrth edrych ar lenyddiaeth Gymraeg yng nghyd-destun addysg. Mynegwyd y pryderon hyn yn fwy ofnadedig mewn rifin ffeminyddol arbennig o'r cyfnodolyn y treithodydd yn 1980 a olygwyd gan Catherine Curtis, Margaret Haycock, Elena Powell ac Rydwen Lloyd Morgan. Yn yr ysgrif rai sylwadau ar ferched ar gyfundrefn addysg, mae'r golygyddion yn datgan mae cynnyrch dynion yn bennaf y astudur. Disgwyl mai dyna yw'r clasuron, y goreion.
Yn 1985, Anne Griffiths oedd yr unig fardd benywaidd ar faes llafur safon uwch Cymraeg iaith gyntaf. Mae'n syndod bod hyn yn dal i fod yn berthnasol i raddau heddiw, ac mae'r papur hwn yn canolbwyntio'n benodol ar ei berthnasedd a'i amlygiadau cyfoes. Mwyn casglu ymatebion disgyblion i'r meysydd llafur dan sylw, mae bwysiadwy dull ymchwil cymysg ar gyfer yr astudiaeth i archwilio cynrychiolaeth lleisiau benywaidd o fewn y cwricwlwm ac i asesu safbwyntiau disgyblion ynghylch dylunio cwricwlwm cynhwysol. Drwy ddosbarthu holiadur i ddisgyblion sy'n astudio llenyddiaeth Gymraeg ar hyn o bryd a chynnal grwpiau ffocws, casglwyd mewnwelediadau uniongyrchol i'w canfyddiadau o'r cwricwlwm presennol. Achwiliodd y gwerth aroddant ar gynrychiolaeth lleisiau benywaidd ynghyd â'i hygweddau tuag at ddatblygu meysydd llafur cynhwysol a chynrychioliadol. Cwblhaodd 105 o ddisgyblion sy'n astudio llenyddiaeth Gymraeg ar lefelau TGAU iaith gyntaf, uwch gyfrannol a safon uwch Cymraeg iaith gyntaf, ac uwch gyfrannol a safon uwch Cymraeg ail iaith yr holiadur. Daw'r cyfranogwyr o beder ysgol uwchradd neu goleg yn ardal Abertawe. Mae'r 2 o'r sefydliadau hyn yn addysgu'r Gymraeg fel iaith gyntaf, tra bod y 2 arall yn addysgu'r Gymraeg fel ail iaith. Data meintiol a gasglwyd yn bennaf gan yr holiadur. Felly, gofynnwyd i'r disgyblion a oeddent yn credu bod un bardd benywaidd allan o 10 bardd ar faes llafur TGAU llenyddiaeth Gymraeg, a dim un gerdd gan fardd benywaidd ar faes llafur safon uwch ail iaith yn gynrychiolaeth 10. Nododd 12 cyfranogwr ei bod yn ei ystyried yn gynrychiolaeth 10. Dywedodd 59 o gyfranogwyr nad oeddent yn credu ei fod yn gynrychiolaeth 10, a mynegodd 34 o gyfranogwyr ansicrwydd. Gweithaf y 12 o gyfranogwyr yn credu ei fod yn gynrychiolaeth 10, a 59 o gyfranogwyr yn credu nad yw'n gynrychiolaeth 10, dywedodd 34 o gyfranogwyr ddim yn siŵr fel i hateb. Gall hyn adlewyrchu diffyg cyfarwyddyd ar pwnc neu amharodrwydd i fynegu barn bendant, ond ymlygodd yr ymatebion hyn ardaloedd o ansicrwydd ac ymwysedd a agorodd drysau ar gyfer trafodaeth ddyfnach yn y grwpiau ffocws dilynol. Gofynnwyd hefyd i gyfranogwyr pa ganran o gerddi ar feysydd llafur a ddylai fod gan feirdd benywaidd. Dywesodd 17 o gyfranogwyr o leia 50% fel eu hateb. O leiaf 50% oedd yr ateb mwyaf poblogaidd, gyda 80 o gyfranogwyr yn ei ddewis, a dywesodd 2 gyfranogwr o leiaf 75%. Nid oes unrhyw gyfranogwyr yn credu y dylai 100% o'r cerddi gael eu hysgrifennu gan fardd benywaidd. Pleidleisiodd 6 cyfranogwr arall. Yr hyn sy'n ddiddorol yw, mai 50% yw'r opsiwn dewisol lleiaf o roddir gan yr holiadur, mae'r ffigur hwn yn dal i fod yn uwch na chanran presennol y cerddi gan feirdd benywaidd sydd wedi ei cynnwys ar y meysydd llafur. Mae'r canfyddiad bod o leiaf 50%, yr opsiwn ymateb isaf a ddarparwyd, yn dal i fod yn fwy na gynrychiolaeth bresennol o feirdd benywaidd ar y meysydd llafur, yn awgrymu dadgysylltiad rhwng yferion cwricwlaidd presennol a disgwyliadau disgyblion. Roedd y cwestiwn hwn yn cynnwys opsiwn arall, oedd yn caniatáu i gyfranogwyr ysgrifennu ymatebion agored. Dywesodd 6 cyfranogwr yr opsiwn hwn pan ofynnwyd iddynt ba ganran o gerddi ar y maes llafur ddylai gael eu hysgrifennu gan feirdd benywaidd. Dyma rai ohonyn. Does dim ots gyda fi. Mae cerdd yn gerdd, does dim ots os mae merch neu fechgen sydd wedi eu hysgrifennu. Doesn't really matter. It's just a poem at the end of the day. Dwi ddim yn becso os mae'n dda, mae'n dda. Dywesodd 6 chyfranogwr yr opsiwn arall a fynegodd y farn y dylai nodweddion y bardd fod yn hamerthnasol wrth lunio meysydd llafur, gyda'r dewis yn seiliedig ar ansawdd y farddoniaeth yn unig. Mae'r ymateb hwn yn adlewyrchu persbectif sy'n blaenoriaethu gwerth llenyddol dros ystyriaethau cyd-destynol sy'n gysylltiedig ar bardd. Y gall dull o'r fath ymddangos yn niwtral, gall anwybyddu'r ffactorau sy'n dylanwadu ar ffurfio canon. Yn ôl Tudur Hallam, dylai'r canon fod yn destun trafodaeth. Ymchwilir iddo, trwy'r y corff yn wrthrych astudiaeth ar wahân i'r llenyddiaeth y mae'n ei chynnwys. Mae'r ymatebion hyn gan y disgyblion yn tanlinellu'r tensiwn rhwng dylunio cwricwlwm sy'n canolbwyntio ar gynnwys a dulliau sy'n ystyried y cyd-destynau cymdeithasol a hanesyddol ehangach y mae testunau'n cael eu cynhyrchu a'i addysgu ynddynt.
Ar ôl dosbarthu a chwblhau'r holiadur, cynhaliwyd grwpiau ffocws gyda rai disgyblion o'r sefydliadau a gymerodd ran yn yr holiadur. Roedd y grwpiau ffocws yn annog trafodaethau dynamig oedd yn caniatáu cyfranogwyr i fyfyrio ar safbwyntiau eraill ac ymateb iddynt, a oedd yn aml yn arwain at fewnwelediadau manylach. Roedd y dull hwn hefyd yn rhoi cyfle i roi canfyddiadau'r holiadur mewn cyd-destun ac i archwilio'r resymeg y tu ôl i batrymau penodol yn y data. Cynhaliwyd y grwpiau ffocws gyda'r prif amcan o archwilio safbwyntiau a chanfyddiadau disgyblion ynghylch maes llafur llenyddiaeth Gymraeg, gyda phwyslais penodol ar ganoli llais y disgyblion yn y drafodaeth. Dyma rai themau cyffredin a gododd. O ystyried prif ffocws fy ymchwil, thema amlwg a godwyd yn y grwpiau ffocws oedd y diffyg cynrychiolaeth o feirdd benywaidd ar y meysydd llafur. Ochr yn ochr y galwad glir i gynnwys eu lleisiau. Dywedodd un disgybl, mae'n holl bwysig ei bod ni'n dechrau astudio mwy o waith sydd wedi cael ei hysgrifennu gan fenywod, achos mae'n rhoi safbwynt gwahanol i ni ac yn gallu adrodd straeon sy'n wneud ar ôl menywod sy'n rhywbeth pwysig i astudio ac i ddeall. Dywedodd disgybl arall, does na ddim cerdd dwi actually wedi gallu unieithu ha, oherwydd os ydyn ni'n edrych ar gerddi sydd wedi ysgrifennu gan fenywod, sdim llawer ohonyn nhw ar y cwrs. Mae'r dyfyniadau canlynol yn adlewyrchu ymatebion y disgyblion i'r gynrychiolaeth gyfynedig o feirdd benywaidd yn benodol ar faes llafur tygau Cymraeg iaith gyntaf. Fel menyw ifanc, mae'n teimlo bod fi ddim yn cael fy llais wedi ei dweud yn y farddoniaeth, achos dwi'n gallu unieithu gyda rai o'r cerddi eraill, ond os o'n nhw wedi cael ei ysgrifennu gan fenyw, efallai byddai'n haws unieithu gyda nhw. Mae'r dyfyniad canlynol wedyn ni yn ymlaethu ar hyn. Fi'n credu bod dim digon o gynrychiolaeth gyda menywod yn y farddoniaeth. Efallai os mae menyw yn edrych arnyn nhw a gweld bod 9 ohonyn nhw wedi ysgrifennu gan ddynion, efallai bydden nhw'n meddwl bod nhw ddim yn gallu ysgrifennu barddoniaeth, neu fydd barddoniaeth nhw ddim yn ddigon da. O'n i fod symud y sleid yma. Thema amlwg arall y godwyd drwy gydol y grwpiau ffocws oedd y reidrwydd i faes llafur llenyddiaeth Gymraeg gynrychioli natur amlochrog hunaniaeth ddiwylliannol a pherthyn yng Nghymru. Fel y mae Michael Apple yn ei bwysleisio, the curriculum is never simply a neutral assemblage of knowledge, somehow appearing in the texts and classrooms of a nation. Mynegodd siaradwyr Cymraeg iaith gyntaf ac ail iaith fod eu hymgysylltiad ar maes llafur yn gysylltiedig â'i hunaniaeth ieithyddol. Eglurwyd bod siarad Cymraeg yn cryfhau eu cysylltiad â llenyddiaeth ac yn cyfoethogi'r hyn y mae'n olygu i fod yn Gymru. Dywed un disgybl wrth drafod maes llafur safon uwch Cymraeg ail iaith. I think they do a good job of connecting you with the Welsh identity, and with the drama crash is pretty good because that's the only thing that connects us with young people. We can actually see how they live, and we know exactly how it is. But I think with the Welsh identity, they have us all, and we can write about that, and they put key messages in there that make us think and connect with it. Dywedodd disgybl arall, i fi, yr unig beth dwi wedi cael cysylltiad gyda o fewn llenyddiaeth Gymraeg yw unrhyw gerddi sy'n trafod pwysigrwydd yr iaith Gymraeg a chadw'r iaith yn fyw, achos dwi'n teimlo'n gryf am hwnna, a dwi eisiau cario ymlaen i astudio trwy gyfrwng Gymraeg a gweithio trwy gyfrwng Gymraeg. So dwi'n unieithu gyda hwnna achos dwi'n teimlo'n gryf amdano fe. Mae hunaniaeth Gymreig yn cael ei phrofi mewn amrywiol ffyrdd gan wahanol unigolion, a rhaid i'r maes llafur gydnabod a chyfleidio'r ystod hon o safbwyntiau a phrofiadau. Wrth wneud hynny, mae'r cwricwlwm yn meithrin ymdeimlad cryfach o berthyn a pherthnasedd, gan ganiatáu i fyfyrwyr weld eu cymunedau a'i realiti diwylliannol eu hunain yn cael ei hadlewyrchu yn y testunau maen nhw'n ei astudio. Cyflwynir syniadau tebyg gan bolisi Cymraeg 2050, miliwn o siaradwyr Llywodraeth Cymru. Mae mewnwelediadau'r grŵp ffocws yn tynnu sylw at bwysigrwydd ymgorffori'r egwyddorion hyn wrth ddylunio meysydd llafur mwyn sicrhau bod yn cyd-fynd â phrofiadau disgyblion ac yn ei denu'n effeithiol at lenyddiaeth Gymraeg. Mynegodd disgyblion alw clir am fwy o amrywiaeth ar y meysydd llafur. Mae barn debyg wedi cael ei mynegu gan y bardd Osian Rhys Jones. Meddai, dylai fod parodrwydd yn y system addysg i gyflwyno barddoniaeth amrywiol a pherthnasol i Gymru heddiw, sy'n cyffroi pobl ifanc. Cerddi sy'n addas fel pwynt mynediad i gyfoeth ein llen. Tynwyd sylw'n aml yn trafodaethau'r grwpiau ffocws at yr angen am gwricwlwm amrywiol ac eang, gyda llawer yn pwysleisio byddai dod ar draws spectrwm ehangach o leisiau,
genres a safbwyntiau nid yn unig yn cynnal eu hymgysylltiad, ond hefyd yn dyfnhau dealltwriaeth o lenyddiaeth Gymraeg a'i chyd-destun cymdeithasol. Dywedodd disgybl, dwi'n credu bod angen mwy o bynciau eang. Dwi'n hoffi'r cerddi sydd yna, maen nhw'n effeithiol iawn, ond angen mwy o bynciau. Mae hefyd angen profiadau gwahanol achos bydd hynny'n apelio'n fwy at bobl. O ran y pynciau, efallai ysgrifennu am rhywbeth sy'n fwy perthnasol i ni fel pobl ifanc. Hefyd, dywedodd disgybl arall, fi'n credu islawr yn yr ysgol, mae rhywbeth o gwmpas llenyddiaeth Gymraeg sy'n eitha daunting. So mae pobl yn trio aros i ffwrdd ohono fe. Os mae pynciau themau mae pobl ifanc yn gallu unieithu gyda nhw, bydd llenyddiaeth Gymraeg yn well ac bydd pobl yn edrych arno fe'n well. Thema arall a gododd dro ar ôl tro ar draws y grwpiau ffocws oedd y farn y dylai lleisiau disgyblion chwarae rhan fwy canolog wrth lunio meysydd llafur llenyddiaeth. Mynegodd disgyblion bryder bod penderfyniadau cwricwlaidd yn aml yn cael ei gwneud heb ymgynghori digonol ar dysgwyr eu hunan, gweithaf y ffaith mae nhw yw'r brif gynulleidfa. Dywedodd un disgybl, fi'n credu bod e'n rili bwysig edrych ar safbwynt y pobl ifanc sy'n gorfod dysgu. Nhw sy'n gorfod wneud y gwaith, a nhw sy'n gorfod cael diddordeb ynddo fe. Ac os dydyn nhw ddim yn mwynhau maen nhw'n mynd i wneud y math yn yr arholiad. Pobl ifanc sy'n gorfod dysgu, felly dwi'n credu bod e'n bwysig edrych ar ei barn. Cytunodd disgybl arall. Mae rhaid gofyn y cwestiwn i bobl ifanc a beth maen nhw eisiau. Sometimes it feels like here's a topic that's not relevant or there's something we're not excited about. If you're relevant with current times and what we want, then you're not going to go far wrong. So I just think it's about the target audience and making sure that what you're putting in place is for the right people. Mae'r dyfyniad hwn yn tynnu sylw at y ffaith bod perthnasedd y cwricwlwm yn allweddol wrth sicrhau ymgysylltiad disgyblion. Pan fydd dysgwyr yn gweld y deunydd fel rhywbeth sydd wedi dyddio neu'n amherthnasol, mae eu cymhelliant a'i diddordeb yn lleihau. Mae'r disgybl yn pwysleisio dylid creu meysydd llafur gyda disgyblion mewn golwg, a'i bod yn gynhwysol ac yn adlewyrchu eu profiadau bywyd a'i diddordebau. Mae'r papur hwn wedi archwilio arwyddocad maes llafur cynhwysol gyda ffocws penodol ar gynrychiolaeth lleisiau benywaidd o fewn llenyddiaeth Gymraeg. Mae'r ymchwil hwn, gan ddefnyddio data meintiol ac ansodol, yn rhoi sylw i safbwyntiau a barn disgyblion, sef y rai sy'n ymwneud yn uniongyrchol ar meysydd llafur. Mae lleisiau disgyblion yn datgelu galw cryf am gyricwlwm perthnasol, mae mwy cydbwys ac un sydd wedi deilwra i weddi ystod eang o ddisgyblion. Mae'n hefyd yn pwysleisio'r effaith sydd gan destunau cynhwysol ar ffurfio hunaniaeth, ymgysylltiad disgyblion a datblygu sgiliau meddwl beirniadol. Wrth i feysydd llafur llenyddiaeth Gymraeg barhau i ddatblygu, rhaid iddynt gofleidio'r lleisiau amrywiol sy'n ffurfio hunaniaeth ddiwylliannol y genedl a thu hwnt. Bydd hyn nid yn unig yn dyfynhau dealltwriaeth a gwerthfawrogiad disgyblion o lenyddiaeth, ond hefyd yn cefnogi datblygu'r cwricwlwm mwy cynhwysol, cynrychioliadol a blaengar. Diolch yn fawr am eich gwrandawiad. Diolch o galon i ti, Emily. Mae'n ddrwg gen i am yr un gerdd nes i ar y cwricwlwm. Yn gobeithio bod ddim rhyw sylwadau penodol yn mynd i ddod am hynna. Ie, ti'n codi llawer o gwestiynau. Tra bod chi yn meddwl am eich cwestiynau chi, dwi am fentro gofyn i ti. Yng nghyd-destun y cwricwlwm newydd nawr, dwi'n iawn i feddwl bod yr athrawon yn cael dewis i cerddi. Dweud rhywbeth am hwnna. Felly gyda'r cwricwlwm newydd, mae yna gyfrifoldeb ar athrawon i ddewis cerddi sy'n siwtio ar gyfer y dosbarthiadau sy'n gyda nhw. Wrth gwrs, ar un llaw mae hwn yn gret, achos mae'n rhoi ryddid i athrawon i fentro, i arbrofi, i ddewis cerddi sy'n berthnasol i'w dosbarthiadau nhw. O falle i'r gwrthwyneb, falle mae rai athrawon ddim yn mynd i eisiau arbrofi, neu ddim yn mynd i eisiau ymestyn gorwelion fel petai. Felly fi'n credu bod profiadau disgyblion yn mynd i amrywio lot gyda'r trwy osod cyfrifoldeb ar yr athrawon. Fi'n credu, mae'n wrth gwrs yn beth da iawn ar un ochr, ond falle pob disgybl ddim yn mynd i gael yr un cyfle fyna i weld llenyddiaeth newydd. A fydd ymchwil di mewn rhyw ffordd yn gallu arwen yr athrawon i ddewis y darnau newydd hyn ar y cyd gyda'i disgyblion? Wyt ti'n mynd i allu dwi'n gobeithio... rhannu'r neges mewn pryd? Fi'n credu gobeithio.
dyna yw'r bwriad bod yr ymchwil yn rhan fach o sbarduno'r nid y newid na, ond y cyfle na i ddewis testunau sy'n gynrychioliadol, sy'n amrywiol, sy'n addas ar gyfer disgyblion nawr. Felly, dwi wir yn gobeithio bod yr ymchwil yn mynd i chwarae rhan fach yn hwnna. Rhan fawr, dwi'n siŵr. Falle i rhai sydd falle ddim yn gwybod am hyn, ond dwi'n meddwl mod i'n iawn bod y curriculum i Gymru nawr yn symud oddi ar y syniad o ddilyn rhyw weithiau gosod i bob ysgol yng Nghymru. Dyna oedd y canon, dyfnodau fyna, bydd yr athrawon nawr. Pawb, dwi'n meddwl, a chwarae bach i hynna mewn ffordd yn cael dewis hyn a hyn o gerddi a rhyw thema benodol. Dwi'n iawn? Felly mae'r athrawon yn gallu dewis thema, ond mae'r adran gerddi yn gyfwerth a 5%. Felly, sy'n eitha o ystyried y cymwyster i gyd. Mae'n gosod y cerddi. Dydy hynny ddim yn gosod y cerddi yn y blaen dir o reidrwydd gan ddweud bod 5%. Mae'n gyfwerth a 5% o'r cymwyster i gyd. Achos wrth gwrs mae'r iaith a'r llynyddiaeth yn cyfuno, yn dweud? Ydy. Diddorol iawn. Reit, os gan rhywun gwestiwn fan hynny, Emily? Rhywun arall? Yn y cefn. Dwi'n gallu gweld, mae yna ole, felly mae yna feic. Newch chi wedi chenw a gofyn y cwestiwn. Diolch, Emily. Lais o Prifysgol Bangor. Sy'n da iawn chdi, really diddorol. Dwi wedi siarad efo Rachel Fenn o ymgyrch End Sexism in Schools, a mae hi wedi siarad lot am sut mae eisiau fatha y negeseuon sy'n dod drwad mewn gwahanol, dim jyst fatha cerddi, mewn llenyddiaeth fel arall hefyd, eisiau bod, os ydym ni'n cadw at eisiau lle mae, da ni'n edrych ar be mae dynion bod yn sgwennu, eisiau bod negeseuon eisiau fwy negyddol tuag at merchaid yn dod drwad, so Mice of Men ydy'r enghraifft nes i cael gynnyn nhw yn deud fatha, wel, oedd yr unig ddynas oedd yno fo yn cael ei ffortiadru mewn ffordd mor negyddol. So, sut ti'n meddwl eisiau fysa ni'n medru osgoi hynna efo cael fwy o beirdd benywaidd, lle? Definitely. Mae'n credu bod awduron y cerddi yn bwysig, ond hefyd cynnwys y cerddi, hefyd y pynciau maen nhw'n trafod. Rhywbeth arall y gododd yn y grwpiau ffocws oedd bod lot o'r un themau yn cael ei godi o fewn y cerddi. Mae cenedlaetholdeb yn un mawr, ryfel ar feisydd llafur safon uwch hefyd. Ac wrth gwrs, mae yna lle i'r pynciau yna. Nid disodli yr hyn sy'n bwriadu yn bodoli'n barod yw pwrpas yr ymchwil o gwbl, ond ymestyn gorwelion yn sicrhau bod amrywiaeth o leisiau a phrofiadau yn cael eu cyflwyno, fel bod yna drawstoriad o leisiau, fel bod yna ddim ffocws penodol ar un peth, fel bod yna amrywiaeth, a bod yna cyfle i ddisgyblion. Fy neu barnu hynna'n hefyd, a darllen un peth, falle newn nhw ddim cytuno, ond maen nhw wedi clywed y safbwynt hynny, ac efallai bydd yna safbwynt cyferbyniol hefyd sy'n gweddi rhywun arall. Felly, roi'r cyfle yna i ddisgyblion i ffurfio safbwynt o barnu hynna'n yw'r peth pwysig. Dwi'n cofio stori'n dod yn ôl i fi, y ffrind i fi'n dysgu mewn ysgol ddi-Gymraeg yn ardal Llanelli, ac oedd hi wedi bod yn gwneud gwersi am feirdd, ac oedd nhw wedi gweud, what is a poet? A oedd yr dysgol wedi gweud, a dead man. So, nath hi ofyn i fi fynd a dweud, ti'n gwybod, neu di ddod yn edrych yn fywiog ac fel merch. A felly, hwnna oedd yn job i'r dynod yna. Diddorol. Cwestiwn arall, sgwylwch yn dda? Draw fan hyn, please. Rebecca'n cael gwres i thrad. Sprinter. Diolch yn fawr, iawn Emily, oedd hwnna'n rili ddiddorol. Lle chi wedi enw, sori, dwi'n mwyn gallu gweld. John, o Prifysgol Caerdydd. Hello, John. O'n i'n mynd i gofyn i ti am agweddau athrawon, ond wrth gwrando ar y diwethaf, o'n i'n mwy eisiau gofyn am, os na wahaniaeth rhwng ymatebion y plant, so rhwng bechgyn a merched, a sut mae bechgyn yn ymateb i'r cwestiwn o, ddylen ni gael mwy o beirdd benywaidd yn y cwricwlwm? Neu, o ti'n gallu gweld wahaniaeth neu llaeth yr athrawon yn dod mewn trwy'r plant, efallai? Felly mae'r ymchwil yn, dyma jyst braslun cyflym o'r ymchwil, ond mae'r treithawd ei hun yn edrych ar nodweddion y cyfranogwyr a sut oedd hynny wedi effeithio ar ei ymatebion. Enghraifft, yr
dyfyniadau nes i... Dwi'n gallu... Cerdi, wrth gwrs, ie, diolch. Dyfyniadau nes i... Neu ma nhw. Dwi'n mynd ffordd rhan. Dyna di, mae'n iawn. A rai oedd yn sôn, neu ma nhw. O, fi ffynnu ffind nhw. A becso, cymryd amser. Reit, gan i weld. O, Fyna? hwn. Ie. So felly, pa ganran o gerddi a ddylai fod gan feirdd benywaidd. Cyfranogwyr oedd yn ystyried ei hun yn wryw oedd yr ymatebion hyn. Does dim ots, mae cerdd yn gerdd, does dim ots os mae'n merch neu fachgen sydd wedi ysgrifennu. So yna fwy o bwyslais gan gyfranogwyr oedd yn ystyried ei hun yn wryw ar safon y cynnwys os o'n nhw'n addas ar gyfer y cwricwlwm ac yn y blaen. Enghraifft, pan y cwestiwn oedd yn gofyn ydy un cerdd gan fardd benywaidd yn gynrychiolaeth deg. Oedd yna canran uchel o gyfranogwyr oedd yn ystyried ei hunan yn wryw yn cytuno yn gynrychiolaeth deg. Felly, oedd hynny'n dod trwyddo yn syth yn yr ymchwil. Ond ie, mae'n ddiddorol. Ond yn y grwpiau ffocws wedyn, o'n nhw yn ymelaethu ac o'n nhw yn gallu, pan o'n nhw'n clywed safbwyntiau y cyfranogwyr o'n ystyried eu hunan yn fenywaidd, o'n nhw'n gallu ymateb i hynny. A ie, oedd y grwpiau ffocws oedd yn fascinating. Oedd jyst angen i fi eistedd nôl a gwrando, achos oedd yn mor ddiddorol clywed i safbwyntiau. A clywed sut oedd i safbwyntiau nhw'n newid hefyd dros yr amser yn y grŵp ffocws. Achos sa'n credu o'n nhw'n, yn amlwg o'n nhw wedi cael y llythyron ac ati cynni, ond nhw ddim o reidrwydd yn gwybod beth oedd yn mynd i ddigwydd yn y grwpiau ffocws, pa fath o gwestiynau. Felly, oedd yr athrawon yn bresennol yn y grwpiau yna? Neu hynny yw, falle o'n nhw yn monitron, ond oedd dim ond y disgyblion oedd yn sgwrsio? Ie, dim ond y disgyblion oedd yn sgwrsio, ie. Felly, na, hwnna'n... Diolch yn fawr. Mae'n cedi bod... O, mae'n amser ni am un gwestiwn fach arall. Fan hyn. Diolch yn fawr. Cwestiwn am y grwpiau ffocws gen i ti, am y methodoleg. A henw chi? O, sori, Marian. Marian. O, Bangor. Sut ys di ati reoli'r grwpiau ffocws? Faint oedd gen ti? A wedyn, sut nes ti ddadansoddi y sgwrsio yna wedyn? Ie, felly, gyda'r disgyblion safon uwch, mae dosbarthiadau yn dueddol i fod yn llai o faint. Felly, oedd pawb oedd yn y dosbarth o'r sefydliadau oedd yn rhan o'r ymchwil wedi bod yn y grwpiau ffocws. Felly, oedd yn eitha hawdd cael o 4 i 7 ym mhob grŵp ffocws fyna. A wedyn, y grwpiau tygau, nath yr athrawon holi os bydden nhw'n hoffi bod yn rhan o'r grwpiau ffocws, a dyna oedd y disgyblion gymerodd rhan. Ar ôl i'r grwpiau ffocws gael i, ar ôl fi'n neud y grwpiau ffocws wedyn ni, nes i ddrawsgrifio'r grwpiau ffocws i gyd, a wedyn neud dadansoddiad thematig o'r hyn oedd yn codi. Felly dyna be welwch chi tuag at ddiwedd y cyflwyniad. Dyma rai o'r themau yn unig, felly rai mwyaf amlwg. Ond, ie, oedd na lot o bethau'n codi gan, falle, 1 neu 2 oedd yn match, ac o'n i'n cofio meddwl, mae rhywun arall wedi gweud hwnna ar blaen. A so, oedd themau amlwg yn codi, oedd na bethau bach hefyd yn codi fyd, oedd yn sy'n ddiddorol yn yr ymchwil, achos mae'n chwarae ran, tawsylwadau bach nhw, maen nhw'n chwarae ran fawr wrth edrych ar adolygiad llenyddol ac ati. O ti'n pennu'r themau yn ôl y sgwrsiau, neu o ti'n mynd o themau ti wedi rhagdybio mewn llaw? Na, o ti'n gadlu'r sgwrsiau amlygu'r themau? Ie, o'n i eisiau rhoi llais iddyn nhw'n gyfan gwbl, felly oedd y cwestiynau'n eitha... Pen agored. Ie, pen agored, oedd na ddim... Nes i... enghraifft y thema bod cynlleiad o feirdd benywaidd ar y feisydd llafur. O'n nhw'n gwybod pa fath o ymchwil o'n i'n neud, ond oedd dim cwestiwn o reidrwydd i ddechrau yn sôn am hynny. O'n i eisiau cael ei bar nhw ar y meisydd llafur yn gyffredinol. Felly hwnna, oedd rhan hwnna i bach yn sioc daeth hwnna godi yn syth off, achos o'n i ddim yn disgwyl iddyn nhw fynd syth at hynny, i hyd yn oed sylwi, achos fi'n gwybod pan o'n i'n neud astudio cerddi tygau. Nes i ddim sylwi taw dim ond un ferch oedd ar y faes llafur yn y lle cyntaf. Felly, ie, o'n i yn... A fyddi di'n edrych ar gynrychiolaeth arall, o hyn yn eithaf gwahanol, neu yn bennaf ar fenywod? Ie, ffocws yr ymchwil yw llais y ferch, ond fi'n cydnabod bod yna lle i amrywiaeth eang o leisiau a phrofiadau gwahanol, ond mwyn
gallu wneud good job o'r ymchwil fi wedi ffocysu ar llais y bechgyn. O, diolch o galon I ti, Emily. A mae fel ti'n gallu gweld, ti'n ysgogi sgwrs ddiddorol. Mae pawb yn gwerthfawrogi papur clir, cadw amser, a pob dymuniad gorau I ti gyda'r gwaith pellach. Diolch yn fawr I ti. Diolch yn fawr iawn. Wel, ni'n symud ymlaen nawr te at y papur nesaf y bore hwn gan Mari Rhian Owen. A'r teitl I papur hi yw Cymhariaeth o effaith y defnydd o strategaethau drama a chelf ar gaffael geirfa ac idiomer Gymraeg ymhlith dysgwyr cynradd. So mae yna 3 pheth yn does. Mae yna yr elfen greadigol gelfyddydol yna, mae dysgu Cymraeg a mae oedran disgyblion. Wel, pwy yw Mari? Mae Mari yn adnabyddus I ni gyd fan hyn yn Aberystwyth ag yng Nghymru fel un o sylfaenwyr cwmni theatr Arad Goch. Mae wedi arbenigo mewn creu a pherfformio theatr mewn addysg am flynyddoedd lawer. Mae wedi bod yn athrawes gynradd yn cefnogi athrawon bro ac wedi bod yn darlithio yn yr adran addysg yma yn Aberystwyth. Yn ei phapur bydd hi'n ystyried rhai o'r strategaethau yma a ddefnyddiodd hi yn ei ymchwil, dulliau cymysg sydd ganddi yn edrych ar gelf a drama, yn cynyddu geirfa ac yn cyfuno data meintiol a gansoddol. Ac mae hi'n gobeithio bydd ei gwaith hi'n gallu dangos ffyrdd I gynhyddu hyder a hyfforddiant yn y maes dysgu a phrofiad yn y cwricwlwm newydd. Felly ni'n aros gyda'r cwricwlwm, ond ni'n symud cyfeiriad chydig bach. Dwi'n gobeithio bod Mari yma, dwi wedi gweld. O, mae'n reit o dan yn rhoi ni. Croeso mawr felly I Mari. Diolch I ti. Reit, wyt ti'n gwasgu hwn? Na fe? Ffora? Ie. Dwi'n gallu gweld fy'n... Ti'n iawn? Ie, pnawn da dyn hyn. A diolch yn fawr iawn am y cyfle I gyflwyno heddiw. Byswn ni wir yn hoffi diolch I Dr Sian Williams a Dr Rodri Evans sydd yn oruchwylwyr I mi ar hyn o bryd a chydnabod hefyd cyfraniad Dr Andrew Davies, Dr Derys Jones a Dr Lucy Trotter mewn sicrhau bod fi wedi cyrraedd y man lle dwi erbyn hyn. Fel dwedodd Mererid, mae gen I brofiad dros 30 mlynedd o weithio maes theatr mewn addysg, perfformio, cynnal gweithdai ag ati. Rhan bwysig o'r natblygiad I hefyd oedd cymwyson athrawes yn hwyr yn fy ngyrfa, ac yn y cyfnod yna gweld anfodlonrwydd plant o wynebu y dulliau oedd yn cael eu defnyddio i'w addysgu nhw yn y Gymraeg. Ac felly fe weles I falle bod fi'n gallu cyfuno fy sgiliau theatr a sgiliau fel athrawes I helpu cefnogi dysgu Gymraeg. Felly fe sy'n cefnogi athrawon bro Ceredigion gan gefnogi beth oedden nhw wedi bod yn cyflwyno i'r dysgwyr trwy ddulliau drama wedyn. Y rheswm dros gynnal yr ymchwil yma, fydd rhan fwyaf ohonoch chi'n cofio y siom fawr fydd efo cyfrifiad 2011 pan ddangoswyd cwymp o 1.8% yn nifer siaradwyr y Gymraeg dros 2 oed. Bod o bellach yn 562 o filoedd o bobl, sef 19% o'r boblogaeth. Ac o ganlyniad I hynny, fe gyhoeddodd Llywodraeth Cymru polisi uchelgeisiol iawn, miliwn o siaradwyr 2050, gan addo amodau ffafriol sy'n cefnogi'r broses o gaffael iaith a'r arfer o ddefnyddio sgiliau Gymraeg. Ond wedyn, mewn 4 mlynedd yn ddiweddarach, gawson ni y cyfrifiad 2021, oedd ddim yn mynd yn nes tuag at 1 miliwn, ond yn dangos diriwiad eto, sef yn genedlaethol diriwiad o 1.2%, ac yng Ngheredigion 2% o diriwiad. Felly, roedd angen
ystyried gweithredu, ac yn enwedig gan fod dyfodiad cwricwlwm i Gymru ar y gweill. Ac yn y cwricwlwm, mae'r 6 maes dysgu a phrofiad yn rhan yn sgerbwd iddo fo. Ac am unwaith, welson ni godi statws y celfyddydau mynegiannol gan fod na maes dysgu a phrofiad y celfyddydau mynegiannol. Felly, yn lle bod ni'n canolbwyntio ar y pynciau craidd fel oedd yn unig, nawr mae yna gyfle a gorfodaeth i ystyried y celfyddydau. Ond hefyd, mae'r cwricwlwm yn ysgogi athrawon i sicrhau bod dysgwyr yn cael eu galluogi i greu cysylltiadau rhwng y gwahanol feysydd dysgu a phrofiad. Felly, bod ni yn mynd dros y gwrchoedd yna fewn o un maes i'r llall, fel glwson ni bore yma gen Sam. Ac os nad ydych chi'n ymwybodol, yn y maes disgybliaeth, yn y maes profiad a maes dysgu a phrofiad y celfyddydau mynegiannol, mae yna 5 disgyblaeth, sef celf, cerdd, dawns, drama, ffilm a chyfryngau digidol. Dylen ni ddweud mod i wedi cynnal yr ymchwil yma mewn ysgolion cynradd cyfrwng Cymraeg. Nid ail iaith ydy ffocws penodol yr ymchwil, ond oedd canran uchel iawn o'r plant Gymraeg rhan yn ddysgwyr, yn dod o gartrefi lle oedd Saesneg yn famiaeth. Ac felly mae 60% yn genedlaethol yn yr un categori. Felly mae strategaethau defnyddir yn llenyddiaeth ail iaith yn berthnasol. Ac mae cynradd ydy ffocws yr ymchwil, mae yna bwysigrwydd ystyried dulliau cyfnod sylfaen a cyfnod lleol 3. Ac yn sydyn, ni jyst edrych ar beth mae Estyn yn dweud am sefyllfa'r ysgol y dysgu Cymraeg ar hyn o bryd. Maen nhw'n dweud, yn 2019, nhw'n dweud nad yw ychydig o ysgolion yn rhoi pwyslais digonol ar ddatblygu medrau llafar, gan arwain at effaith andwyol ar ddatblygiad y medrau iaith eraill. A bod llwyddiant dysgwyr yn dibynnu ar gyfleoedd gan athrawon i'r dysgwyr fewnoli, siarad a chymhwyso iaith mewn amrywiaeth o gyd-destynau. A bod hynna'n digwydd trwy sicrhau gweithgareddau cyfoethog. Bydd maen nhw'n nodi hefyd bod ymarferwyr yn y dysgu sylfaen yn cyflwyno geirfa newydd yn ystod gweithgareddau creadigol ac yn cynnig cyfleoedd i ddysgwyr ryngweithio ei gilydd. Ond, maen nhw'n berniadu cyfnod ethol 3 am bod y dulliau yn rhy athrogynolog gyda'r disgyblion yn rhy oddefol. A mae Rhys a Smith yn cefnogi hyn hefyd gan ddweud bod diffyg profiadau llafar o drafod testunau perthnasol, fel soniodd Emily, i'w bywyd nawr ac yn y dyfodol. Felly, mae yna angen i weithredu ar fyrder i ganfod dulliau gwahanol o gefnogi cyflwyno'r Gymraeg yn ein hysgolion. Felly, yn y llynyddiaeth, mae ymchwil helaeth wedi cael ei wneud i'r defnydd o'r celfyddydau wrth drosglwyddo a chyflwyno ieithoedd mwyafrifol. Ond does na fawr ddim wedi cael ei wneud i ieithoedd lleiafrifol. Ac yng Nghymru, ymchwil cylogi rhyw bitiwm yn white ydy mwy neu lai yr unig gwaith ymchwil o faint ar addysgu'r Gymraeg. A maen nhw'n cymharu dulliau traddodiadol gyda defnyddio dulliau drama a ffilm i gyflwyno geirfa i 3 dosbarth cynradd. Wrth ystyried y celfyddydau mewn addysg, mae gall addysg sy'n integreiddio'r celfyddydau arwain at dwf emosiynol ac ymynyddol ac gall fagu gallu plant i feddwl yn feirniadol a datrys problemau. A mae ymgysylltiad gwell a dysgu trwy ddealltwriaeth dyfnach yn digwydd pan fydd yna gyfle i ddysgwyr weithredu'n ymarferol drwy'r celfyddydau. Maen nhw hefyd yn gallu ffocysu'n well ar dasgau oherwydd bod nhw'n weithredol, yn lle bod nhw'n oddefol, fel yr Estyn wedi nodi. A mae yna gydraddoldeb
yn hermau hygyrchedd at ddysgu ystyrlon. Felly does dim ots os ydy'r dysgwr yn gallu darllen neu ysgrifennu, gall unrhyw ddysgwr o unrhyw allu gyfranogi o weithgareddau celfyddydol. A mae Eisner yn dweud, dyle unrhyw ddefnydd o'r celfyddydau fod yn fwy nag addurn ychwanegol neu'n fodd o sicrhau amrywiaeth. Rhaid bod iddo bwrpas creiddiol i fod o unrhyw wir werth. Nid rhyw add-on, ond rhywbeth sy'n greiddiol i'r addysg. Sorry. Felly, defnyddio'r celfyddydau wrth gyflwyno iaith. Mae natur berfformiadol dysgu trwy'r celfyddydau yn golygu bod cefnogaeth i'r ddealltwriaeth drwy'r cyd-destun sy'n cael ei ddefnyddio. A mae'n golygu llai o rwystredigaeth i'r dysgwr achos maen nhw'n gallu gwneud cysylltiadau ar cyd-destun. Ac mae'r agweddau gweledol ac amlgyfrwng o fynegiant artistig yn cynnig dulliau i'r dysgwr ymgysylltu a deunydd cymleth falle nad oes gan nhw ddim y gallu ieithyddol ar y pryd hynny i fedru fynegu yn yr union fodd maen nhw am wneud. Felly, defnyddio celf wrth gyflwyno iaith trwy ymateb i gelf. Mae'n gallu cynnig sbardun a rheswm dros ddefnyddio iaith, dim just gofyn i blant siarad, ond bod yna reswm maen nhw'n edrych ar ddelwedd. Mae'n gallu apelio at yr emosiynau ac mae defnyddio delwedd mewn gwerth yn gallu gostwng tensiwn y dosbarth achos mae'r ffocws yn gallu bod ar y ddelwedd tra bod y dysgwr yn siarad yn hytrach na bod y ffocws ar y dysgwr yn ymbalfalu am eiriau. Ac wrth greu celf mewn gwersi iaith, mae'n caniatáu i ddysgwyr ddangos ei dealltwriaeth mewn gwahanol foddau, yn y gweledol a trwy eiriau, yn fodd o alluogi dysgwyr i ddeall a chofio ac yn gyfle i gyfathrebu syniadau mewn mwy nag un modd yn weledol ac yn eiriol. Wrth ddefnyddio drama yn y gwersi iaith, beth dwi'n golygu fan hyn yw profiad y cyfranogwr, nid perfformiad. A drama mewn addysg, mae'n rhyw fath o fodd o addysgu, felly modd o redeg dosbarth mewn ffordd. Ac mewn meta-ddadansoddiad o 80 astudiaeth, fe welodd Podlosny fod yn rhan o weithgareddau drama yn arwain at ddatblygiad sylweddol mewn llythrennedd gan gynnwys y defnydd o iaith lafar. Felly, nodweddion sy'n arwain at lwyddiant wrth ddefnyddio drama, mae'n ddull cydweithrediadol, mae'r berthynas rhwng athro a dysgwr yn fwy cyfartal, mae iaith y dysgwr a athrawon mae'n caniatáu mwy o holi cwestiynau gan athrafod. Mae'n defnyddio'r cyd-destun, defnyddio emosiynau, cyfleoedd i gyfathrebu, falle mewn ystym yn ogystal â geiriau, a defnyddio'r corff yn hybu cofio gair ac adalw gair. Felly, y prosiect ymchwil. I ba raddau, mae gweithgareddau drama'n cyflegu caffel geirfa ac idiomau Cymraeg ymysg dysgwyr cynradd o'i cymharu â gweithgareddau celf. Fe ddefnyddiais i ffram pragmatiaeth ac ymchwil gweithredol cyfranogol. A mae hynna'n golygu bod dulliau cyd-gyfranogol sy'n parchu a gwerthfawrogi gwybodaeth leol, a mae'r ymchwilydd yn gyfranogydd ymarferol a'r cyfranogwyr yn weithredol. Credu mae'r hen... beth ydy hwn? Iawn. Fe ddefnyddio dulliau cymysg gan gynnwys data ansoddol, cyfweliadau lled strwythurol mwyn i fi weld beth oedd y sefyllfa bresennol, beth oedd hyder athrawon mewn defnyddio y celfyddydau i ddatblygu iaith, a hefyd i weld pa hyfforddiant oedd ar gael ar eu cyfer nhw. Fe hefyd defnyddiais i ddata meintiol mwyn gweld pryn oedd celf neu ddrama yn fwy effeithiol, a naill ddysgu llall yn annog mwy o drafodaeth, ac ydy cymwyso idiomau a geirfa i'w profiad
yn helpu dysgwyr i gofio gair yn well. Cynhalwyd yr ymchwil mewn 6 ysgol, gyda dosbarthiadau amrywiol iawn i maint. Rhai jyst un dosbarth, un blwyddyn 4, rhai blwyddyn 3 i 6, a gyda athrawon newydd gymhwyso a rhai gyda 30 o flynyddoedd o brofiad. Yna 145 o ddysgwyr yn cyfranogi, Cymraeg oedd mamiaeth 48 ohonyn nhw, 94 ohonyn nhw'n dod o gartrefi Saesneg, a 3 o gefndiroedd lle oedd yna iaith arall. Yna 5 gweithdi celf a 5 gweithdi drama yn para hanner awr yr un, a'r cyfan wedi seilio ar chwedl Canter Gwaelod, felly yn rhoi cyd-destun i'r eirfa ac idiomau. Y dysgwyr ddewisodd pa ddull oedden nhw am ddefnyddio, gan bod mae'n debyg bod hynna'n helpu nhw ymrwymo yn fwy i'r gweithgaredd ac yn cael ysgogiad mewnol. Ond i'n rhyfeddu bod y dewis mor hafal, os ni ddim wedi gallu fficsio hwnna. Ac roedd sesiynau hanner awr, fel dweud ti. Ro'n i'n mesur, oedden nhw'n cael rhestr o 20 gair cyn i mi ddefnyddio unrhyw ymyriad. 20 gair, 3 diffiniad, ac oedd hynna'n digwydd cyn yr ymyriad ar un rhestr ar ôl yr ymyriad. A dyma'r strategaethau ddefnyddiwyd. Felly, am hanner awr bob wythnos fyddwn ni'n gwneud hanner awr gyda drama a hanner awr gyda'r criw celf wedyn. Oedd yna 7 strategaeth yn cael ei defnyddio, ond 5 gweithdi. Oedd yna 1 strategaeth ar gyfer gweithdi 1, 2 a 3, ac oedd yna 2 strategaeth yn cael ei defnyddio ar gyfer sesiwn 4 a 5. O'n i'n trio gweld, enghraifft, golygfa a deialog, lle oedden nhw'n defnyddio rhywbeth gweledol a geiriau, oedd y criw celf yn rhif 3 yn creu llun ac yn rhoi pennawd i fynd gyda go. Yr un peth, pan oedd yn rhif 2, defnyddio symud a sgwrs, roedd portreadau yn creu swigod sgwrs hefyd. A dyma'r canlyniadau. Sgôr Cymraeg yn y prawf cyntaf i'r criw drama, allan o'r 20 gair, y sgôr Cymraeg o 10.3, ac i'r criw celf 10.3, felly agos iawn at ei gilydd. Prawf 2 wedi'r ymyriad, 16.14 i'r criw drama, 14.9. Felly cynnydd o 5.84 i'r criw drama, 4.46 i'r criw celf. Cynnydd eitha tebyg, ond drama wedi gwneud cael mwy o effaith. Dwi ddim yn mynd i fynd trwy hwn, bydd yn cymryd gormod o amser, ond y canlyniadau cyfartalog yn ôl cefndir ieithyddol, chi'n cofio yna 3 grŵp. Wel, y criw oedd ei iaith arall yn famiaeth, nath y 3 ohonyn nhw ddewis defnyddio dulliau celf sy'n dealladwy. Felly, mae hwn yn dangos bod yn y dull celf bod y criw oedd y iaith arall heblaw y Gymraeg yn y Saesneg wedi gwneud mwy o gynnydd trwy gelf na'r 2 grŵp arall, wedi gwneud 6.67 o gynnydd. Felly, wrth gymharu drama wedyn, dim ond 2 grŵp o'n i'n cymharu yn amlwg, a fan hyn, gwnaeth y grŵp mamiaeth Saesneg fwy o gynnydd na'r mamiaeth Cymraeg. A'r strategaethau defnyddiwyd, felly chi'n gallu gweld fan hyn o strategaethau celf, mae rhif 5 sydd yn amlwg yn fwy llwyddiannus na'r lleill. Hwna oedd y cyfle iddyn nhw ddefnyddio i greu cartŵn ac i'r artistiaid esbonio mewn geiriau i'w cyfoedion beth oedd ystyr i cartŵn neu beth oedd yn digwydd ac oedd yn wedi mwynhau wneud hynna.
ar gyfer y strategaeth ddrama, oedd yna ddwy strategaeth yn gyfartal ei gilydd, sef rhif 5, oedd yn cyfateb i'r cartŵn, sef creu golygfa mwyn i griw arall ei dehongli. A rhif 7 oedd creu llun sain. A beth sy'n ddiddorol fan hyn ydy bod nhw mor wahanol, oherwydd oedd strategaeth 5 yn gofyn am ddefnyddio iaith. Roedd strategaeth 7, wrth iddyn nhw greu llun sain, doedden nhw ddim yn defnyddio'r eirfa newydd. Fi oedd yn defnyddio'r eirfa newydd wrth eu annog nhw i greu awyrgylch drwy defnyddio corff, eu lleisiau, synau, dim iaith. Felly mae'n ddiddorol iawn bod y ddwy strategaeth yna wedi llwyddo. Wrth i chi gymharu'r effeithiau, ydych chi'n gallu gweld allan o'r 7 strategaeth ar gyfer pob dull, bod 5 ohonyn nhw y mwyaf llwyddiannus yn rhai drama a 2 yn rhai celf. Ac i mi, y ffactorau effeithiodd yn gadarnhaol ar lwyddiant y dysgwyr i gaffael geirfa oedd cyfle i fynegu emosiwn, wrth ddehongli gair ffrwythlon, jyst trwy lun llonydd efo'r corff, gwelwyd cynnydd o 19.2%, ond o ychwanegu mynegiant wynebol ac emosiwn, oedd y cynnydd yn 53% ar gyfer y gair hael. Felly mae'n dipyn mwy o gynnydd. Oedden nhw hefyd yn ffactor o gyfle i drafod wrth gyd greu mewn grwpiau. Oedd hwnna'n bwysig iawn. Oedd y criw drama wrth greu lluniau llonydd ac ati yn arbrofi ac yn trafod beth oedd yn gweithio, beth oedd ddim ac yn addasu eu gwaith. Ond, os edrychwch chi ar y llun yma, lle o'n i wedi rhoi cyfle i'r criw celf gydweithio mewn par ar un darn o bapur i ddangos 2 emosiwn gwahanol. Nethon nhw jyst rhannu'r dasg a gweithio'n annibynnol. Doedden nhw'n eisiau trafod o gwbl. Nath un wneud wyneb oedd yn dangos syndod, nath y llall ddangos cael ei anwybyddu. Felly doedden nhw'n eisiau trafod. Wedyn, y cyfle i gymhwyso gair o'r stori i brofiad personol neu sefyllfa gyfoes. Felly, yn hytrach pan oedden nhw'n cael cyfle i ddangos y gair anghofus fel oedd yn y stori, ond nhw'n dangos Seithenyn yn berson anghofus. Roedd yna gynnydd o 10.9% yn y criw drama, 8.4% yn y criw celf. Ond wrth gymhwyso'r gair cyfrifol i sefyllfa dramatig neu sefyllfa gelf o'i profiad i hunain, oedd yna gynnydd yn y cynnydd, sef 15.1% neu 9.8. A'r ffactor arall oedd cyfleoedd llafar i esbonio neu ddehongli gwaith a greuwyd, fel welson ni efo'r strategaeth 5, honna oedd yr mwyaf effeithiol. Felly, unai cael dysgwyr eraill i ddadansoddi neu dysgwyr celf yn esbonio'r cartwnau hunain. Felly, canfyddiadau'r ymchwil meintiol bod technegau drama yn caniatáu mwy o gynnydd mewn caffael geirfa na technegau celf ymhlith dysgwyr cynradd y prosiect. Nad oedd yr effaith rhyngweithio rhwng blwyddyn ysgol a drama neu gelf yn arwyddocaol, tebygolrwydd 0.25, gwnaed cynnydd mwyaf gan ddysgwyr blwyddyn 4 dull drama. A mae hwn yn ddiddorol i mi oherwydd ymateb un athrawes oedd bod ei blwyddyn 4 hi yn wrthwynebus iawn i'r Gymraeg, ac oedd yn cael ei adlewyrchu mewn ysgol arall hefyd. Ac a'i dadansoddiad hi oedd, neu damcaniaeth hi oedd, bod y blwyddyn yna wedi methu y cyfnod trochi oherwydd y cyfnod clo. A hi'n teimlo bod nhw wedi methu'r cyfle i ddod i arfer ar iaith heb deimlo'n anghyffyrddus. Felly mae hwnna'n eitha diddorol. Bod dysgwyr mamiaeth Saesneg yn gwneud mwy o gynnydd na dysgwyr mamiaeth Cymraeg o ddefnyddio dulliau celf a drama, a bod dysgwyr mamiaeth arall, heblaw Cymraeg yn y Saesneg, yn gwneud mwy o gynnydd na dysgwyr mamiaeth Cymraeg yn y Saesneg drwy ddefnyddio celf. Ac yn yr ymchwil ansoddol, sef y cyfweliadau, faint amser gen?
Bod 5 athro yn hyderus wrth gyflwyno gwaith celf i'w dosbarth a'r datblygiadau ieithyddol yn sgil hynny. Magwyd hyder 2 athro mewn dulliau cerddoriaeth o ganlyniad i fodelu technegau gan athrawes arbenigol yn y dosbarth. A mae hwnna'n dod dan ymbarel gwasanaeth celf cenedlaethol sydd newydd glywed bod nhw'n cael 12 miliwn arall i gefnogi eu gwaith. Felly mae arian yn cael effaith. Bu diffyg hyfforddiant yng ngofynion maes dysgu a phrofiad celfyddydau mynegiannol. Ac roedd yna gamddealltwriaeth yn amlwg o ran o rai disgyblaethau y maes ymchwil, yn y maes celfyddydau, ymhlith o leiaf 33.2 o'r athrawon. Roedd un athrawes yn ei gwaith arbennig gyda ffilm y fei dosbarth, ond oedd hi ddim yn sylweddoli bod ffilm yn rhan o'r celfyddydau mynegiannol. Oedd hi'n meddwl bod gen i'n syniad am sut i gyflwyno'r celfyddydau. Ond na athro arall, oedd yn poeni'n ofnadwy bod o'n mynd i ofyn ei drama, bod o'n barod yn defnyddio y gader goch ac yn trosglwyddo dyddiadur cymeriad yn sgript gyda'i ddosbarth. Ond oedd o'n meddwl mae perfformiad oedd angen. Felly oedd nhw'n camddeall. Ac felly yn isel i hyder. Sorry. Ac wedyn, ai at beth dwi'n argymell felly. Ar hyn o bryd, mae pob darpar athro fel dysgwyr eraill yn derbyn gwersi celf tan flwyddyn 9 a maen nhw'n gallu magu hyder a sgiliau. Ond does dim darpariaeth tebyg ar draws y bwrdd mewn drama. A gan fod cefnogi dysgu iaith trwy ddull drama yn llwyddo yn fwy na dull celf i hybu cynnydd mewn caffel geirfa, mae angen sicrhau hyfforddiant i athrawon presennol a hyfforddau tar mewn dulliau drama. Achos heb hyn, dyn ni'n colli potensial mawr i ddatblygu gallu ieithyddol a hyder dysgwyr a modd i hyrwyddo polisi miliwn o siaradwyr y Llywodraeth Cymru. Diolch yn fawr iawn i chi am wrando. Mari, oedd e mor ddiddorol, anghofies i edrych ar y watch, a pam edryches i o'n i dros amser. Mae rhyw 2 munud gyda ni, ond falle gewn ni 20 munud, yn ydych boli a chi dechrau gwneud sŵn. Fi'n golli 5 munud. Gewn ni rhyw 2 gwestiwn bach, falle 3, pa mor gloi allu di hateb nhw. Diddorol ti hwnt. Pwy sy'n am fi'n gynta? Dyma ni fan hyn, ysgolion dda. Ydych chi wedi'ch enw a'ch sefydliad o wedi bod yna? Helo, dwi'n Charlotte o Prifysgol Bangor, a dwi'n neud ymchwil ar siaradwyr Cymraeg sydd yn byw yn ardaloedd lle mae dwysedd isel o Cymraeg, ond dwi'n ffocysu ar fel yr oedrannau 16 i 18 ar diwedd y system addysg. Ac rhan fwyaf o nhw yn dweud i fi bod nhw'n methu cyfleu emosiwn nhw. Maen nhw'n siarad Cymraeg really ffurfiol yn barnau nhw, ac maen nhw'n teimlo maen nhw'n methu cael trafodaeth anffurfiol gyda ffrindiau am fel sioe teledu neu cerddoriaeth Saesneg, oherwydd maen nhw'n heb dod i arfer i cael trafodaeth tu allan i'r dosbarth. Wyt ti'n meddwl bydd dysgu ffyrdd yma yn helpu nhw mewn pob math o gwers, yn gallu helpu nhw yn y dyfodol? Dwi'n meddwl bod rhoi cyfleoedd yn y dosbarth i ddysgwyr ddefnyddio'r iaith yn fwy anffurfiol, nid jyst i ymarfer defnyddio geirfa, yn rhoi hyder iddyn nhw ac yn caniatáu iddyn nhw arfer defnyddio'r iaith, fel bod o'n llacio fod o ddim mor ffurfiol. A ni'n sylwi ar y geiriau fyna, hael, anghofus, maen nhw'n bethau mwy emosiynol na daearyddiaeth, neu rhywbeth bethau pynciol mae bobl wedi ddysgu. Diddorol. Gyda llawn ni'n gweld tistrafaglu dros maes dysgu a phrofiad, ti'n gwybod mae'r acronym Cymraeg anffodus iawn wedi MDF. Nath neb feddwl am hwnna. Lle mae'r cwestiwn nesaf, fan hyn eto, John, sgwini dda? Diolch yn fawr iawn, Mari. Fel cynathro, mae miloedd o cwestiwn hoffwn i gofyn, ond mae 1 a hanner falle gyda fi. So, mae diddordeb gyda fi. Oedd na wahaniaeth rhwng yr athrawon sydd wedi bod yn y maes ar sbel o ran agweddau yn cymharu ar athrawon newydd, a hefyd yn ymwedig o ran cydarfer datblygu sgiliau yn Gymraeg a'r sgiliau drama. So, o'n nhw'n teimlo am
kind of datblygu'r dau? Mae rhaid i fi ddweud, mae'r athrawon gyda mwyaf o brofiad oedd y rhai oedd yn chwyrn o blaid defnyddio drama a chelf. Achos bod nhw'n cofio'r dyddiau pan oedden nhw'n wneud hynna yn reddfol cyn bod y holl ffurfioldeb wedi dod mewn. Felly oedden nhw'n ymfalchio bod y statws y celfyddydau mynygiannol yn codi. Sori, beth oedd yr ail? Fel, sut maen nhw'n datblygu'r sgiliau Cymraeg a'r drama neu Cymraeg a'r cerddoriaeth? Achos gan gweithio yn dros cwricwlaidd, weithiau mae'r tueddiad o datblygu Gymraeg a'n kind of osgoi dysgu'r cerddoriaeth neu drama. Wel, dwi'n meddwl bod nhw'n gweld gyda dyfodiad y cwricwlwm bod yna fwy o blethu, bod yna fwy o cymhwyso a bod yna fwy o ddysgu thematig. Felly bod nhw'n gallu neud o fel nhw'n arfer neud y stafell. Ti'n meddwl, dwi'n synhwyro bod yna, fel wyt ti John Diogryn, bod llawer iawn gwestiynau. Wyt ti yma dros yr awr ginio? Ydw, a fyswn i'n jyst yn hoffi dweud, oherwydd bod nhw wedi dweud bod nhw wir eisiau, bod yna ddim hyfforddiant. Dwi wrthi'n creu adnodd yn seiliedig ar straeon, fydd yn helpu nhw ddefnyddio a gwybod sut i slotio strategaethau drama fewn i straeon wrth gyflwyno straeon. O, bydd hwnna dwi'n siŵr yn ydyn. A nes ti'n neud rhywbeth, ti'n go tricky fyna, gen ti'n steid heriau, a nes ti'n neidio dros do. Felly ni gyd eisiau gwybod beth oedd tu ôl i'r sleidiau cos, ond bydd rhai ni sy'n mynd mlaen, a gei di dyrru'r rhai, ond diolch i ti am gyflwyniad hynod ddiddorol, ac am y gwaith pwysig. Llongychadau, Mari, diolch yn fawr iawn i ti. Dyna ni wedi bod i gantref gwaelod. Nathon ni'n cweit boddi, felly dwi'n falch bod ni dal yma, ond i ni'n mynd nawr i Annwn. I ni'n mynd i un o'r 4 cainc yn dyfa, at bwyll ar Rhiannon ac Arawn ar hynna i gyd. Ac at brosiect difyr iawn ar teitl Ar Bro Fi, Ar Brofi. Dehongli straeon brodorol yn hirweddau hudolus Cymru. A dyma Catrin Bradley o Brifysgol Cymru y Dryndod Dewi Sant i gyflwyno i ni. Pwy yw Catrin, meddech chi? Wel, gen i'n nodiadau fan hyn. Mae Catrin wedi gweithio fel swyddog prosiectau Cymraeg, celf a drinio gyda Brifysgol Cymru Dryndod Dewi Sant, wedi ymgysylltu gyda myfyrwyr, cynnar tiwtorialau a sesiynau'r grŵp mwyn i galluogi i fagu hyder wrth ddefnyddio a datblygu i sgiliau iaith Gymraeg. A hynny mewn cyd-destun academaidd. Nod y ddoethuriaeth yw arbrofi a'r cysyniad o gysylltu stori, lle a thechnoleg gan greu adnodd ddigidol sydd yn cynnig cyfleoedd i ddychmygu, delweddu a dehongli ein straeon brodorol ni. Felly mas o hwnna ydych chi'ch chi'n barod dyn o'n helpo. Felly Catrin, ata ti, diolch i ti. Hwyl da ti. Ok, lyflu. Diolch yn fawr. Wel, diolch yn fawr i ddechrau am y gwahoddiad i cyflwyno heddi. Mae'n teimlo'n fraint i wneud hynny. Nawr bod fi'n dod tuag at diwedd fy doethuriaeth, mae fe'n cyfle da i roi bach o pitch i chi fyd. Hanner cyflwyniad a hanner pitch, so bydd diddordeb da fi ar y diwedd i weld beth chi'n meddwl o beth yw'r syniad. A diolch mae'r erid am y cyflwyniad. So, o ran yr doethuriaeth, so nod y doethuriaeth yw cynnig dull newydd o ddehongli chwedlau gan ddefnyddio technoleg ddigidol reality estynedig, sef AR neu augmented reality. Nawr, fe na fesbonio blaen llawr beth yw AR. A allbwn y doethuriaeth yw'r cysyniad a'r prototyp am platfform ddigidol o'r enw Arallfyd, ac adnodd sydd yn cynnig cyfleoedd i ddychmygu, delweddu a dehongli storïau yn yr awyr agored, mewn lleoedd berthnasol i'r storis. Felly'r fframwaith yr ymchwil, y peth gyntaf i weid yw taw ymchwil traws disgyblaethol yw yr ymchwil. Gyda'r 3 thema o stori, lle a technoleg, ac o fewn hwnna wedyn, o'n i'n edrych ar, pan o'n i'n datblygu'r adolygiad llenyddiaeth,
a wneud yr ymchwil cyd-destunol. Dath pynciau fel treftadaeth diwylliannol, dehongli seiliedig ar le, adrodd storïau a'r cyfryngau digidol, a'r wedi'r rhyngweithio dynol cyfrifiadur. So pwrpas y dwrthuriaeth yw tynnu gyd o'r elfennau na at ei gilydd. A mae wedi fod yn sialens achos mae siwt gymaint o elfennau iddo fe. Ond gobeithio bod y diagram na jyst yn rhoi y parameters wyn ni wedi gorfod roi rownd yr ymchwil. A wedyn ar ben hwnna, neu tu fiwn hwnna, yw'r lens y Mabinogi. Nawr fi jyst wedi dewis y Mabinogion fel esiampl amlwg o treftadaeth diwylliannol Cymru, ond mae'r gwirionedd gallai'r fframwaith yma cael ei ddatblygu mewn unrhyw cyd-destun diwylliannol, treftadaeth diwylliannol, gwledydd neu ardaloedd lleol neu fel dwi'n gweud gwledydd. Felly'r y themau a'r theorau a'r cysyniadau oedd wedi dod lan trwy'r ymchwil llynyddiaeth, pethau fel dwi wedi gweud, treftadaeth diwylliannol a'r dehongliad, a'r beth yw pwrpas dehongli yn cyd-destun treftadaeth diwylliannol. Pethau fel ymdeimlad o le neu naws ym le a chynefin, termau, fe wedi roi'r termau Saesneg yn gyferbyn ar rhain, achos na un o'r sialens fi wedi gweld fyd yw'r sut mae rai termau technegol sydd yn, fel i ni gyd yn gyfarwydd, yn anodd iawn i gyfieithu draw i'r Gymraeg, neu bod ni'n mwy gyfarwydd dyn nhw'n Saesneg dyn nhw'n Gymraeg. So pethau fel mapio dwfwn a edrych ar heinau narratif o le. Yr ochr digidol yn amlwg yn elfen bwysig, ac wedyn yr elfen yr rhyngweithio dyniaethol a'r cyfrifiadurol, lle mae'r profiad defnyddwyr neu'r UX, User Experience, yn dymewn i pethau a'r interaction design, dylunio rhyngweithio. So ochr eitha technegol, gwbl mas o'n comfort zone i ar dechrau, ond rhywbeth wedi dod ben a dysgu a diddori fawr yno. Felly, o ran y methodoleg i'r astudiaeth, tair elfen iddo fe, so elfen ansoddol, fe nes i wneud sawl cyfweliad gyda ymarferwyr y meysydd adrodd straeon, storytellers sydd yn adrodd straeon traddodiadol, a wedyn proffesiynwyr sydd yn dehongli treftadaeth ddigidol, treftadaeth diwylliannol Cymru, ac nes i cyfweld â pobl sydd wedi creu prosiectau AR neu reality estynedig. Fe nes i grwpiau ffocws gyda grwpiau cymunedol a grwpiau creadigol. Mae elfen o'r astudiaeth achos yn rhan bwysig o'r gan edrych ar fe nes i adolygiad o'r holl adnodd, wel fi'n gweud holl, ond yr adnoddau y Mabinogion, a gewch chi blas o hynny nawr yn y man, jyst i rai syniad o beth yw'r faint o gwaniaeth adnoddau sydd mas yna. A wedyn, elfen pwysig yw'r ochr ymarferol, sef datblygu'r cysyniad amdano'r y platfform ddigidol yma. So fe nes i lot o gwaith maes, sef archwiliadau mewn safleoedd, edrych mewn i addasrwydd safle, hygyrchedd, cysylltedd, sef os mae'r pethau fel Wi-Fi neu yr elfen digidol, a wedyn ac mapio llefydd berthnasol ac addas. Yr ochr ymchwil defnyddiwr a wedyn datblygu'r prototype. Felly, os allai gymeryd y thema cyntaf na o fewn y cylch sef y stori, credu ni gyd mwy na thebyg yn yr ystafell ma'n gyfarwydd gyda'r Mabinogion. Ond jyst yn fras, fel ni'n gwybod, traddodiad llafar a maen nhw yn straeon hynafol i ni yng Nghymru. Ac ers yr canol oesoedd,
Mae'r storïau wedi cael ei sgrennu lawr ac wrth gwrs mae copi gyda ni yn yr adeilad yma, neu ddim yn mell i bant, lle mae'r rhyddiaeth Cymraeg cynnar yn cael ei cyfnodi. Ers hynny, wrth gwrs, mae cyfeithiadau wedi digwydd, lot o dadansoddiadau ysgolheigedd ynglyn â'r storis, addasiadau llenyddol, mae'r celf weledol a'r celfyddydau perfformio yn dangos y storis ac mae amryw o adnoddau cyfryngau analog a ddigidol. So just yn fras nawr, so adnoddau dehongli, gyda ni'r cyfeithiadau, dadansoddiadau academaidd a'r addasiadau llenyddol. O ran delweddaeth, o ran mynegiant creadigol, lot fawr o gwaniaeth ffyrdd mae'r Mabinogi yn cael ei cyflwyno fel, a falle bydden ni'n lanus falle'r 20 mlynedd diwetha, falle oedd y delweddau mwy cynnar, falle mwy o ran steil, fel beth maen nhw'n galw'r pre-Raphaelites, ond wrth gwrs fel mae amser yn mynd mlaen, mae gwaniaeth ffyrdd o delweddu. Lot o adnoddau ar gyfer yn fwy ddiweddar ar gyfer pobl plant ac pobl ifanc, pethau mwy weladwy, sef y lluniau ar y gwylod. A wrth gwrs mae sawl, o ran perfformiadau, mae'r theatrau ar draws y wlad yn cyflwyno sawl elfen o'r stori. Fi jyst wedi tynnu'r ddoi mas, achos o'n nhw'n ddoi perfformiad sydd wedi digwydd mas yn yr awyr agored mewn llefydd sydd pinnau bod nhw'n berthnasol i'r storis fel yr un blodeuwedd nath y Theatr Genedlaethol lan yn Tomyn y Mur dros 10 mlynedd yn ôl, a wedyn cwbl o flynedd yn ôl with cwmni theatr Struts and stuff, o'n nhw'n cyflwyno storis mas yn gwaniaeth cestyll ar hyd Cymru. Wrth gwrs, elfen cerddoriaeth, mae'r straeon wedi ysbrydoli gwaniaeth fath o cerddoriaeth, ac nawr yn fwy ddiweddar adnoddau digidol fel y llyfrau llafar, lot o rhaglenni ar radio, pethau, mae'r YouTube yn llawn o bob math o dehongliadau, pethau ar twf yn y podlediadau hefyd yn dangos diddordeb yn y storis. So jyst i cymerid yr ail thema, sef lle, a jyst fel bod ni'n glir at beth dwi'n diffinio lle yn y cyd-destun hwn. So lle yn cyfeirio at ardal neu lleoliad daearyddol penodol, a thyffynnu'r nid yn unig gan ei nodweddion ffisegol, ond hefyd gan yr ystyron, y profiadau a'r ymlyniadau y mae pobl yn ei gysylltu ag ef. Mae lle yn cysyniad aml ddimensiwn sy'n ymwneud â dimensiynau cymdeithasol, diwylliannol, hanesyddol ac emosiynol, ac mae'r perthnasoedd a'r ystyron yn cyfrannu at ei harwydd y cad. Nawr, os cymerwn ni'r elfen o lle gyda'r Mabinogi mi'n siŵr chi gyd yn gyfarwydd gyda'r darlun yma gyda Margaret Jones, neu darlun, mae'n map, a mae'n sail da iawn i'r gwaith tydi wneud. Os fi jyst mynd i roi twtch bach o ran Annwn, achos ni ddim cweit yn gwybod lle mae Annwn, a falle bod sawl lle Annwn, neu falle bod sawl porth mewn i Annwn. Ond gobeithio fel bod fi'n cyflwyno'r prototype, falle byddwch chi'n dechrau gweld bod sgôp bod ni'n gallu dychmygu a gweld ble mae Annwn. So o ran wneud y cysylltiad rhwng y stori a'r lle, neu'r lle a stori, pwy a wyr, beth sydd wedi dod gynta, os cymerwn ni'r y cainc cynta o'r Mabinogi, o fewn y brawddeg cynta, mae yn enwi lle, a lle na yw Arberth.
Wrth cymryd mas o'r ffynhonnell yma, fi jyst wedi cyfieithu fe o'r Saesneg de. So, o ran lle mae'n sefyll o fewn mytholeg Celtaidd, mae e'n cysodi bod arberth, ddim naberth fel yn y Saesneg, yn preswylfa llys pwyll yn y narratif Cymraeg cynnar. Y tu allan i'r llys roedd yr orsef, neu'r orsef domen o ble gwelodd pwyll Rhiannon cyntaf ar ei cheffil hyd. Mae'n debyg bod gan y twmpath arwydd y cadefol mewn narratif cynnar, ond rhoeddwyd ystyr newydd iddo yn nathliadau gwerin cenedlaetholwyr modern. Mae'n bosib o arberth ar safle tref fodern arberth, yn dyfed, sef yn Sir Benfro. Na, fi'n gwybod mae un neu ddoi elfen arall o arberth, mae un yn Sir Ceredigion, a falle rhywle arall mae'r eraill felly. Ond et pwrpas y doethuriaeth, fi wedi cymeryd y tref arberth. A jyst i clymu hwnna mewn i ryw fath o elfen hanesyddol, trwy cymeryd y mapiau nath William Rees, sef y South Wales on the border in the 14th century, gan ystyried bod, os ewn ni nôl at pan wedys i bod yr straeon y Mabinogi wedi cael ei sgrennu lawr fe yn yr trydydd ganrif ar ddeg, neu i ni'n meddwl rownd y beth i ni. Mae'n eitha, y ffaith bod y map a mae William Rees yn ddehongli bod mae'r map yn dangos yn portreadu'r tirwedd hanesyddol de Cymru, a hynny yw'r amodau cymdeithasol, economaidd, gwleidyddol a chrefyddol yn y 4edd ganrif ar ddeg. A mae arberth yn cael ei enwi ar y map na. So just i rhai ohonoch chi sydd yn diddori yn falle twrio mwy ar yr ochr hanesyddol, fi'n gobeithio bod y prototype yn galluogi chi wneud hynny hefyd. So o ran arberth cyfoes, fi'n gobeithio bydd chi gyd yn gwybod bod arberth lawr de Sir Benfro, lot o elfennau hanesyddol iddo fe. Mae'r castell arberth taw adfeilion, a mae'r eglwys, a mae fe'n tre fywiog nawr, tre fasnach, lot yn mynd ymlaen iddo fe. So os allai jyst pargol elfen y lle am foment, a symud ymlaen i'r trydydd thema ar y cylch na, sef y technoleg. So'r technoleg dywesus i gweithio gyda yw'r technoleg reality estynedig, augmented reality neu AR. A na i cyfeirio ato fe fel AR am nawr trwy gweddill os mae'n iawn. So nodweddion AR yw bod chi'n cael troseini gwybodaeth ddigidol dros y byd real. Fel mae'r lluniau yn dangos, chi yn mwyn thebyg yn gyfarwydd y defnyddio AR, os ych chi wedi mynd i galeriau celf neu amgueddfeydd, mae cymwysiadau wedi cael ei datblygu lle chi'n pinau ar tabled fel mae'n dangos neu ar eich ffôn clyfar, a bod chi'n gweld y byd real, ond ar y teclyn neu chi'n gweld troseiniad, pinau animeiddiad neu gwybodaeth, fel mae'r un dangos, mae cymwysiadau o ran tywys chi rownd dinas yn defnyddio AR nawr. Mae'n cael ei defnyddio o ran hyfforddi yn y byd diwydiant, a wedyn mae'r spectolau sydd ar y gwylod, felly mae'r reina'n cael ei datblygu ar hyn o bryd, a fi'n credu falle o fewn 50 mlynedd bydd y smart glasses yn fwy fel yn tebyg iawn i fel i ni gyd gyda ffôn clyfar nawr, a felly byddwn ni gyd yn gwisgo rein a'n gallu gweld bob math o bethau drost. So, gyda'r AR, mae fe'n rhywbeth sydd yn symudol, cael ei roi ar teclynnau symudol. Mae'r elfen mae'n gallu fod yn seiliedig ar lle gan defnyddio technoleg fel GPS,
Ac fi'n ffocysu ar bod e'n dangos trwysheiniau gweledol, rhywbeth sy'n diddorol sydd wedi dod mas o'r ymchwil da fi yw'r yr ochr clywedol neu'r potensial i fod pethau mwy chymod, ar y sail ni. So, just i wneud yn siŵr, o'n i ddim yn delio gyda reality rithiol, sef virtual reality. Fi ddim wedi yn rhan o'r PhD edrych ar deallusrwydd artificial, so just bod ni'n glir ar hwnna. Nawr te, mlaen yn gloi at y platform ddigidol ar y ffyd. So, fi wedi creu fel platform ar ffôn symudol, clyfar, ac yn rhan o'r broses cynnar oedd trial meddwl am pwy bydde'r defnyddwyr a des I lan gyda 3 persona, un falle oedd yn diddori mewn archwilio ar darganfod mwy yn bytu'r straeon. Profil arall oedd ymchwilydd a wedyn y trydydd persona oedd rhywun a bydde moyn cyflwyno I dehongladau nhw ynglyn ar, so dyma'r elfen celf a dynilnio yn dod mewn iddo fe. Nes I lot o byrddau stori, so'r syniad gyda rein yw'r ffotograffiaeth sydd â chi yn y cefndir yw ffotograffiau o llefydd o amgylch arberth. So llefydd iawn a jyst dangos pwy fath o profiad neu gweithgaredd gallech chi wneud. So elfen y mapio, dyma'r dre arberth. So fi wedi datblygu taith cerdded o amgylch y dre yn dangos y lleoliadau, clymu mewn gyda lleoliadau falle hanesyddol neu lleoliadau falle gallu fod yn gorsedd arberth, twmpathau, beth bynnag. A wedyn a datblygu'r rhyngwyneb prototype fyd. So just, bod fi wedi wneud, nes I 4 gwaniaeth math o profiad, un rownd y dre, un hwn oedd yn mynd tu fas y dre, sef lawr llwybrau cerdded trwy dyffryn coediog, rhyw taith cerdded o gwerth awr. A'r syniad yw tra bod chi'n tywys y taith, bod chi'n falle bod chi'n cael rhyw fath o notification yn dod lan a bod chi'n cwrdd â cymeriad neu rhywbeth I wneud gyda'r stori, neu hefyd y cyfle I ymchwilio mwy yn bytu'r man na, neu'r elfen na o'r stori, neu'r cymeriad. So, a wedyn, yn estyn bach mwy mas o'r dre, rhyw 3 neu 4 milltir mas, mae coedwigodd Caniston a coedwig Minwer, lle falle cyfle I cael profiad bach yn gwaniaeth, bod chi ddim yn cael ei tywys, ond bod chi'n mynd I archwilio'ch hunan a gweld beth gallwch chi ffindio mas o ran llys arberth neu anwn neu beth bynnag. So mae'r elfen i'r cymuned creadigol yn elfen pwysig iawn, a fi'n mynd dwi'n rhoi'r cyfle I pobl sydd â gwaith celf, neu gwaith cerddoriaeth, neu gemau, neu animeiddiadau, beth bynnag yw'r mynegiant creadigol I cael rhyw fath o proffil ar y platform hefyd. A'i peth pwysig yw bod nhw'n gallu tagio I gwaith nhw at lleoliad perthnasol. A adnoddau arall wedyn, adnoddau sain nes I sôn y bytu'r pwysigrwydd sydd wedi dod mas o'r ymchwil I fi a rhoi cyfle I pobl sydd yn adrodd stori neu sydd yn gwneud podlediadau, bod nhw'n cael eu cyflwyno arno fe, ac bod mewn ffordd yn gweithredu fel y storfa adnoddau ymchwil. So, cysylltu gyda'r llyfrgell,
ar yn nhw ddim yn un, y mapiau hanesyddol na, mapiau William Rhys o'n i dangos i chi, a dehongliadau ysgolheigaidd, un man i bobl i ymchwilio. Snapshot hwn yw o'r prototype o gyd yr gwaniaeth profiadau ar screens o'n i wedi datblygu gyda'r lleinig glas yn dangos chi'n, os chi'n gwasgu'r bwtwn na, chi'n mynd mlaen i'r peth nesaf. Fe nes i datblygu animeiddiad, mond rhyw 30 eiliad, oedd y pwrpas oedd i ddangos siwt mae'r AR yn yn gweithio mas yn yr awyr agored. Wrth gwrs, nes i sawl grŵp ffocws wedyn, lle wyn ni'n cael pobl i ymateb i'r cysyniad, ymateb i siwt oedd e'n gweithredu, a lot o ymchwil wedi dod mas o hwnna. Felly, jyst i grynoi, mae'r platfform ddigidol, pwrpas yw i galluogi mynegiant creadigol a adnodd straeon yn yr oes ddigidol. Mae'n rhoi cyfle i'r cael haenau o hanes, narratif a ddehongli yn y tirwedd, lle mae'r storis yn gyllidedig a. Mae'n cysylltu cymunedau daearyddol a chreadigol. Ac falle cymwysiad i'r dyfodol yw yn yr sector addysg, gyda'r cysylltiad gyda cnefin, mae twristiaeth, mae profiadau sy'n gallu cynnig profiadau unigryw, treftadaeth ddiwylliannol gymunedol, ac mae'n mynegiad creadigol ar y cyd. Felly, na ni. Wel, foes bach, diolch o galon i ti, Catrin, na beth oedd gwybdaeth o brofiad go iawn. Na i ddim gwastraffu'n amser prynu gyda'n llu o gwestiynau sydd gyda fi. Pwy licio fynd gynta? Pawb wedi diflannu yn y cefnau yna, plis. Tleri dwi o Brifysgol Caerdydd a dwi'n astudio hanes. So mae gen i diddordeb mawr mewn peth fel fath o sydd wedi cerdded. Y cwestiwn oedd gen i ydy, sut ydych chi'n mynd i oresgyn yr broblem o signal ffôn? Oherwydd, os ti'n gorfod lawr llwyth o pethau tra ti'n cerdded, yn Cymru, weithio dos am signal call, dos am signal yn fama er enghraifft. So, be ydych chi yn meddwl... Mae hwnna'n fwriadol i gadw'ch sylw chi. So, be ydych chi'n bwriadu wneud i oresgyn yr broblem yna? Cwestiwn da. Cwestiwn da iawn, ie. A mae fe'n rhywbeth sydd wedi bod yn her o'r dechrau. A trwy'r gwaith maes o'n i'n neud, a o'n i yn cerdded y llwybrau yna, a o'n i'n gweld bod yr connections a pethau yn thing. Beth dwi'n gobeithio yw, mae'r technoleg yn datblygu trwy'r amser. Mae'r trefi nawr gyda 5G a pethau fel. So mae'r elfen o fewn y trefi, fi'n credu'n llai o broblem na beth weddau, ond fi'n gwybod bod yr elfennau mas yn y wlad. A na beth pwrpas i fi datblygu'r syniad yw cael pobl mas yn yr ardaloedd gwledig. So mae fe yn her. Mae ffyrdd rownd o ran cael pethau i rapu i lawrlwytho cyn bod chi'n mynd mas. Dyw e ddim yn delfrydol, ond fi'n hyderus bod y technoleg yn symud mlaen, siwt gymaint bod e'n mynd i fod yn bod yr adnodd ddim mynd i angen mor gymaint o'r Wi-Fi element a pethau na beth yw hyn o bryd. Cwestiwn da, Teleri a Tithau sydd yn Ond mae fe'n rhywbeth ymarferol. Odi, yn sicr, a teulu yn Sir Benfro, dwi'n gwybod yn gywir. Beth yw'r broblem? Pwy arall? Mae'n amser i falle 2 gwestiwn bach to. Pwy sy'n eisiau? Pawb wedi sefod dani neu mae boliau nhw'n dost. Dire. Ie, Siôn, dwi'n gweithio ar Coleg Cymraeg. Gai ofyn pam yn benodol dewis arberth, a wyt ti'n credu byddes, wel, fi'n sicr gallu fe trosglwyddo i llefydd eraill. Ond pa lefydd eraill ti'n credu bydd yn top 3? Mae byd fyna am Aberystwyth yn rhywle, dwi'n meddwl. Dywesus i arberth, achos bod e'n weddol lleol i fi a gweud y gwir.
fi'n credu sail y syniad yw bod e'n cael ei trosglwyddo ble bynnag, a ddim jyst y Mabinogi fyd, unrhyw straeon gweri. Mae bob straeon gweri'n gyda rhyw cysylltiad gyda rwle, a na'r syniad yw bod nhw'n bod y lle na yn gallu y dango... Dechrau, dy fe? Ie. Mae'r straeon wedyn, yr elfen clywedol na, mae hwnna'n Gymraeg, dwi'n cymryd ag yn Saesneg, ydy yn Gymraeg yn unig, neu... Ond ddwyieithog ar hyn o bryd. Ie. Un cwestiwn ola te. A byd tawelwch. Mae hwnna, dwi'n meddwl bod ti wedi'n syfrdanu ni, Catrin. Oedd e'n rhyfeddol, diolch o galon. I chi gael gwybod y joc, dwi'n gwybod o ti yn cyhoeddi'r steddfod. Ond o'n i'n sôn, sori. Ond o'n i jyst eisiau cadw pawb yn hapus. Mae bobl Pen Parc Aberteifi a damcaniaeth T-Llew Jones yn dweud mae Banc y Waren, os ydych chi'n gyfarwydd, yn olwmpin od na si, os bych chi'n mas am Aberteifi i'r gogledd, ydy gorsedd Arberth, achos mae afon Arberth. So fel boi Ceredigion, oedd ddim yn ei hawlio hwnna. Ond o'n i'n trio cadw'r ddesgyl yn wastad. A meddwl, os oedd pwyll Pendefig Gydfed yn siwt fwy mawr, siawns na oedd i diriogaeth yn ymestyn yr holl ffordd o Pen Parc Aberteifi, lawr i Arberth Sir Benfro, a fe adewn i ni fyna. Pob dymuniad gorau i ti, Catrin. Mae hwn yn sicr yn gyfraniad pwysig yn ddeallusol, ond hefyd yn ymarferol, dwi'n rhaid gweld. Diolch i'r tri ohonoch chi am bapurau arbennig, dwi'n siŵr y cytuno chi, amrywiol ac eto rhywbeth yn ei cysylltu nhw gyd. A newch chi ddiolch i Catrin a phawb arall tra bod chi wrth Diolch yn fawr, Eryd. Gai ategu'r diolchiadau yna, ac yn amlwg i Emily, Mari a Catrin, ac i'r Eryd hefyd am gydeirio. Edrych mlaen i weld Catrin ar Dragon's Den, o lle cyn bod hir iawn yn pitio'r syniad meto. Byddwn ni'n torri am gymno yn awr, felly welwch chi nôl fan hyn am 2 o'r gloch, hynny ar gyfer y cynulleidfa sydd gyda ni ar YouTube. I bawb, achos dyn ni ddim yn gallu cynnig cynno'n anffodus i bawb sydd ar YouTube. Ond falle gyda bych chi'n galw'r Catrin. Cewch chi ddychmygu bod chi'n bita rhywbeth. Felly, i bawb sydd yma yn y llyfrgell yn y cnawd fel petai, mi fydd cynno'r gael tu fas i siambr y cyngor lan loft, felly mi'n siŵr os nad ych chi'n gwybod y ffordd, cewn ni eich tywys chi yn y man nawr. Gai ofyn i awduron y posteri hefyd i fod yn barod i fod ar bwys y posteri, felly cydiwch chi yn eich bwyd yn gyntaf a gewch wrth eich poster, a wedyn bydd yna gyfle falle i bobl i holi chi am eich posteri ac i drafod eich ymchwil gyda chi. A mi fydd yna gyfeillion gyda ni o eiriadur Prifysgol Cymru hefyd, felly mi fydden nhw'n falch iawn i sôn wrthoch chi am y gefnogaeth fydd ar gael i unrhyw destunau chi'n ymchwilio iddyn nhw. Felly, mwynhewch eich cinio, a welwn chi nôl fan hyn am 2 o'r gloch.
Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Croeso nôl i chi gyd. Gobeithio bod chi wedi mwynhau sesiynau'r bore, wrth gwrs, a gobeithio bod chi wedi cael cyfle i ymborthi ac i ymlacio ac i edrych ar y posteri gwych oedd gyda ni lan lofft. A diolch yn fawr iawn i'r awduron y posteri i gyd am gyflwyno'i gwaith i ni. A fel o'n i'n gweud bore yma, os nag ych chi wedi cael amser i fynd o gwmpas y posteri i gyd, yn ystod yr awr gynno, cofiwch y byddwn nhw ar y porth beth bynnag ych chi cael gweld yn eich amser eich hunain. Felly, newn ni ddechrau'n syth nawr ar sesiynau'r prynhawn, a wi'n mynd i ddiolch yn fawr iawn nawr i Dr Cynhadledd, sy'n ddilythydd yn Prifysgol Abertawe, yn Ysgol y Biowyddorau a Daearyddiaeth y Ffiseg, ac yn un o gynddeiliad y cynllun ysgoloriaethau ymchwil. Felly, ni'n ddiolchgar iawn iddo fe am ddod nôl mewn falle i'r system a nawr arwen o'r blaen. Felly, diolch yn iawn ti am dybrodrwydd to, Cai, i fod o gefn i ni. Diolch yn fawr, Manus gweld eto am spel. So, oedd yn brofiad anhygoel gallu gwneud y doethiau trwy gyda yn y Gymraeg a nawr yn Abertawe yn gwneud rhywun fath. So, ni wedi rhoi gwbl o prosiectau mewn blwyddyn nesaf gweithio i cael fwy o myfyrwyr Gymraeg mewn. Ond nawr ni ar ddiwedd y gynhadledd. So, mae dyn ni 3 person olaf. So, bydd Catrin Edwards-Greaves yn siarad am hunaniaeth a threftadaeth Cymraeg ym Mharc Cathys Caerdydd. Bydd ni Beca Lleici Gwyddno wedyn yn sôn am Dinasoedd Cymru. Dinasoedd Cymru yw dinasoedd smart y dyfodol. Ac yn olaf wedyn Charlotte Amesbury am ei thaith iaith hefyd a sut mae pobl ifanc yn ymdrin gyda Cymraeg mewn lefydd le nad oes lot o Gymraeg. So, cwbl elfennau diddorol i edrych drosodd. So, yn gyntaf oll, os allai gwahodd Catrin lan i'r llwyfan. So, mae hi o Brifysgol Caerdydd. Ac mae Catrin yn dod yn greiddiol o Llantrysant. A mae wedi gwario bach amser yn Gogledd fyd. Gath ei trap bach neis, achos i'n nefyd yn ôl y Belfast yn ddiweddar. Mynd ar gwybod Black Taxi Tours ac yn gweld bod ti'n rhan creu teithiau tywys hefyd. Felly diolch, a fydd i di siarad gyda teitl hunaniaeth a threftadaeth Cymraeg ym Mharc Cathys yng Nghaerdydd. Gret. Diolch fawr. Diolch. Dyma ni. So, dwi eisiau gwneud rhywbeth tipyn bach yn anarferol i ddechrau. Just i roi tipyn bach o gefndir i chi ynglyn â beth ydy fy niddordeb i yn y pwnc yma o treftadaeth mewn gofodau cyhoeddus, ond mae fy ngwaith ymchwil yn mwy benodol i wneud â Parc Cathys. So mae'n dweud yn y raglen, actually, fy mod i'n hoffi ysgrifennu a perfformio barddoniaeth, felly dwi jyst eisiau rannu cerdd fach gyda chi, os ydy hynny'n iawn. So dyma cerdd nes i ysgrifennu ar ôl dod nôl o Gymru ar ôl byw ym Belfast. A dwi'n cael perthynas eitha gymleth gyda Cymreicdod a'r Gymraeg. Dwi wedi kind of ail ddysgu, really. Anyway, dyma ni. So mae gen i cerdd o'r enw Cymraeg Caerdydd, a dyma beth oedd kind of sbardun gwaith ymchwil, really. A os chi'n gyfarwydd gyda Caerdydd, falle bych chi'n gallu deall y cyfeiriadau tipyn bach mwy. So dyma ni, dyma'r cerdd Cymraeg Caerdydd. Dwi'n caru'r strydoedd lle mae'n rhaid yn camu, yn mapio mewn cod, tapio castell dig Dominion pasio, fflach caled metal, digidau wedi stampio, mewn i sglein slic y cerrig yn y glaw. Mae llechu'r palmant yn marcio, ffiniau dion rhwng amser. Dwi'n camu mlaen, heibio ar llwysiad golau, yn blwyddio o ffenest tafarn. Mae clebran y brics yn gwrthdaron goch yn erbyn yr awyr lwyd. Mewn amser, dilynaf ffiniau gyfarwydd, llefydd diweddeb cyflym gam, sibrwyd straeon coll, wedi ddal yn erbyn taro slic y glaw sy'n tasgu yn lwyd gloddi a lliw pridd. Clywaf sillafau'n hwylio ar gwynt rewllyd, a denydd estynedig yn sgrechian uwchben glaw lech lwyd. Dyma olion sŵn sgyrsiau wedi dal a law cerddoriaeth fy nghamu
fy nychweliad ansicr yn adleisio mas o yma. So dyma y perthynas rhwng llefydd a hunaniaeth o fy safbwynt fy hunan. Diolch. Okay, dyma ni. Os ydych chi ddim yn gyfarwydd, dwi'n siŵr bod llawer o pobl yn gyfarwydd, yn enwedig achos y bod ni yn y Llyfrgell Genedlaethol heddiw. So Parc Cyteis Park ydy canolfan dinesig Caerdydd, like Civic Centre, a mae sefydliadau pwysig Cymreig yna fel y Prifysgol Caerdydd, a y Cofeb Genedlaethol ynglyn â'r ryfel, a hefyd yr amgueddfa genedlaethol. A roedd gen i diddordeb, achos dwi wedi gweithio yn yr amgueddfa genedlaethol, ynglyn â pam bod Cyteis Park wedi datblygu a beth yw pwysigrwydd y safle heddiw. Yn enwedig achos ers i'r safle cael ei sefydlu, mae cyd-destun Cymru wedi newid yn fawr, pethau fel datganoli a'r ffaith bod mwy o rym pŵer yn y bai efallai nawr oherwydd y Senedd. So gen i diddordeb mewn o beth ydy y safle yma yn golygu i bobl heddiw. Just mwy o zoom in a bit. So dyma So, yn fy ngwaith ymchwil, roeddwn ni'n edrych ar y sefydliadau dwi wedi sôn amdanyn nhw, ond hefyd just y parc. A mae pobl yn defnyddio'r safle am niferoedd mawr o pwrpasau gwahanol. So dyna oedd kind of dechrau'r gwaith, o'n i just yn, i fod yn onest, just treulio llawer o amser yn y parc a just gweld beth sy'n mynd ymlaen. Just eisiau siarad tipyn bach mwy am beth yw'r pwynt edrych ar y pwnc yma. So fel dwedais i, mae newidiadau gwleidyddol ma'r wedi digwydd yng Nghymru ers sefydliad Parc Cyteis. A mae gen i diddordeb mewn hunaniaethau, identities yng Nghymru tu hwnt i rai genedlaethol. A dwi ddim yn dweud o gwbl bod y syniad o cenedlaethol ddim yn bwysig. Wrth gwrs mae dal yn bwysig, ond just yn bersonol mae gen i diddordeb mewn ffyrdd gwahanol o deall hunaniaeth yng Nghymru. Nes i ffeindio mas wrth ddarllen y llenyddiaeth bod gwaith academaidd ynglyn â treftadaeth yng Nghymru, rhan fwyaf o'r gwaith yna i wneud gydag amgueddfeydd fel amgueddfa'r Glanau yn Abertawe neu Sain Fagan ble es i ar pob trip ysgol, everyone but pob un, yeah. A dyna un o'r resymau oedd gen i diddordeb yn y pwnc yma. A hefyd mewn y blynyddoedd diwethaf ynghyd destun Prydain, mae wedi bod dadlau ynglyn â treftadaeth yn mywyd pob dydd neu gyfodau cyhoeddus. Os ydych chi'n cofio, roedd cerflun Mrysta yn cael ei taflu mewn i'r harbwr, achos oedd e'n cynrychioli rhywun oedd yn perchen ar pobl oedd wedi caethweisio, pobl oedd wedi caethweisio. So, dyw hynny ddim really adlewyrchu syniadau heddiw, neu beth sy'n bwysig i pobl heddiw, efallai. Dyma tipyn bach i wneud gyda'r dulliau nes i defnyddio. So, fel dwedais i ddechrau, ni jyst yn treulio amser yn y parc. A mae fy nghefndir academaidd mewn anthropoleg, social anthropology, a mae'r pwnc yna yn defnyddio y syniad o archwilio fel cyfranogwr, felly yn Saesneg participant observation. So chi ddim jyst yn troi lan a ysgrifennu a ymchwilio, chi'n cymryd rhan eich hunain. Felly fel rhan o hynny nes i mynychu llawer o ddigwyddiadau gwahanol, enghraifft ceremony cofeb i wneud gyda ryfel, like Remembrance Sunday yn Saesneg. A nes i cymryd rhan a hyd yn oed canu y mynau, just
yeah. Like, weithiau dim ond fi oedd yn gyfarwydd gyda rai Gymraeg, ond anyway. Cyfweliadau, so just cyfweliadau unau ar-lein neu cwrdd â rhywun mewn gofod gyhoeddus neu swyddfa, a cyfweliadau cerdded, so oedd hwnna'n really hwyl, ond hefyd yn ffordd da o helpu pobl ystyried y cwestiynau roedden ni'n sôn amdano, achos yn nhw'n gallu gweld pethau yn y parc a roedden neud i nhw cofio pethau roedden nhw eisiau sôn amdano. A roedd gen i ddiddordeb mewn pobl oedd yn, bas ni'n dweud buddsoddi yn y parc mewn rhyw ffordd, achos o'n i'n gweld yn hanesyddol mae'r stad neu mae Prydain neu Caerdydd neu Cymru wedi buddsoddi yn y safle mewn ffordd literally trwy'r adeiladau, ond roedd gen i ddordeb mewn ffyrdd gwahanol o buddsoddi sydd ddim yn ariannol, so pethau fel pobl sy'n gwirfoddoli yna, pobl sy'n gweithio yna, pobl sy'n gwaith ymchwil ymwneud â'r safle, pob math o pethau gwahanol. Nes i oedd hwn yn scary, sgwrsiau ethnograffig. So hynny yw, just mynd lan i pobl yn y parc a siarad gyda nhw. Y pwrpas wneud hynny oedd i ymchwilio gyda pobl oedd ddim ar gael mwyn gwneud cyfweliad. Felly roedd gen i ddiddordeb mewn llawer o lleisiau gwahanol a trio cynrychioli mathau amrywiol o bobl sy'n defnyddio'r parc y teis. Yn Saesneg nes i grounded theory, so chi ddim yn gwneud arolwg llenyddiaeth a wedyn cyn wneud y gwaith, mae'r cwestiynau ymchwil yn dod allan o'r gwaith ymarferol. A un o'r themau mwyaf pwysig daeth allan o'r gwaith oedd ynglyn â hunaniaeth, a yn fy ngwaith PhD dwi wedi bod yn sôn am llawer o mathau gwahanol o hunaniaeth sy'n dod allan o fy ngwaith, ond heddiw roedd ni eisiau siarad am benodol ynglyn â Cymreigdod, a roedd ni yn siarad gyda pobl yn Gymraeg, a dyma'r tro cyntaf i fi wneud gwaith ymchwil trwy'r Gymraeg, so mae jyst yn cyd-destun holl o wahanol i fi yn hytrach na siarad gyda ffrindiau neu beth bynnag. Just dyma enghraifft o'r un o'r just rhywbeth des i ar draws, so mae hwn yn fe torch yn Gymraeg, wreath, yeah. Ond mae hwn cof am pobl o cefndir amrywiol, ddim just pobl o Brydain sydd wedi cyfrannu tuag at Cymru. So oedd e'n bwysig iawn iddyn nhw bod nhw cael rhyw fath o cynrychiolaeth, representation, yn Parc y Teis. Oedd nhw'n gweld y safle fel lle pwysig iawn i Gymru, ac roedd nhw eisiau cael eu cynnwys yn hynny. A un o'r themau arall daeth lan oedd kind of lletchwith, awkwardness, o trefedigaethau, so colonialism. So os chi'n edrych yn hanesyddol, nes i ffeindio mas bod y llenyddiaeth i wneud gyda Parc y Teis yn dod o safbwynt hanesyddol, roedd pethau fel hanes cymdeithasol o'r safle, ond ddim really o safbwynt cymdeithaseg. Dyma enghraifft o un o'r cyfweliadau nes i. Mae hwn yn rhywun sydd yn siarad Cymraeg a sydd wedi cael ei magu mewn cyd-destun Cymraeg a Cymraeg iawn. Mae jyst yn really diddorol i fi bod Parc y Teis yn cynrychioli'r genedl mewn ffordd, ond mewn kind of ar y llaw arall, dwi ddim yn Gymreig iawn. Mae ambell i
ddraig o gwmpas y lle, ond mae'n kind of awkward. So dyma un o'r pethau o'n i'n meddwl oedd yn bwysig yw y ffaith bod Cymreigdod, like tensiwn rhwng bod e ddim yn necessarily yn like, cynrychioli Cymreigdod, ond roedd hynny yn bwysig i'r pobl roedd ni'n siarad gyda nhw. So mae'n dweud, a mae'r person yma wedi cysylltu Parc Cyteis gyda twf dinas Caerdydd a'r diwydiant glo a pethau fel yna. So mae just, tensiwn fan'na. Dwi ddim really sure beth yw'r ateb, ond, a wedyn, just rhywun arall oedd yn pwysleisio kind of ystyried yr hanes ac o ble ddaeth yr arian ar gyfer yr adeiladau a pethau fel yna ym Mharc Cyteis. Mae just yn pwyntio tuag at rai o'r agweddau o'r safle oedd yn bwysig i pobl neu oedden nhw'n kind of wneud sylwadau amdanyn nhw. So pethau fel y cerfluniau. So, o'n i just eisiau dechrau edrych ar y pwnc yma like, yng Nghymru yn benodol, really. A dwi wedi kind of darganfod bod pobl yn like, ystyried hwn, a maen nhw yn oedd hi'n dweud rhywbeth am bad vibes Caerdydd, like, oh dear. Ond, really diddorol. So dyma kind of y neges roedd ni eisiau kind of cyfleu trwy heddiw yw bod mae'n hawdd kind of achos mae'r parc yn rhan o bywyd pob dydd, mae'n eithaf hawdd just cerdded trwy'r parc a ddim really meddwl lot am beth sydd yna, beth mae'n cynrychioli, pethau fel yna. Ond roedd ni eisiau dweud, like, yn hanesyddol, roedd e'n rhan o, like yn Saesneg, like nation building, dangos Cymru fel genedl ar wahân i gwledydd eraill. Ond ar y pryd yn oes like Edwardian yn y ugeinfed ganrif cynnar, roedd hynny mewn like, Cymru mewn cyd-destun Prydeinig. Ond heddiw, just o fy ngwaith ymchwil a beth dwi wedi ffeindio mas trwy siarad gyda pobl a mynd i'r digwyddiadau pethau fel yna, mae mwy kind of teimlad o hunaniaeth dinesig, so yn Saesneg like civic identity. Dwi'n teimlo fel yng Nghymru mae hynny wedi cael ei trafod mewn cyd-destun gwleidyddol. Like, mae'r Llywodraeth yn wedi sôn am like, civic identity ar ôl datganoli, ond dwi'n edrych ar hunaniaeth dinesig mwy anffurfiol i wneud gyda bywyd pob dydd. Gyda'r gair beirniadol, dwi'n meddwl like, critical, not judgmental. Critical. So mae pobl yn meddwl am hwn, mae pobl yn dechrau ystyried beth sydd yna a maen nhw yn cael teimladau amdano fe, really. A mae hwn yn lleoli Cymru mewn cyd-destun mwy rhyngwladol. So mae hynna wedi bod yn really ddiddorol i fi, edrych ar safle, mae'n eitha bach, falle milltir sgwar, yn Nghaerdydd, ond mae cysylltiadau gyda llawer o lefydd gwahanol rhyngwladol. A o'n i just eisiau rannu gyda chi, nes i anghofio dweud, yn gynharach, nes i ysgrifennu bod gen i ddim really data, ond like offer adlewyrchu. So nes i tynnu llawer o lluniau, creu llyfr scrap fel roi'r raglenni o'r digwyddiadau yn llyfr yma. Felly dyma tipyn bach mwy am Parc Cyteis yn hanesyddol. So dyma ges i hwn o'r archif Morganog, a ddyn sôn am like, yr adeiladau, pethau fel yna. Wedyn heddiw, mae pobl yn
kind of dangos hunaniaethau gwahanol. Mae'r cofeb yma cof am rhywun oedd yn cael ei lladd am fod yn person traws. So mae pobl heddiw yn defnyddio'r parc mwyn cofio amrywiaeth mawr o pobl wahanol. Dyma pobl oedd yn, dwi wedi anghofio'r Cymraeg, like ancestors nhw, maen nhw'n perthyn i pobl oedd yn rhan o'r adeilad yma yn y 30au, mae o'r enw'r Deml Heddwch Temple of Peace. Maen nhw'n dod nôl pob blwyddyn mwyn cofio teulu nhw. So mae hwn yn enghraifft o hunaniaeth kind of mwy teuluol. So, a wedyn, mae'n really diddorol unwaith chi'n dechrau edrych ar gymaint o hen ddynion gwyn sydd wedi cael ei gynrychioli. So, mae hwn yn yr amgueddfa, roedd llawer iawn o hwn. Mae nhw dal yna, ond mae'n diddorol, like y tensiwn fanna. Mae hwn yn enghraifft o prifysgol Caerdydd, lle oedd llawer iawn o hen bortreadau o dynion gwyn eto. Ond roedd rhywun wedi kind of rhoi portreadau o menywod pwysig yna yn lle, just fel enghraifft arall o sut mae pobl yn beirniadol tuag at y safle fel safle hanesyddol. Just enghraifft o'r llyfr scrap. So, dwi ddim wedi benni lan yn canolbwyntio ar pethau fel natur, ond ar ddechrau'r gwaith, o'n i just trio gweithio mas pa fath o cwestiynau ymchwil o'n i eisiau edrych arno, a beth oedd ac yn y blaen. Felly o'n i'n casglu pethau fel dail, just just gweld beth sy'n mynd ymlaen yn y parc, really. A dyn ffordd diddorol o adlewyrchu ar y proses, dwi'n credu. Dyma'r sleid olaf, so perffaith. A dyma enghraifft o rhywbeth un o cyfranogwyr wedi creu. Mae fel kind of version o llyfr scrap ei hunan. So oedd hwn yn rhywun oedd yn gweithio yn yr amgueddfa, a dyma beth oedd yn bwysig iddi hi. So doedd ni ddim really yn bwriadu gwneud dulliau fel hwn, ond oedd hwn yn dod allan o creu perthynas gyda'r person yma. Roedden nhw'n frwd, enthusiastic, a roedden nhw eisiau cyfrannogi hwn. So just i sôn am dadansoddi the analysis, nes i dadansoddi thematig a hefyd edrych ar y iaith bod pobl yn defnyddio, achos oedd gen i diddordeb mewn y tensiynau yma ynglyn â grim, power. So, mae'n just i bod yn really diddorol. Ystyried safle pob dydd o'n i'n gyfarwydd iawn gyda, a sut mae'n cysylltu gyda llawer iawn o hunaniaethau gwahanol. Diolch yn fawr. Os mae'n y gwestiynau. Diolch yn fawr, oedd yna'n go ddiddorol. So, os yna rhywun yn y gynulleidfa yn y gofyn gwestiwn. So, os rhywun gyda'r meic, ni, just fan hyn. Diolch. Person oedd ddim yn hoffi y pierhead, neu ddim yn hoffi y brics coch. Oedd hynny yn ymwneud â fel y chwildro diwydiannol, o'n nhw'n gweld y peth fel rhywbeth yn gysylltiedig gyda fel colonialism, neu beth oedd ei resymeg. Oedd hynny'n rili ddiddorol. Person nes i cyfweld ddim yn hoffi period. So, o'n i actually arfer gweithio yn y period. So, mae'n safle really arwyddo cawl i wneud gyda allforio glo o bai Caerdydd, os chi ddim yn gyfarwydd. Dwi'n meddwl, mae dylanwad mawr gan y teulu Bute yng Nghaerdydd. Maen nhw
nhw'n sefydlu castell, pethau fel. A unwaith chi'n dechrau meddwl amdano fe, mae gymaint o like, just arian, just wealth yng Nghaerdydd. A dwi'n meddwl, dwi'n siŵr, like, i wneud gyda pan hi ddim yn hoffi mae hi just yn kind of yn wybodol o'r kind of materion yma, dwi'n meddwl. Mae'n really, mae'n ddiddorol, chos os ewch chi yna, chi'n gallu ymweld ar pierhead, ond mae'n brydferth iawn, ond unwaith chi'n dechrau ystyried kind of a hanes mewn ffordd gwahanol. So gen i diddordeb mewn sut mae pobl yn meddwl am y kind of materion yma. Ydy hwnna'n neud? Ydy. Mae'n just, achos i fi mae'n fel symbol o'r chwildro diwydiannol a holl bethau drwg a da i rai fath. Ie, yn dod gyda. So, dwi'n credu dyna pam dwi'n dweud sôn am bod yn beirniadol, like, critical and ddim yn necessarily negyddol, ond mae jyst yn, like, o'n i'n kind of gan diddordeb mewn, like, ydy pobl yn meddwl am hwn a be, you know, sut maen nhw'n ymgysylltu gyda fe heddiw, ydy hwn? Ie. Diolch. Okay. Just yn gloi yn ei adladu hwnna, oes na cynybyddiaeth yn y parc i hun, tymod, am ceithwasiaeth y bethau, neu oeddi pobl yn bod yn, so pobl yn bod yn credigol am beth maen nhw'n wybod yn ei hun. Dim really. So un o'r resymau oedd gen i diddordeb yn y parc oedd, achos dwi wedi gweithio yn yr amgueddfa, a maen nhw yn wneud gwaith yn yr amgueddfa genedlaethol ynglyn â that's a mouthful, dadrefedd i geithi, like decolonising. Ond, a wedyn yn y llenyddiaeth, fel dwedais i, oedd dim llawer ynglyn â trefftadaeth tu allan i llefydd swyddogol fel amgueddfa. A o'n i siarad gyda'r pobl o'r gwasanaeth like Park Service, gwasanaeth parciau, yn Cyngor Caerdydd. Ond nhw'n dweud, like, ni ddim yn really wneud lot gyda parc gyteis, like, chos maen nhw'n gweithio dros parciau gwahanol, oedd ddim, like, maen nhw yn gwneud gwaith garddio ac yn y blaen, ond does dim llawer o dehongli, like, interpretation, dim, short answer, dim lot ar hyn o bryd, Sylwch sydyn, o ddau sylwch sydyn, digwyr i am y Pierhead. Mae'r Pierhead yn annwyl iawn i fi, achos yn grwt o'n i am mynd i'r Pierhead i ddal y llongau i fynd i Western Supermare a trips ysgol Sgil. A yr unig ro bobl parchus gogledd Caerdydd yn mynd i hwnt i byd Boot Street, Geraint Jarman, oedd yr unig un o'n genedlaeth i, oedd yn medro. Ond na mae'r Pierhead wedi bod yn... Ond mae'r ardal yn hynod ddiddorol. Dwi'n digon hen i gofio'r hen Greyfriars, er enghraifft, yn cael ei dymchwel. Ond na sylwys o'n i eisiau gwneud ydy gwir, oedd digwydd bod o'n i gyda yn rhieni a wyliau a dechrau 70au yn Colombo, yn Sri Lanka. A mam welodd e yn y Colombo Times, darn bach, ymfalchio bod nhw'n mynd i ail-adeiladu canol Colombo nawr i fod yn ganolfan dinesig. Yr un fath a Brasilia a Cardiff City Centre, Civic Centre. Dyna oedd y ddau lle enwoca trwy'r byd i bobl Colombo. Yn yw, so oedd yr atgof o'r cyfnod y Pierhead yn dal yn bwysig iawn i bobl Sri Lanka. Wel, na fe hanner 30 mlynedd yn ôl y rydyn. Diolch am hynny hwnna. Diolch yn fawr. Unrhyw gwestiynau? Oedd na rhai'r lein hefyd ar YouTube? So just, llaw ti just cyn. Siamai Gwyn o Prifysgol Cymru. O'n i'n arfer gweithio i Cyngor Caerdydd yn Parc y Teis, mae'n anagol, mae'n really cael synwyr o pa mae grand i fe i gymharu â llefydd arall. A ffeindioch chi unrhyw beth yn eich ymchwil i dweud bod Parc y Teis y fath o represent o'r establishment yn Cymru? Achos mae Prifysgol Caerdydd, ond Prifysgol Caerdydd fyna. Mae Cyngor Caerdydd fyna, mae Llywodraeth Cymru fyna. Mae 21 Gun Salutes yn mynd bant pob amser, mae pethau ffurfiol yn diwedd ar gyfer y Llywodraeth. A
dwi'n fath o meddwl, os mae'r classroom Cymreigdod yn dod achos establishment yw e, nid Cymreigdod also. Yeah, so dwi'n meddwl so heddiw roedd ni eisiau canolbwyntio ar Cymreigdod, ond yn fy ngwaith ymchwil yn frasach, more widely, oedd e'n really ddiddorol, achos mae rai pobl yn, dim pawb yn beirniadol o'r lle, mae rai pobl eisiau bod yn rhan ohono fe, neu oedd pobl yn sôn am pethau fel sut mae'n cynrychioli, dwi'n siŵr yn Gymraeg, civil society Cymreig, a mae'n cael ei ddefnyddio ar y teledu, a oedd llawer iawn o themau gwahanol. So y cwestiwn oedd, ydw i'n teimlo fel bod e'n cynrychioli'r establishment, neu oedd pobl o'n i'n siarad gyda? Achos dwi'n meddwl i raddau ydy, ond y pwynt dwi eisiau gwneud yw bod pawb ddim jyst yn derbyn hynny. Maen nhw'n gwthio yn erbyn e, neu maen nhw'n eisiau bod yn rhan ohono fe. So ydy hwnna'n gwneud synwyr? Ydy, yeah, absolutely. Ond, ac oedd rai pobl yn sôn amdano fe mewn ffordd sydd yn debygach i beth o'n i sôn amdano yn hanesyddol. Fel o'n i siarad gyda rhywun yn yr Amgueddfa Genedlaethol, ac oedd hi'n dweud oedd hi'n dod o Gymru, ond o cefndir o Somalia, ac oedd hi'n dweud bod gweithio fel rhan o'r Amgueddfa Genedlaethol yn neud iddi hi teimlo'n mwy Cymreig. So mae rai pobl yn dal yn gweld e mewn yn y cyd-destun yna, ond mae kind of wedi gwasgaru, llawer o hunaniaethau gwahanol heddiw, Diolch, ie. Oedd cwestiwn yn hynny fe? Oh, sorry. Un bach mor siwr o fod. O'n i'n mynd i sôn am y ffaith bod yn amlwg bod Parc Catais yn rhan o'r gan fwyaf o'r brifysgol. Ac felly mae'n taro fi bod hi'n wahanol i weddill Caerdydd. A i fi, mae'n ymwybodol iawn bod na rhywbeth, rhywbeth sydd ddim cweit yn Gymraeg, neu Gymreig am yr ardal, a bod hi'n wahanol i weddill Caerdydd. Ac mae'n... Faint ti'n meddwl yw'r ffaith bod y brifysgol yno yn gyfrifol am y peth na, ac wyt ti'n meddwl bod hi jyst yn ddarn bach o Gaerdydd sydd ar ei ben ei hunan, a bod hi ddim yn gynrychioli Caerdydd yn gyffredinol? Wel, dwi'n meddwl yn hanesyddol dyna oedd rhan o'r gwaith oedd y safle'n neud, really, achos enghraifft oedd Caerdydd ddim yn prifddinas Cymru tan y 50au neu rhywbeth, yn hwyrach na beth mae pobl yn meddwl. A dwi'n credu ar y pryd roedd y canolfan dinesig yn rhan o'r ymdrech yna ar gyfer Caerdydd a Chymru, ond heddiw, mae tensiwn rhwng ydy yn safle genedlaethol neu safle i'r prifysgol. Mae'n lle really unigryw i gael... mae pobl yn defnyddio fe ar gyfer llawer iawn o bethau gwahanol, really. Dwi'n siŵr beth i ddweud ynglyn â'r prifysgol. Ond... Dwi'n yn siŵr, achos fel llyfrgell, yn hanesyddol, dwi'n dechrau deall mwy cysylltiad rhwng, pam dwi'n dweud Cymreigdod, dwi'n sôn hefyd am yr Academi Gymraeg, neu Cymreigdod mewn cyd-destun dysgu, falle. Dwi'n siŵr.
Ond, yeah, just y prif tensiwn dwi wedi dod ar draws yw like, ydy yn lle ar gyfer pobl sydd yn y prifysgol, neu ydy yn, yeah, don't know. Ond gallwn ni sôn amdano fe rhywbryd eto, os ti moyn. Mae Lynn o'r un adran a fi, yeah. Fab. Wel, diolch yn fawr. Nes i dysgu lot gan gynnwys i ti pronounsio cates, nid cathes. So mae'n defnyddiol i fi fyd. Ond na, diolch yn fawr. Diolch. Fab. So nesa licen ni groesawu Beca ymlaen. So Beca lle i gwyddno yn Prifysgol Bryste. Ond mae gyda hi cyswllt cry i Gymru fyd. So nath i'n graddu sroddedig yn Aberystwyth ac o roddedig hefyd yn Caerdydd. So ti eisiau yn yr adran gwyddorau deiryddol yn Bryste. Ac yn gwneud pethau fel defnyddio dechnegau newydd i ddamcaniaethu dyddiaeth drefol. So fyddwn ni'n gwneud lot am smart cities, edrych mlaen y fawriant i hynny. So, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Alright. Mae bach yn brydferth. Dyma gwaith oes yr economegydd a gwyddonwr gwleidyddol Leopold Cor wedi grynhoi mynd i ddadl addas o bwt, addas o gryno. So, des i ar draws i waith yn siam paratoi ar gyfer y cyflwyniad yma, actually, just cwpl o wythnosau yn ôl. Beth o'n i'n neud mewn gwirionedd oedd edrych am quote am Cymru Fach, a dyna pryd des i ar draws y llyfr yma. Felly ni'n diolchgar mae coleg am sawl peth. Yn gyntaf am fy nghefnogi trwy'n israddedig, ac yn ail am drefnu'r gynadledd yma yn enwedig gwaith Dr Manon James a pawb arall. Ac i bawb sydd yma ar-lein ac yn y cnawd heddi, o achos chi sydd yn anioniongyrchol wedi'n cyflwyno i Leopold Cor, a fi'n credu bydd yn hynod o handi ar gyfer fy feifa a beth di hwnt. So diolch yn fawr iawn i chi gyd. Ar y sleid, eich chi weld plac yn deud gen iddo fan hyn yn Aberystwyth ar Stryd y Popdys, hoffech chi pererindod hwyrach yn y dydd, o achos o'n darlithio yma rhwng y 60au a 70au. Ganwyd yn Awstria, ond treulio rhan fwyau yrfa yn yr Unol Daleithiau, ond oedd yn ystyried ei hunan yn Gymro, ac mi oedd yn ddylanwadol iawn yng Ngwleidyddiaeth Cymru yn y cyfnod yna yn ogystal. A dyna'i ddadl, mae bach yn brydferth. Oedd Cor o'r farf o problemau cymdeithasol ac economaidd yn datblygu pan mae endid, a gall endid fod yn lywodraeth, neu'n wladwriaeth, neu'n ddinas, bod problemau datblygu pan mae endid yn tyfu'n rhy fawr. Oedd e'n dadlau bod ei twf a maint yn cyfnerthu pŵer a bod hwnna'n arwain at aneffeithlonrwydd a gormes mewn rhai achosion. Yn lle, oedd Cor o blaid cymunedau bach sy'n medru hunan lywodraethu. Wrth gwrs, oedd e'n damcaniaethu am wleidyddiaeth, a fi'n gwybod bod sawl gwleidydd yma heddi, so os hoffech chi sgwrs amdano fe, bydd hwnna'n ffab eitha enlightening i fi. Ac i fi'n deiryddwraig i'r carn. Ond, beth i fi wedi cymryd y waith yw bod yna rhagdybiaeth cyffredin sy'n ffafrio twf a mawredd pan o bosib rydyn nhw'n tan werthfawrogi'r bach. A falle o'ch chi'n meddwl bod yn od bod fi cyflwyno rhywun arall cyn fy hunan, ond mwyn o achos do'n i mwyn gwybod yn Cor dros y 3-4 mlynedd diwetha, i ni wedi bod yn dadlau rhywbeth bach yn debyg. Felly fi yw Beca Gwyddno ac rwy'n darlithydd ac yn astudio fy PhD ym Mhrifysgol Bryste fel mwyd Cai yn barod. A bwriad fy ymchwil yw i archwilio sut mae dinasodd, sut mae'r cysyniad o ddinas smart yn gallu cael ei fabwysiadu a'i haddasu mewn lle oedd nad yw'n dinasodd, fel mewn trefi yn y gwledig neu yn ynysoedd yn ogystal, ond bydd ni'n canolbwyntio ar y trefi heddi. I fi wedi bod yn daled bod gan deiryddau trefol tuedd tuag at mawr a mawredd, a be mae hwnna'n golygu yw fel deiryddwr trefol, mae'n ni'n aml yn defnyddio astudiaethau achos o'r dinasodd mwyaf eiconic a nodweddiadol ar draws y byd, megis Tokyo, New York, Llundain, y fath ma o lefydd. Mae hefyd yn aml dyn ni'r awydd i arloesi damcaniaethu newydd a chrand sydd yn trial egluro prosesau a ffurwyddau trefol yn ardal trefol ar draws y byd i gyd, a mwyn wrth gwrs yn uchelgais eitha mawreddog. Ond fel Cor, i fi'n cynnig safiad o blaid y bach. Gall deirydd y trefol dysgu lot trwy gongl bach. Naillai trwy astudio llefydd byddwn ni'n ystyried yn empirig bach sydd wedi cael ei anwybyddu y ddosfar, neu'n bennaf trwy fethodoleg sydd heb faint yn tanategu ein golwg. Dyma reswm pam i fi wedi bod yn chwilio smart
tu hwnt y ddinas i weld os a beth sy'n wahanol, ac wedi bod yn talu sylw i'r ymarferion beunyddiol a goddrychedd bobl sy'n gyfrifol am greu'r lleol smart yma. Felly o'r cyflwyniad yma, dwi'n gweithio ddech chi o yma gyda un neges, bod bach yn brydferth ac yn amod unigryw ac ni werthfawrogi fwy tra'n cynllunio dyfodol mwy cynaladwy. Felly beth yw dinas smart, ond gwerthfawrogi eich ymynedd, yn gyntaf bach i destyn. So cynaladwyedd yw prif egwyddor normadol cynllunio a datblygu cyfoes. Fi'n siŵr bod pawb yn y stafell yma wedi clywed yn y cynaladwyedd amdano sustainability, sustainable development, o achos na'r ffordd i ni meddwl amdano datblygiad heddi. A mae hwnna'n wir ar y lefel rhyngwladol, y cenedlaethol a'r lleol. Ond mae'r pwysau sydd ar gynllunio trefol yn bennaf y disgwyliad sydd dan i'r dynasoedd heddi yn fwy nag eriod. Mae hwnna wedi digwydd am sawl rheswm, ond un enghraifft eitha syml yw mae mwyafrif y boblogaeth y byd heddi yn byw mewn ardaloedd trefol, ac felly mae hwnna'n golygu bod rhan fwyaf yn problemau cymdeithasol ac economaidd ac amgylcheddol hefyd nawr yn drefol. Os i moyn trial datrys rhai o'r problemau yma, mae rhaid i ni fel arfer wneud trwy'r dref neu dinas. Ac o achos ni, mae hwnna'n meddwl bod meiri ac awdurdodau trefol wedi bod yn trial datrys y problemau sydd ar eu stepen drws nhw. A na pham nhw yn fwy na llywodraethiant a trafodaethau rhyngwladol sydd mewn gwirionedd yn gweithredu datblygiad cynaladwy. Fi ddim yn gorerio pan fi'n gweud mae dinasodd sydd yn cael ei gweld yn arwain ac yn arloesio datblygiad cynaladwy. Ac un model ffasiynol sydd wedi arloesi gan dinasoedd yw'r dinas smart. Felly, pwrpas dinas smart yw i gasglu symiau enfawr o ddata am brosesau a gwasanaethau'r dinas trwy amryw o dechnolegau gwybodaeth a chyfathrebu i felly wneud penderfyniadau ar rheoli'r dinas yn fwy effeithlon. Y rasional yw, os ych chi'n mesur ti chi'n rheoli fe, ac os ych chi'n wneud y dinas yn fwy effeithlon, bydd yn fwy cynaladwy. Ych chi'n edrych tuag at Caerdydd fel esiampl o ddinas smart. Felly mae da'r ddinas mae dyna synwyryddion yn ei bins nhw, sy'n chi mesur pan mor llawn yw e, a mae hwnna'n cyfathrebu ar adran wastraff, fel bod yr adran wastraff yn chi wneud penderfyniadau mwy effeithlon o le maen nhw'n pigo lan ysbwriel a wneud yn fwy effeithlon, fwy wedi optimeiddio. Mae hefyd dan nhw'r rhwydwaith o oliadau stryd, sydd ag synwyryddion arno sy'n canfod symudiad, a os dyn nhw ddim, wedyn maen nhw'n pylu. A mae'r cyngor yn tybed bod hwn wedi safio tua 60%, wedi lleihau, defnydd yn ei gyrleiadau nhw tua 60%. A maen nhw'n tybed bod nhw wedi safio nhw degau'r filoedd o bunnoedd, ac wrth gwrs yn lleihau allyriadau. Felly dyna sut mae'r dinas smart yn trio gweithio. Mae dinas smart wedi cael lot o sylw yn y lle'n trefol, ond fel fi wedi amgrymu barod, mae yna tuedd tuag at y mawr, a'r mawredd mwyn wir yn y maes yma fyd. So'r enghraifft, mae'r sylw yn bennaf wedi bod at y dechnoleg mwyaf ffantastig, neu'r dinasodd mwyaf blaengar fel yn smart Singapore, Amsterdam, Barcelona yw'r rhai o'r llefydd yma. A mae yna lot o ddadlau wedi bod dros haniaeth y cysyniad o smartrwydd. Oherwydd bod ein sylw wedi cael ei ddenu gan y pethau mawr a mawreddog, dyn ni ddim wedi talu digon o sylw i reality beunyddiol ac yn dau smart. So, sut maen nhw actually'n cael ei creu, pwy sy'n arwen nhw, sut mae'r cynrychioli'r lle yma'n deall y cysyniad ac yn addasu fe i'w lleoedd penodol nhw, yn ogystal â sut mae cyd-destun lleol yn gallu dylanwadu'r prosesau fel hyn. So, yr achos y ffocws de facto sy'n ar dinasodd, i ni hefyd wedi esgluso'r ffaith bod yr agenda smart wedi lluosogi mewn gwybodau tu hwnt y ddinas. A mae da fi lot o ddordeb yn siwt mae'r lleol smart yma yn addasu ac yn herio gweledigaethau dinasodd, a trwy hynny hefyd yn ail-ddiffinio ac yn ail-ddatblygu datblygiad cynaladwy. Felly, gadewch i mi gyflwyno i chi trefi Smart Cymru. Mae nifer ohonyn nhw ar draws y wlad, does dim rhif cadarn, ond mae bell dros 100 wedi ymgysylltu o'r agenda mewn rhyw ffordd neu arall ers 2019. Does dim mandate cenedlaethol, y trefi ei hunain sydd yn dewis mynd ymlaen â prosiect fel hyn. Fel arfer mae'r un yn cael ei arwain gan awdurdodau lleol, ond
wir does dim patrwm safonol, mae cynghorau sir, mae partneithiau lleol, mae cyrff cymunedol, all sorts yn gallu arwain y broses yn ogystal. Mae Llywodraeth Cymru yn cefnogi menter, a wedyn swydd y menter na wedyn yw i godi ymwybyddiaeth am drefi smart. Maen nhw hefyd yn cydlynu adnoddau a'r rhwydwaith rhwng bersonol, mae prosiectau darpar yn gallu ymgysylltu a dysgu wrth. Mae tre smart yn gallu cymryd sawl ffurf. Fi wedi gweld nhw'n trial rhannu data yn well ac yn gynt rhwng adrannau'r awdurdod lleol. Fi wedi gweld nhw'n trial monitro llygredd a llifogydd neu ymddygiad gwrthgymdeithasol. Ond beth i fi wedi gweld sy'n teulu bod mwy a poblogaidd yw i darparu Wi-Fi cyhoeddus a monitro footfall. Mae rhain yn rhoi data i gynllunwyr a busnesau am batrymau pobl mewn tref, pryd sydd fwyaf fysi, pa amser o'r dydd, pa amser o'r flwyddyn, os yna perthynas gyda'r tywydd, so on and so forth. A mae'r data yma fel arfer yn cael ei glymu mewn gyda prosiectau adfywio ac ail-ddatblygu strydau a canol trefi, sydd wrth gwrs yn agendaeth y mawr yn y wlad fyd. Felly, trwy arsyllu a chyfweld y rhwydwaith o randdeiliad sy'n cydweithredu i greu lleol smart yng Nghymru, nes i ddarganfod 3 peth unigryw drefi smart licen i rhannu gyda chi heddi. Yn gyntaf, dull. So mae'r agenda smart yn aml cael ei gyhuddo am fod yn ddatrysiad sy'n edrych am broblem, bod y dechnoleg yn cael ei ddosbarthu heb wir angen mewn dinasodd. Dysgodd cyfarwyddi'r prosiectau trefi Cymru yn go-gloi, doedd agenda top-down oedd yn arwain gyda'r dechnoleg ddim yn mynd i fynd unman yng Nghymru. Bydde unrhyw pitch bydde'n trafod LoRa WAN, neu gateways a sensors ac Internet of Things, yr holl cybwll, yn creu ymateb eitha amheus, usually eitha unbothered ymysg y gymuned. Ond nes ych chi'n mynd i dref a gwrando ar broblemau gyfudau yr ardal, all hwnna fod yn rhywbeth fel parcio, neu sbwriel, neu'r stryd fawr. Wedyn, oedd yn bosib cysylltu anghenion y dref gyda rhyw teclyn priodol. Heb ymgysylltu ar lle ac adnabod angen i o leia ceisio datrys, doedd dim gwerthu'r teclyn, dim gwerthu'r data, os nad yn cael ei ddefnyddio, wedyn dda byth mynd i cael ei dderbyn yn ymarferion y gymuned neu'r awdurdod. Felly'n wahanol i dinasodd yn rhagdybio problemau ac yn cynnig pre-packaged solutions i'r problemau fel oedd trefi yn lle wedi newid dellu ymgysylltu'n llwyr a phrofiadau lleol o le ei anghenion a'i gobeithion. Yn ail trefen. So oedd trefi smart wedi trefnu'n eitha wahanol i dinasodd. Fel i fi hintot yn barod, oedd rhaid cydlynu amryw o bartneriaid i greu prosiect cynhwysfawr a bydd hwnna'n wahanol ym mhob tref a dod yn patrwm safonol. Alla fe cynnwys yr awdurdod leol neu mentre datblygu economaidd, cymdeithasau tai, busnesau annibynnol, aelodau unigol o'r gymuned, ymgynghorwyr i sefydliadau a cymdeithas sifil. Eitha cymysg. A pŵer a chyfrifoldeb yn cael ei rannu ar draws y partneriad, a o'n yn gweithio'n eitha da, achos yr egwyddor oedd yn tanategu pob partner oedd chwant i trial gwella lle, yn hytrach yna'n unswydd trial mewn osod smartrwydd. A oedd hwnna'n meddwl bod prosiect yn gallu dewis a dethol elfennau o'r cysyniad smart oedd yn siwto lle nhw gorau, a o'n nhw'n defnyddio'r technoleg mewn modd mwy ystyrlon oedd yn trial ymateb i rhyw angen penodol neu canfyddedig. Wrth gwrs, felly, chi weld yn barod bod yna rhai anfanteision neu rhyw fath o fregisrwydd i'r fath yma o drefniant. Achos fe'n siŵr bod pobl fan hyn wedi gwirfoddoli i'r blaen, o achos does dim goblygiad statudol. Mae'r fath yma o drefniant yn gallu bod eitha patchy, yn gallu bod yn byrdymor, ac weithiau dibynnu'n eitha'r drwm ar unigolion rhagweithio. Felly, os oes dim digon o egni yn y rhwydwaith i greu buy-in, bydd dim prosiect smart. Allwch chi ddadlau bod yna'n beth da, o achos bod yna'n grymusio datblygiad lleol, ac i raddau yn y galaterion iawn. Hynny yw, os nad yw cymuned yn gweld bydd yn y prosiect, wedyn does dim gwerth iddo fe, felly does dim eisiau fe, dim eisiau mynd trwyddo ac mewn osod o fe yn ei le. Ar y llaw arall, allai fod yn siom drillio prosiect da, o achos bod rhanddeiliad naill ai'n barod yn rhy fysi, neu mae yna diffyg gweledigaeth hir dymor, neu mae perthnasau rhwng bersonol wedi siro, sydd yn gallu digwydd yn anffodus.
Mae'r fath ma o lywodraethiant yn breintio rhai sydd ar amser a'r gallu i gymryd rhan, a felly mae yna cwestiwn eitha mowr fyna o ran cynrychiolaeth fyd. So byddwch chi'n meddwl bod dim lot o obeth, ond pan mae rhain yn gweithio, maen nhw'n arbennig, a mae yna lot i ddysgu wrthyn nhw. A yn wedig wrth i gyllideb a gwasanaethau cyhoeddus ymgilio, mae'r fath ma o drefniannau yn mynd i fod fwy o fwy pwysig yn fwy dibynnu arno. So mae lot i edrych mewn i fyna. Yn olaf bychander. So yn anffodus, mi oedd yna synwyr ymhlyg yn ystod y cyfweliadau oedd weithiau yn bychanu llwyddiannau trefi smart. O achos ffafriaeth cyfarwydd o'r mawr ac o dwf, y gwrthwyneb wedyn yw bod bach yn cael ei weld fel diffyg, hyd yn oed weithiau fel methiant. Os di'r bach ddim wedi tyfu, mae yna nam ar y bach. Felly, o achos ffafriaeth cyfarwydd o'r mawr o ddwf, bydde trefi yn cael ei gweld fel dim digon o'i gymharu â dinasodd, bod nhw llai o sgiliau ac arbenigedd na dinasodd, llai o isadeiledd na dinasodd, llai o arian ac adnoddau na dinasodd. So felly'n pan yn cymharu ar mawr, oedd rhain Cymru'n ganiataol wedyn bod trefi smart yn llai pwysig a llai arloesol na dinasodd smart. Ond, dyw hwnna ddim yn wir. Felly, enghraifft, pan fynychwyd rhain fy nghyfwylau, conference yn Amsterdam, nathon nhw cyfaddef eu syndod yn gweld bod trefi smart ar flaen y gad. Nid yn unig oedd enw'r dechnoleg mwy a flashy, mwy a cutting edge i gyd yn barod, oedd nhw'n barod yn defnyddio'r data, a dda'r data yna'n ffrydio mewn i prosiectau eraill yn barod. Ond nhw wedi datrys y problemau oedd yr arbenigwyr yma yn y gynadledd yn trafod. Felly mae'r arfer o bychanu yn beryglus, o achos mae'n cyfyngu ar gyfleoedd ni i rhannu dealltwriaeth tu hwnt ein amgylcheddau ni, ac mae'n cyfyngu ar beth mae lleoedd yn dychmygu sydd yn bosib i'r dyfodol. Mae hwn yn gwneud y byd yn dlotach yn sut allwn ni feddwl am a chynllunio'r gyfer datblygiad cynaladwy. I ni'n tanwerthfawrogi adnoddau cymunedol ac y gosrwydd rhwng lle a phobl sy'n nodweddiadol mewn llefydd bach, ac yn ffactorau pwysig yn ei hyrloesedd, sut mae'n datblygu yn wahanol, ond yn llawn cystal a'r mawr. Beth i fi'n trial gweud fan hyn, dyw'r bach ddim yn broblem, ond mae bychanu yn. Felly, trwy archwilio'r cysyniad smart i hwnt y ddinas, i fi wedi cyflwyno chi rhai o'r prosesau a chanlyniadau unigryw, mewn lleoedd sy'n llai na'r ddychymyg trefol dinasol o ddatblygiad cynaladwy. O'i gymharu â dinasol smart, mae dull trefen a'r ddychymyg o fychander yn wahanol yn trefi Cymru. A mae rhain yn cefnogi dadl cywr bod bach yn gyfle difminol iawn ar gyfer llywodraethiant effeithiol, holistig, cynhwysol, nodweddion i ni moyn mewn llywodraethiant ar gyfer datblygiad cynaladwy. Felly'n teimlo'n gryf iawn bod gan gynllunwyr a deiryddiaeth trefol lot i ddysgu wrth y bach. Dydy'r bach ddim yn ddiffyg yn hytrach mae'n ddylanwadol, arloesol ac yn brydferth. Byddai'n fraint rhan i fod ymchwil heddi. Diolch yn fawr iawn am wrando. O ie, wrth gwrs. Diolch. Go ddiddorol. So, os na unrhyw gwestiynau gynulleidfa? Tra chi'n feddwl, mae dy fi gwestiwn. So, ni gyd yn byw yn y twf mowr o AI yn y gynnau ar hyn o bryd. A dwi'n clywed lot fwy am y galw egni enfawr sydd wedi gael i hynny. A dwi'n siŵr fydd AI wedyn yn dechrau'n ddangos y bopeth yn ei drefi ni fyd. A wedyn dod falle yn gwrth gyda'r nod o greu trefi cynaladwy. So, ydy hwnna'n rhywbeth i chi ti wedi ystyried, ti wedi dechrau gweld y broblemau rhwng y Mae o'n ddiddorol, achos ni'n datblygu dynasodd y trefi smart o achos mae effeithlonrwydd yw'r allwedd ar gyfer cynaladwyedd. Ond be mae'r cysyniad smart yn aml cael ei gritigo yw fod yn ymgais eitha entrepreneurial. Bod ni'n, mae'n digwydd yn trefi smart fyd, bod nhw'n datblygu fe ar gyfer strydoedd high street mwy fysi, mwy bywiog, i gadw ei trefi i fynd. Ond bob hyn a hyn, bydd ni yn cysylltu'r cysyniad smart gyda amgylchedd i yn trial lleihau defnydd naturiol fan hyn. Ond pryn iawn, ti'n iawn. Mae yna ochr eitha tywyll i'r fath yma o dechnoleg. Nid yn unig bod y dechnoleg ei hunan yn defnyddio lot o deunydd creu, neu fynd yn ddeo lot o ynni. A
wedyn mae hefyd y storio'r faint mawr data sy'n digwydd. Mae hwnna'n defnyddio symiau enfawr. A mae'n tyfu pob mis ar hyn o bryd bron o bod yn dyblu faint o data ni'n storio. Sydd yn scary, mae hwnna'n cymryd lot fawr iawn o anifyd. So dim ond aml oedd yng nghyfwylau actually yn cysylltu'n uniongyrchol siwt mae cynnaldwyedd mynd i wella amgylchedd. Oedd e gyd amdano cynnaldwyedd. So mae hwnna'n critic falle o'r cysyniad o cynnaldwyedd ei hunan. Reit, ond diolch. Ia, cwestiwn da. Fab. Os unrhyw cwestiwn ei gael. Sean i gyda. Helo, Sean o'r Coleg Cymraeg. Diolch am y cyflwyniad. Fel y person dyn y llun o plac Leopold Cor a roed ar y Wikipedia yn fach web yn y comments. Dwi'n cofio darllen The Breakdown of Nations pan ni'n yn ysgol a oedd yn ffurfiannol yn fi. Dwi'n jyst mynd i fod mynd groes i graen. Dwi'n mynd gwybod beth yw'r dyfodol i trefi bychan. Dwi'n credu, mae da fi trio blant, maen nhw eisiau mynd i nasoedd, falle ddod yn ôl, dwi'n gweld yn ôl i Aberystwyth. A mae'r arian yn mynd i dinasoedd, hynny wedi gweld 2.5 biliwn yn mynd i rheilffyrdd Manceinion, a hanner biliwn i Gymru, a dyn dychmygu teiniau jam yna digon tenau. Felly, dwi'n meddwl mae grym a falle bod fi fan hyn gyda Sam, fyna rhywbeth teleological, dwi'n gwybod bod e'n mynd i fynd at dinasoedd mwy. A dyna lle bach fel Faroe Islands, a nhw wedi trio datganoli trefi o fewn ynysoedd, ond maen nhw wedi bod pwrpas gwella bod popeth yn bennan yn Tor Safon yn y prifddinas a falle Claxwick yn y gogledd. So dwi'n meddwl bod rhywun yn ymlaen efo'n grymau lot cryfach os ys nhw'n dyfodol i trefi bychan. Wel, mae'n ddiddorol, diolch yn bwyta hwnna mas, achos mae'n wir. Na beth i fi'n dadlau yw bod lot o'r grym a lot o'r arian mae'n mynd at y dinasoedd. Pan ni'n tanwerthfawrogi bod yna llefydd llai o faint sy'n llawn cystal, llawn arloesol, jyst bod patrymau economaidd yn creu'r fath na o batrwm ni'n gweld nawr. Beth i fi falle yn dadlau, dyw e ddim yn deg bod y dinasoedd yn cael yr arian mawr ar gyfer prosiectau cynnaldwyedd pan dim nhw sy'n o reidrwydd mwy arloesol. A bod cyfraddau trefoli dim ond yn mynd lan a lan, fi'n credu bod 85% o boblogaeth Cymru yn drefol erbyn hyn. Falle mae na byn i ddim yn sylwi yw dyw'r trefol ddim jyst yn meddwl y dynasol. Mae Aberystwyth yn fwy na trefol. Fi'n credu bod Capel Bangor lan y stryd dal technically yn dref. Felly, sa'n gweld falle poblogaeth Cymru mynd i setlo i gyd mewn y dinasoedd mwyaf. Mae'r llefydd bach yma dal wyso mynd i fodoli, a ni ddim moyn nhw cael ei esgluso fwy na beth maen nhw wedi'n barod felly. So, na fi'n trial dadle. Diolch. Llun o Wikipedia, achos o'n i'n bwriadu me lawr bore yma, ond dim. Ni ar hest. Derry? Derry Thomas o Fangor. O ti'n diplomataidd coed trwy peidio enwi'r trefi smart yma Gymru? O'n i'n trio dyfalu o'r lluniau llawyd nhw. Fedri di roi enghreifftiau ni a beth sy'n digwydd neu ydi hwnnw yn erbyn rheoledd Gymru? Na, chi'n iawn, mi o'n i'n siarad bod yn... Dim ddim yn anodd i ffind o'r llefydd yma, maen nhw'n arloesol iawn. Fi'n credu bod Aberteifi'n fwy na hapus i cael ei enwi. Nhw mwy na lai wedi dechrau'r prosiect yma. Falle, a mae beth fi'n meddwl amdano, mae yna unigolion rhagweithiol yn bwysig o achos eto, sy'n credu bod Clive Davies yn ofni cael ei enwi chwaith. Fe oedd y mair ar y pryd, fe oedd yn meddwl, gret, gen i'r technoleg yma mewn lle. A fe nath fe oedd yr un i edrych am yr arian. A wedyn, oedd yn cymaint o lwyddiant yn Aberteifi, oedd llywodraeth o diddordeb, a trefi arall gyda diddordeb yn y fyd. Felly, na siwp mae dissemination yn digwydd yn llefydd fel hyn, so... Nes bod ti'n enwi Clive o Biwla dwi'n dod, so dwi'n gwybod Clive yn iawn. Efe Aberteifi oedd yn llun? Cri os mae'n llun Aberteifi lan yna. Anyway, gwyd. Unrhyw cwestiwn eraill? Bret, yn Kevin Glyn, please. Gwyn Prifysgol, di Cymru eto. Just question, bron gwirion, really. I ba raddau mae'r trefi smart y dibynnu a cysylltiad internet cyflym?
A mae ffami fi'n gweud bod y llefydd yma llawn arloesol, achos dyn nhw ddim yn dibynnu ar yr internet. Mi oedd y bobl yma'n sylwi, mae yna angen fan hyn, a wfft i'r systemau cenedlaethol sydd ddim yn talu sylw iddyn nhw. Maen nhw wedi datblygu defnyddio technoleg ar wahân. Yn benodol LoRaWAN, Long Range Wireless Access Networks, maen nhw'n defnyddio gan amlaf. A mae fe'n rhywbeth egalitarian iawn, democratic iawn. Mae dan ni servers sy'n agored, cyhoeddus. Felly, mae'n rhywbeth i ni cymrydwyo bod, dyw e ddim yn beth da yn y marn ni, bod trefi'n goffod arloesi i'w hunain, bod y darpariaeth ddim na iddyn nhw, ond mae fe dal yn gyfle i datblygu rhywbeth newydd, datblygu rhywbeth eitha cyffroes. A decentralised, rhywbeth maen nhw'n berchen i hunain sy'n agored i bawb yn y gymuned. Felly, pros and cons. Diolch. Gael fi'n un cwestiwn arall. Fi'n teimlo'n rhin negyddol nawr, felly, ond eto, just cwestiwn arall am fel ni'n meddwl lot am technoleg a pwy sy'n gyda mynediad at technoleg. Oes na broblem hefyd bod falle pobl sy'n allan fwy hun, sy'n falle ddim yn iwst y technolegau fwy ddiweddara, ni fan naeth o lot mor o ran mynediad at creaduron ac yn blaen. So, oes na tensiwn fyna hefyd yn chwarae allan, neu oes na llai o technoleg ar pobl yn fwy yn yr adeiladau, yn y biniau ac yn y blaen, so dyw ddim yn broblem? Mae lot o trefi smart, mae'r technoleg yn is-adeiladol wedyn ni. Felly, dyw e ddim o hyd ar gyfer rhywbeth mae rhywun yn goffod defnyddio. Mae'r gwasanaethau yn tician sort of yn y background. Ond mae fe yn wir bod na tensiwn. Mae unigolion penodol iawn sydd da mynediad, sydd da'r sgiliau, sydd da'r cymwysau, sydd da'r chwant felly, i ymgysylltu da'r fath yma o technoleg. A mae fe bach o broblem. Achos bod eisiau rhywun penodol, gyda skillset penodol i wneud, neu cychwyn prosiect fel hyn i chi. Ond fi'n credu mai na pham nhw yn trial codi ymwybyddiaeth amdano'r agenda smart yw bod yn agored i bawb, a bod pawb yn bod yn set o sgiliau newydd i ddysgu i reidrwydd oedden ni'n mynd i offod yn y dyfodol, fwy cyfarwydd y pethau fel hyn, ond hefyd sa'n gyfo. Neu dwi'n meddwl fwy o fwy user-friendly. Fi'n gobeithio mae'r llall yw e. Ond mwyn yn broblem mae'r placemakers yma yn delio gyda fyd. Dwi ddim yn rhywbeth pleserus. Fi'n bach o lydoedd, actually. Fi'n gweithio yn smart cities, ond sa'n really licio technoleg. Felly fi'n deall nhw'n cant y cant. Oce, os nag oes unrhyw fwy o cwestiynau? Diolch yn fawr iawn. Diolch. Diolch yn fawr. Iawn, oce, wel i gloi'r gynhadledd, fan da ni talk diwethaf y sesiwn gan siarad am Amesbury. Ac, so o Brifysgol Fangor, mae Charlotte, ac mae'r prosiect yna'n swnio'n diddorol, achos mae'n glwm eitha lot, dwi'n meddwl gyda, dwi'n siŵr bod ymchwil yn agos i wedi gael yn di wedi fod fel yr unig siaradwr Gymraeg yn y teulu efe, mewn ardal heb lot o Gymraeg. So fydd Charlotte yn siarad ni am ei taith iaith addysg a thu hwnt. So, diolch yn fawr, Charlotte. Helo pawb, fy enw i Charlotte Amesbury. Dwi'n trydydd blwyddyn fy doethuriaeth yn Prifysgol Bangor, ac mae gorchwylwyr fi yn Dr Rhian Hodges a Dr Cynhadledd Prys. Jyst bach amdano fi, dwi'n astudio yn Prifysgol Bangor, a fydd i'n gwneud fy cynradd yn cymdeithaseg a polisi cymdeithasol trwy'r gyfrwng Cymraeg yn Bangor, so 100% o'r modiwlau a syniadau trwy'r Cymraeg.
ac fi wedi astudio fy MA yn polisi cymdeithasol yn Saesneg yn Bangor hefyd. Wedyn, dysgais Cymraeg trwy fynych chi ysgol drochi. So, yr unig rheswm dwi'n siarad Cymraeg heddiw yw herwydd roedd y meithrinfa agosaf I fi yn un Cymraeg ac oedd mam methu gyrru. So dyma'r unig rheswm dwi'n siarad Cymraeg heddiw. Just look oedd e. Teitl fy ymchwil fi yw Taith Iaith, profiadau siaradwyr Cymraeg ifanc mewn ardaloedd sydd â dwysedd isel o siaradwyr Cymraeg. Y peth oedd wedi sbarduno fi mwyaf i wneud ymchwil yma oedd fi eisiau deall beth oedd agaddau a profiadau pobl ifanc a'i defnydd Cymraeg mewn ardaloedd lle does dim llawer o Cymraeg tu allan I fi, falle addysg nhw neu'r ysgol I nhw. Ac oedd fi wedi dewis y targed o jyst ffocysu ar pobl ifanc sydd yn byw mewn ardaloedd lle ddim ond 20% neu llai o'r poblogaeth yn gallu siarad Cymraeg neu yn siaradwyr Cymraeg. Ac os ti'n gallu gweld o'r map fan hyn, mae'r ardaloedd gwyn o 0% I 19%, so'r ardaloedd yna dwi'n ffocysu ar. Y rheswm o fi wedi defnyddio 20% yw herwydd oedd ni wedi gweld gostyniad yn y cyfrifiad o roedd dim ond 17.8 o'r poblogaeth yn siarad Cymraeg nawr yn Cymru, ac oedd hwnna'n gostyniad mawr. Roedd yn 23,700 o pobl sydd yn enfawr os ti'n meddwl am e. Fel os ti'n gallu just gweld yn dy pen 23,700 o pobl yn colli'r defnydd yn Cymru, mae'n enfawr. Fydd hwnna yn poeni fi. Ac yn wedig oherwydd mae gan y Llywodraeth targed o 1 miliwn o siaradwyr erbyn 2050, mae'n siom bod ni yn colli nifer o siaradwyr Cymraeg. Ond ni angen cwestiwn I fel cymdeithasegydd canlyniadau cyfrifiad, cos mae yn hun yn adrodd, ac dwi'n meddwl mae llawer o pobl allan yna yn gallu siarad Cymraeg, ond falle bydd nhw'n ateb yn y cyfrifiad, bod nhw ddim. Hwna'n just fel hyder falle, neu allan o trend o defnyddio fe. Mae angen I ni deall batrymau defnydd siaradwyr, enwedig mewn ardaloedd lle does dim llawer o siaradwyr tu allan ni falle'r gweithla neu'r ysgol. Dyma tabl o'r canlyniadau cyfrifiad gymharu 2011 I 2021. Ac dwi wedi rhoi bocs yn canol fyna I dangos oedrannau gwahanol, ac oedd y cwymp mwyaf yn 5 I 15 oed. So mae hwnna'n fel system addysg I fi, dwi'n meddwl am, pam dwi'n meddwl 5 I 15 oed, mae pawb mewn i'r system addysg. Mae hwnna'n cwymp enfawr. Nawr ni angen meddwl, pan oedd y cyfrifiad wedi cael ei cyhoeddi, ni jyst yn adeg Covid. So ti angen meddwl, oedd Covid wedi cael effaith ar faint o plant oedd mynychu'r addysg gyfrwng Cymraeg? Ond wedig os maen nhw yn cael eu addysgu gartref gyda'r rhieni nhw ar-lein, falle, dwi ddim yn siŵr, ond dwi'n meddwl mae'n werth meddwl am beth oedd y sefyllfa yn Cymru ar hyn o bryd pan oedd hyn wedi cael ei cyfri. Ond mae llawer o pobl yn credu bod addysg, wedig addysg ieithoedd lleiafrifol, yn yr achub yr ieithoedd lleiafrifol. Ac os ni'n cael addysg dda gyda Llywodraeth sydd yn ceisio gwthio addysg gyfron iaith lleiafrifol, bydd y iaith yn datblygu ac hynyddu. Ond o'r canlyniadau yma, falle mae ddim yn yr unig peth ni angen wneud. Ni angen wneud mwy yn fy marn I, I sicrhau bod ni ddim yn colli mwy o siaradwyr. So dyna pam fi eisiau ffocysu ar profiadau pobl ifanc sydd wedi mynd trwy'r system addysg. Dwi eisiau gweld beth mae nhw'n meddwl ni'n gallu gwella a beth yw'r falle rheswm ni'n colli siaradwyr ifanc ar hyn o bryd. Y dull ymchwil dwi wedi defnyddio yw dull ymchwil cymysg. So roedd cam 1 yn holiadur ar-lein sydd wedi cael ei cyflawni o fewn gwersi ysgol ar cyfriaduron ysgol gyda oedrannau 14 I 18 oed. Roedd y holiadur llai na 30 munud. Roedd rhan fwyaf nhw wedi gwneud nhw yn 15, ond fi wedi dweud 30, jyst rhag ofyn, roedd pobl angen mwy o amser. Ces I 417 ateb,
ac mae rhain jyst mewn ysgolion gyfrwng Cymraeg, hollol gyfrwng Cymraeg. Mae'n ardal lle mae dwysedd isel o siarad Cymraeg. So, allan o fi wedi creu tabl o'r gyd o ysgolion o fi gallu gwahoddi cymryd rhan, ac dim ond 2 yn y dde cefais i mynediad, 4 yn y dde cefais i mynediad i, a 2 yn y gogledd. So, 417 yn rili dda yn fy marn i gyda'r oedrannau y fi'n ceisio cael. Fi wedi pigio oedrannau 14 i 18 oed, oherwydd maen nhw wedi profi system addysg. Maen nhw eitha yn check gyda teimladau gweddau nhw am y iaith. Maen nhw wedi meddwl am camau nesaf nhw yn bywyd addysgol nhw, beth maen nhw eisiau wneud. Wedyn, fi wedi gwneud grwpiau ffocws gyda disgyblion tygau a lefel A, eto 14-18 oed. 6 i 10 disgybl yn pob grŵp ffocws, jyst i fi cael amser i pawb rhoi teimladau ymatebion nhw. Roedd 10 grŵp o fi wedi gwneud 10 grŵp ffocws mewn 6 ysgol, so 4 yn y dde, 2 yn y gogledd. Roedd fi wedi casglu data ansoddol o'r grwpiau ffocws, so agweddau'r teimladau, ac data ansodda meintiol o holiaduron. Dyma'r camfyddiadau i'r grŵp ffocws. Dwi dal yn ysgrifennu fyny fy camfyddiadau, o fi defnyddio NVivo, os mae rhywun wedi defnyddio hynna ar o blaen, o fi defnyddio hynna i creu'r nodiadau i gyd. O fi wedi defnyddio system recordio i recordio grwpiau ffocws. Ac o'r ysgrifennu gyda hynna, fi wedi mynd trwy popeth, ac oedd themau yn dod fyny trwy gydol pob grŵp ffocws. So, fi wedi cynnwys y themau sydd wedi dod fyny yn pob grŵp ffocws fy PowerPoint heddiw. Roedd y un gyntaf oedd yn dod fyny trwy'r amser oedd adnoddau. Oedd nhw'n ffeindio fe'n rili anodd i ffeindio adnoddau Cymraeg. Roedd rhan fwyaf nhw ddim yn ymwybodol o'r porth Cymraeg. Roedd rhai nhw ddim yn cael llyfrgelloedd yn ysgolion nhw. Oedd nhw'n falle'n cael un stondin gyda cwpl o llyfrau bach yn adran Cymraeg nhw, tu allan nhw drws, ond roedd ddim llyfrgell ar gael nhw. Roedd dim byd yn apelio i rhan fwyaf nhw. So oedd nhw'n mynd i athrawon nhw yn dweud, dwi eisiau darllen llyfrau Cymraeg, ond dwi'n methu ffeindio rhai. Ac oedd athrawon eu hunan mewn amser rhydd nhw yn gwneud lists o llyfrau maen nhw'n meddwl dylen nhw mynd mewn a prynu, ond roedd y plant angen prynu nhw i darllen nhw. A wedyn, llawer o pobl yn dweud roedd y llyfrau sydd ar gael, os ydyn nhw yn cael llyfrgell, yn quote-unquote, like ancient. Roedd hynna'n troi, roedd nhw'n dweud, mae ddim byd yn wneud gyda beth sy'n mynd ymlaen yn bywyd fi ar hyn o bryd. Mae llawer yn nhw'n wneud gyda plant yn ysgolion gynradd, ddim byd i'r arddegau, i oedolion. Mae nhw'n gallu bod yn tywyll, mae nhw'n dweud mae nhw eisiau rhai newydd. Yn ysgolion Cymraeg hefyd, os ti'n astudio Cymraeg lefel A, ti angen llyfrau Cymraeg, ac oedd llawer nhw'n ffeindio fe'n anodd i ffeindio'r defnydd yma ac adnoddau yma ac prynu nhw. Oedd rhai nhw'n dweud yn angen prynu nhw, rhai nhw'n 10 pint, ac mae'n anodd i ffeindio nhw, ymwedig os maen nhw'n cael llyfrgell yn yr ysgol. Hwna. Sut dwi'n neud hyn nawr? O, dyma fe. Roedd y meysydd STEM wedi dod fyny. Dwi'n siŵr beth yw STEM yn Cymraeg, ond gwyddoniaeth, technoleg, peirianneg, mathemateg yn y gyfrwng Gymraeg. Ac nhw'n dweud bydd nhw byth yn gwneud gwyddoniaeth yn Saesneg nawr, hefyd maen nhw wedi dysgu fe yn Cymraeg. Ac nhw'n dweud bod os ydyn nhw yn mynd i prifysgolion yn Lloegr, roedd rhan fwyaf nhw eisiau wneud, bydd nhw angen ail ddysgu'r temau i gyd, neu cael taflenni, termfa, jyst i ceisio cadw fyny gyda'r plant sydd wedi dysgu fe trwy gyfrwng Saesneg. Roedd un ysgol yn cynnal gwyddoniaeth nhw trwy gyfrwng Saesneg yn unig, ac roedd hyn yn ysgol gyfrwng Cymraeg i gyd. Ac y unig gwersi oedd nhw'n dysgu mewn Saesneg oedd gwyddoniaeth, ac oedd iaith y dosbarth yn Saesneg. So, o fi wedi gofyn i nhw, sut oedd nhw'n teimlo am hynna? Oedd nhw'n dweud, dwi ddim wedi deall cos blynyddoedd cyn oedd ni'n dysgu yn Cymraeg, so oedd yn naid mawr. Ond dwi yn deall oedd falle mae'r ysgol eisiau ni paratoi am addysg ar ôl ysgol.
So roedd hynna'n rhoi'r neges i'r plant bod os nhw eisiau parhau gyda gwyddoniaeth neu'r STEM, maen nhw angen symud i'r Saesneg. A roedd hynny jyst yn teimlo bach yn siomedig i fi. Wedi oherwydd pob athro'n siarad Cymraeg yn yr ysgol. O fi wedi gofyn hefyd beth yn gallu gwneud i gwella sefyllfa ac yn dweud dylwn ni creu llyfrau, terminoleg, gwyddoniaeth a rhoi nhw allan yn wedig mewn y profion jyst i helpu nhw deall y geirfa. Roedd diwylliant yr ysgol wedi dod fyny yn aml mewn pob sgwrs hefyd. Roedd rôl y ysgol yn cael effaith mawr ar sut oedd y plant yma yn teimlo am y iaith Cymraeg ac does dim rheol mewn un ysgol am sut dyle athrawon ymateb i clywed Saesneg yn y coridorau neu ymateb i plentyn yn ateb yn Saesneg. So roedd rhai athrawon yn eitha llym ac yn gofyn nhw i ailadrodd hynna mewn Cymraeg. Ond weithiau roedd rhai athrawon ddim yn ots os rydyn nhw'n siarad Saesneg yn nhw. So roedd y plant yn gwybod ble yn yr ysgol a pa coridor maen nhw'n gallu siarad Saesneg mewn a pa rhai maen nhw angen siarad Cymraeg mewn ac pa athro bydd yn rhoi cosb. So roedd hynna'n bach yn anodd i fi deall cos does dim rheol yn yr ysgol wedyn i sut dyle athrawon ymateb i disgyblion siarad Saesneg. Ac os maen nhw ddim yn defnyddio Cymraeg yn yr ysgol, mae nhw ddim yn gallu defnyddio fe llawer tu allan i'r ysgol. So mae ysgol angen gwneud polisi fyna i helpu athrawon delio gyda hyn mewn un ffordd. So mae pawb yn gwybod ble maen nhw. Roedd nhw hoffi dysgu am hanes a pwysigrwydd dysgu am hanes i nhw oedd yn ysbrydoli nhw i barhau cario ymlaen gyda Cymraeg. Oedd nhw yn teimlo fod bod yn siarad y Cymraeg yn rhywbeth i bod yn falch o, dyle pob plentyn dysgu Cymraeg neu o leiaf yn deall hanes Cymraeg. Ac oedd nhw'n dweud fod y ysgol ddim yn gwneud digon ar ôl yn nhw gadael blwyddyn 7. Oedd nhw'n dweud, roedd un wedi dweud, roedd llyfr Horrible Histories am Gymru yn dysgu nhw mwy am hanes y Cymraeg na beth o'r ysgol yn. Ac dwi'n meddwl hynna'n drist, cos dwi yn siŵr bod y Horrible Histories yn llyfr Saesneg. So, hynna'n fach yn drist. Roedd nhw yn hoffi yr eisteddfod yr ysgol. Roedd llawer o'r ysgolion yn gwneud eisteddfodau a clwbiau pethau fel yna. Ond am rhyw reswm, pan maen nhw'n mynd i lefel A, maen nhw ddim yn cael eu cynnwys yn yr eisteddfod mewn rhai ysgolion oherwydd aroliadau nhw. So maen nhw ddim yn gallu defnyddio fel mynd a wneud y sesiynau gyda plant ifanc a chwarae gyddoriaeth gyda nhw, cos maen nhw angen adolygu. So maen nhw yn colli allan o'r hwyl fyna. Maen nhw'n dweud hefyd mae'n ffordd da o cael y plant ifanc i siarad Cymraeg mewn ffordd hwyl a llai ffurfiol, oherwydd mae'n chwaraeon, mae'n cystadlaeth, mae ddim yn fel llym, mae awyrgell hwyl, mae caneuon Cymraeg yn cael eu canu, dawnsio yn digwydd. Roedd rhai ysgolion hefyd yn gwneud fel clwbiau ar ôl ysgol neu yn ystod amser ysgol, lle roedd y blynyddoedd tygau a chweched yn gallu helpu allan neu rhedeg y clwbiau yma, ac nhw'n dweud roedd hynny'n rili neis, cos roedd nhw'n annog y plant wedyn i siarad Cymraeg, ac roedd y plant yn gweld y Cymraeg fel rhywbeth nhw'n gallu gwneud yn llai ffurfiol wrth chwarae gemau, ac roedd yn gwneud yn nhw'n meddwl bod y Cymraeg bach mwy cool na beth oedd nhw'n meddwl mae yn. O ran defnyddio tu allan i'r ysgol, roedd nhw ddim rili yn defnyddio Cymraeg tu allan i'r ysgol o gwbl. Os roedd nhw ddim yn darllen tu allan i'r ysgol, maen nhw methu ffeindio llyfrau tu allan i'r ysgol. Yw'r unig ffordd maen nhw yn defnyddio Cymraeg tu allan i'r ysgol yw gyda'r ffrindiau neu ar y we te. Ond mae rhan fwyaf nhw yn cael ffrindiau sydd yn mynd i ysgolion Saesneg. Ac gofynnais pob grŵp, beth yw lefelau ffrindiau ti sydd yn mynd i ysgolion Saesneg? Ydyn nhw'n dysgu Cymraeg? Ydyn nhw'n gallu dweud gofyn cwestiynau i ti? Ac oedd pob un yn dweud mae'r ysgolion Saesneg yn warthus wrth dysgu Cymraeg. Maen nhw'n dysgu nhw pethau fel ble mae'r siop. Ond ti byth yn mynd i ffrind ti sydd yn byw drws nesaf, ble mae'r siop. Maen nhw ddim yn dysgu Cymraeg, maen nhw'n gallu marfed gyda pobl sydd yn rhugl yn y Cymraeg. So, oedd nhw ddim yn trio. Oedd nhw yn helpu nhw gyda gwaith catref, ac oedd nhw'n dweud roedd y gwaith catref, roedd yr athrawon yn rhoi allan yn cael camgymeriadau mewn e. So, hyd yn oed yr athrawon yn rhoi gwaith allan na, lle mae person tygau yn gallu cwirio.
So, falle ni angen gweithio bach ar safon yr ysgolion Saesneg. Roedd rhan fwyaf o ffrindiau nhw oedd yn siarad Saesneg wedi damlwy fel i lawlwytho Duolingo i ceisio dysgu Cymraeg, ond mae Cymraeg ar Duolingo ddim i safon dda. Mae'n pethau fel enw fi yw Dewi y Draig, y pethau fel yna. Oedd nhw'n dweud wedi ddim i safon iawn i nhw cael sgwrs gyda. Nhw arfer mynd i fel clybiau pan nhw'n ifanc, pethau mentor iaith, urdd, ond wrth i nhw mynd i blwyddyn 8, blwyddyn 9, oedd nhw ddim ar gael, neu ar ôl Covid, oedd nhw heb cael eu ail cychwyn eto, so nhw ddim yn mynychu clybiau gyda ffrindiau nhw ar ôl blwyddyn 9, rhan fwyaf nhw. Oedd nhw'n teimlo fod siarad Cymraeg yn tro. Oedd hwnna'n dod fyny trwy'r amser. Dwi ddim yn hoffi ysgol, dwi'n gysylltu Cymraeg gyda'r ysgol, felly pan dwi'n gadael ysgol, dwi eisiau ymlacio, dwi eisiau siarad Saesneg. Dwi ddim yn teimlo fel dwi'n gallu ymlacio wrth siarad Cymraeg, cos roedd llawer nhw'n dweud, ti'n meddwl yn Saesneg, felly ti'n mynd i siarad Saesneg. Cos i llawer nhw, oedd nhw angen meddwl yn Saesneg cyn maen nhw'n gallu siarad Cymraeg, sydd yn peth dwi'n neud hefyd, ond ti angen ymarfer ac ymarfer wneud hynna, ac pan ti'n ifanc, mae'n anodd os ti'n methu ymarfer, ti hwnt i'r stafell gwersi. Llawer nhw ddim yn defnyddio Cymraeg ar y iard ysgol neu amser egl, oni bai os oedd athro yn cerdded y bwys nhw ac nhw'n gwybod bydd yr athro yn rhoi stŵr. Mynd nôl i'r ysgol, does dim cosp penodol i siarad os ti yn siarad Saesneg. Rhai ysgolion yn rhoi bach o cosp os ti'n neud y troi gyda'r amser anwybyddu athrawon, ond mae ddim yn llym. Does dim strwythyr i cosbi neu dweud i plant please siarad Cymraeg. Sut dwi'n mynd i wneud? S4C wedi dod fyny llawer. Roedd llawn nhw'n dweud mae'r sioe yn really boring, ac oedd nhw'n ddim yn delyn i sylw nhw. Oedd nhw'n dweud mae'n angen mwy amrwymiaeth. Amrwymiaeth, dwi wedi dweud y gair. Oedd nhw'n dweud o'r llawer o'r rhaglenni yn tywyll, themau difrifol. Oedd nhw ddim yn gwylio pethau fel Round a Round. Llawn nhw'n gweld acenion yn anodd i deall ar y teledu. Llawn nhw'n dweud maen nhw byth yn gwylio teledu. Maen nhw'n faraf yn defnyddio TikTok, YouTube, pethau rhwnghrwyd. Weithiau maen nhw'n gwylio Netflix, ond herwydd mae teulu nhw methu siarad Cymraeg, bydd nhw byth yn rhoi rhywbeth Cymraeg ar y teledu, jyst oherwydd mae rhieni methu. Llawer o bechgyn yn gwylio rygbi yn Cymraeg, ac mae rygbi yn Cymraeg, so mae hwnna'n dda. Ond oni bai am hynna, doedd nhw ddim yn defnyddio S4C. Ond roedd un o nhw yn creu fideos TikTok eu hunan am y gemau rygbi yn yr ysgol trwy gyfrwng Cymraeg a Saesneg yn postio nhw ar TikTok eu hunan. Roedd llawn nhw'n dod ar draws siaradwyr Cymraeg ar TikTok just wrth sgrowlio wrth ymlacio. Bron pawb yn gwrandio cerddoriaeth Cymraeg. Llawer nhw'n hoffi tafwyl, methu aros i mynd i tafwyl, ond nhw'n dweud dim ond un tafwyl mynd i cael blynyddol, maen nhw angen mwy, cos maen nhw'r unig adeg, ond nhw'n dweud maen nhw'r unig adeg maen nhw'n cyrraedd â pobl arall sydd yn gallu siarad Cymraeg tu allan i'r ysgol. Ond i baim tafwyl, maen nhw byth yn cyrraedd â pobl arall sydd yn siarad Cymraeg. Cwpl o nhw'n cystadlu yn eisteddfodau, maen nhw'n hoffi wneud hwnna. Oedd nhw'n dweud mae cerddoriaeth yn agor nhw i cymuned ychwanegol. Mae llawn nhw'n gwrando ar cerddoriaeth sydd yn dod fyny ar Radio Cymru, a wedyn maen nhw'n mynd ar Spotify a dilyn nhw ar fyna. Spotify yn creu lists i nhw gwrando ar cerddoriaeth newydd Cymraeg, pawb yn hoffi hwnna. Cydweithio sefydladol. Oedd yn amlwg i fi bod ni angen cydweithio yn mwy effeithiol rhwng y Coleg Cymraeg Cenedlaethol, ysgolion, gweithleoedd a prifysgolion, mwyn sicrhau bod pob myfyrwr yn gwybod beth sydd allan yna i nhw ar ôl graddio. Roedd rhan fwyaf nhw yn gwneud ymchwil eu hunan, roedd rhan fwyaf nhw ddim yn cael cliw beth oedd y Coleg Cymraeg, ac roedd hynna'n poenus i fi. A wedyn, rhan fwyaf nhw'n dweud bod cyfleoedd swyddi yn bwysig i nhw ac dyna pam nhw eisiau parhau gyda astudio yn Cymraeg. Ond os nhw ddim eisiau byw yn Cymru eu hunan, mae nhw ddim yn poeni am colli'r iaith. Rhai nhw'n meddwl bydd nhw byth yn gallu colli'r iaith, oherwydd mae nhw yn
hunaniaeth nhw yn Cymraeg, ond ni'n gwybod os ti ddim yn marfer fe, ti'n gallu colli hyder a ddim siarad eto. Mae llawn nhw'n dweud dylai ti'n gwneud pob ysgol yn Cymru yn gyfrwng Cymraeg, wedyn bydd nhw'n gallu siarad i pawb yn Cymraeg. Cwpl o bechgyn yn wedyn yn dweud hwnna. Fi jyst eisiau sôn hwnna'n ystrwytho'r holiadur Cymraeg, holiadur ar-lein. Fi wedi gwneud peilot i sicrhau bod yn rhedeg yn iawn. A wedyn dyma jyst bach o canfyniadau. Gallu gweld o'r pay chart. Dim un rhiant yw oren, so nhw ddim cael rhiant o gwbl gatref. A wedyn mae coch yn un rhiant, a wedyn mae glas yn 2 rhiant sy'n gallu siarad Cymraeg. So mae yna mwy o Cymraeg yn y gatref na beth o fi meddwl bydd, ond rhan fwyaf ddim un. Rhan fwy nhw'n dysgu Cymraeg yn ysgol, hyd yn oed bod rhieni gatref, ysgol oedd lle nhw'n dysgu, rhai nhw'n dweud bod rhieni nhw ddim yn cael hyder i dysgu nhw Cymraeg, cos mae Cymraeg nhw ddim i safon yn o'r rhieni nhw. A wedyn, par rhiant, rhan fwyaf y mamau, mwy mamau na dadau yn siarad Cymraeg sydd yn diddorol. Hefyd gyda mwy o nain na taid yn siarad Cymraeg, a hefyd mwy o chwiorydd na brodyr. Ond gallu gweld gyda chwiorydd a brodyr, mae hynna o'r system addysg. Rhan fwyaf nhw. Cos maen nhw'n mynd i'r un ysgol. A wedyn mae hyn jyst yn cybolwg bach, os maen nhw'n defnyddio Cymraeg yn y cymuned, mae glas yn dim o gwbl. So mae'n bron pob un dim o gwbl. Clybiau hamdden tu allan o'r ysgol, dim. Ar ffôn, gyda ffrindiau Facebook, Instagram, bron ddim. Ti'n gallu gweld bod yr ysgol yn y hub Cymraeg ac ni angen gwneud mwy i helpu nhw siarad Cymraeg tu allan i'r ysgol. Dyna fi fe yn bywyd pob dydd, ddim jyst yn system addysg. Dwi'n meddwl hwnna'n gyd. Dyna gyd. Oedd hwnna'n hynod o ddiddorol, a lot o cynniadau rili, fi mewn i drylw fan ha. So, dwi'n siŵr bod y cwestiynau o'r cynulleidfa, os mae'n rhywun eisiau gofyn yn rhywbeth. Ie, dwi'n gyda hynny, please. Diolch yn fawr iawn, oedd hwnna'n ddiddorol iawn. Ond i eisiau mynd nôl at TikTok. Mae TikTok wedi cael effaith mawr iawn ar y ffordd mae plant yn cyfathrebu gyda'n gilydd. O'n i'n athro gynradd, a roedd y plant yn jyst yn cyfarthrebu trwy TikTok, hyd yn oed yn y dosbarth. O'n nhw'n dawnsio, a roedd TikTok yn y modd. Ond mae S4C wedi hala loads o arian ar TikTok a creu pethau fel gyfer Hansh. Oedd y plant yn ymwybodol bod hwnna wedi cael ei creu, neu beth o'n nhw'n meddwl am Hansh neu Stunch? O fi wedi cael mix atebion am Hansh. Oedd un o'n nhw wedi dweud oedd nhw'n mynd i'r eisteddfod gyda teulu nhw, ac oedd y sioe Hansh ar y pryd o ti eisiau fforc. Ac oedd rhieni nhw fel, ti ddim yn gwylio hyn gan i mynd o'r llwyfan. Wedyn nhw'n dweud, maen nhw'n gwneud pethau memes, ond maen nhw ddim yn gweld nhw'n doniol o gwbl, so maen nhw ddim yn dilyn Hansh. So dwi'n meddwl gyda oedrannau, 14 falle ddim yn oedrannau Hansh, falle mae'n mwy prifysgol neu 18 lan. Ond ie, llawer nhw ddim yn dilyn Hansh o gwbl. Yr unig Cymraeg maen nhw'n gweld ar TikTok yw jyst yn naturiol. Llawer o merch yn dweud llawer maen nhw'n dilyn pobl sy'n gwneud colir, a jyst yn siarad am dillad nhw yn Cymraeg. Os maen nhw eisiau mynd i Prifysgol Caerdydd, bydd nhw'n chwilio am pobl sy'n mynd yna beth yw bywyd fel. Pethau fel yna, ddim Hansh o gwbl. Unrhyw arall? Ie, yn y cefn fyna, please. O'n i'n just eisiau gwybod mwy am beth di dyfarn di ar cosbi disgyblion sy'n siarad Saesneg. Oherwydd, dwi'n gwybod pan o'n i'n ysgol, o'n i'n mynd i ysgol Gymraeg, ond oherwydd oedden ni'n cael cwrs os oedden ni'n siarad Saesneg, nath o troi fewn i rhywbeth fatha, ti'n SWAT, ti'n teacher's pet os ti'n siarad Gymraeg. So os ni'n dweud sy'n fwy o bobl wedyn, yn fwy tebygol o siarad Saesneg yn dibynnu ar pwy oedd criw ffrindiau nhw. So hwnna ydy'r ffordd orau gefnogi disgyblion i siarad y Gymraeg, neu? Dwi'n mynd i dweud stori am fy hun nawr. Pan oedd fi yn blwyddyn 6, oedd ni yn gwisgo Saesneg not. Ac oedd ni wedi gwneud am 8 nos, ac oedd y rhieni wedi ffeindio allan, ac oedd nhw wedi mynd, oedd e'n anhygoel o wael.
Cos oedd e'n fel hawl I ti siarad iaith ti eisiau gyfleu dy teimladau mewn. Ond ar un pryd, ni yn deall bod yn yr ysgolion yma, dyma'r unig adeg mae nhw yn cael I siarad Cymraeg. So dwi'n meddwl, dylai ysgol dod â'i gilydd ac dweud fel, os ti'n clywed person yn siarad Saesneg, jyst gofyn I nhw, ti'n gwybod beth yw hynny'n Cymraeg? Gallu dweud yn Cymraeg y symud ymlaen. Ond ni'n methu rheoli sut maen nhw'n trafod mewn grwpiau hunan. Ac gyd ni'n gallu gwneud yw annog nhw defnyddio Cymraeg mewn ffordd llai ffurfiol. Cos rhan fwyaf o weithiau, maen nhw'n cychwyn yn Cymraeg, wedyn mae'n sôn am rhywbeth fel gwylio Netflix neu rhywbeth. O, ti wedi gweld hyn yn Netflix, wedyn mae'n troi Saesneg, a mae'r rhaglen maen nhw'n gwylio yn Saesneg. Wedyn mae athro'n dod yn gweld nhw'n siarad Saesneg, meddwl, pan ti dweud hwnna'n Saesneg? Ac maen nhw ddim yn gwneud ar pwrpas, mae'n jyst yn naturiol I nhw. Fel mae yn anodd, ymwedig mewn ysgol, I poliso, sut mae pobl yn defnyddio iaith, cos mae'n rhywbeth personol I nhw. Ac hefyd, ni angen annog nhw, cos ni yn gwybod, os maen nhw ddim yn defnyddio fe yn yr ysgol, maen nhw byth yn defnyddio fe tu'r ysgol. Ond dwi'n meddwl, o fi'n ffeindio fe'n rili anodd I siarad Cymraeg anffurfiol. Ac dwi'n meddwl ni angen gwneud pethau fel clybiau neu annog nhw I cael y gallu hynna I wneud e. Ond mae yn rili anodd. Dwi'n siŵr sut ni'n gallu helpu hynna. Ond dwi ddim meddwl mae cosb yn iawn o gwbl. Mwy nag un tafwyl, definitely. Unrhyw un arall gyda cwestiwn? Ac os na, o'n i ffindio fe'n diddorol, o'n i'n cael y teimlad bod y myfyrwyr dysgybl yn maen nhw'n browd, maen nhw'n moyn siarad Cymraeg, jyst oedd y system o'i amgylch nhw ddim yn gweithio yn effeithiol o gwbl, really. Oedd hwnna, o ti'n gweld y patrwm tebyg dros ysgolion I gyd, nes ti? Faint ysgolion nes ti? ACE. Gyda 4 wedys ti, fe yn y de? Na, 4 yn y de, 2 yn y gogledd. Gogledd, le mae'n lot o Gymraeg, fe? Llai, dim ond 20%. Gwrllewi. Ie. So, oedd un o'r ysgolion reit ar y ffin. So, dwi angen bod yn rili ofalus sut fi'n siarad am yn fy ymchwil. Ond gyda nhw, oherwydd mae bywyd tu hwnt i'r ysgol, gyd yn Saesneg, mae nhw yn meddwl bydd nhw yn siarad Cymraeg am gydol bywyd nhw. Ond ni'n gwybod bod os ti ddim yn defnyddio Cymraeg, ti'n colli hyder ti. Ac mae'n anodd I dod â hyder ti nôl, ond mae ysgolion ddim yn esbonio hyn I plant. Ac mae plant yn mor prowd o bod yn Cymraeg, siarad Cymraeg. Mae nhw'n dweud bod nhw eisiau, llawer nhw'n dweud pan maen nhw'n cael plant maen nhw'n siarad Cymraeg. Wrth gwrs bydd nhw yn. Bydd fi'n siarad Cymraeg gyda plant fi. Dyle pob plant yn siarad Cymraeg. Ond ni yn gwybod wedyn, rhan fwyaf nhw eisiau mynd I Lloegr, I prifysgol. Cos mae'n trendy neu rhywbeth. Mae rhan fwyaf nhw'n mynd I ffwrdd am o leiaf 3 blwyddyn. Ddim yn siarad Cymraeg, ddim gwylio teledu Cymraeg, radio Cymraeg, falle bach o cerddoriaeth, ddim yn darllen Cymraeg, dod nôl, os maen nhw'n cael swydd, bydd nhw angen gweithio'n galed I cael sgiliau Cymraeg nhw nôl. Dwi'n meddwl os mae'r ysgol yn esbonio nhw bod os ti eisiau defnyddio Cymraeg yn y dyfodol, dylai ti ymarfer falle bydd hwnna'n newid sut maen nhw'n gweld dyfodol nhw a dyfodol taith iaith nhw. Cos mae rhywbeth o fi di meddwl am, a dyna pam mae fi di mynd I Bangor, cos o fi eisiau bod yn siarad Cymraeg hyd oes. Ond dwi'n gwybod llawer ffrindiau fi heb meddwl hwnna, a maen nhw'n methu siarad Cymraeg nawr. Geir ddau. Un cwestiwn bach olaf dwi'n meddwl falle I gloi fe, so llawer ti hwnna, brilliant. I ba raddau mae effaith jyst cael un rhiant yn siarad Cymraeg yn cael ar bobl? Mae hyn yn really diddorol fi. Roedd rhan fwyaf nhw yn dweud, mae mam fi'n gallu siarad Cymraeg, ond mi ddim yn siarad Cymraeg gyda fi, cos mae hyder hi ddim yna. Neu mae dweud mae Cymraeg hi ddim I safon, ac mae hi ddim eisiau ymharu ar stafon Cymraeg ferch hi neu bachgen hi. Yn aml, am rhyw reswm mwy o menywod yn siarad Cymraeg gatre na'r ddynion. Ni'n gwybod mae menywod yn siapio iaith y catre fer arfer o ymchwil. So, rhai nhw yn siarad gyda mam nhw, ond os mae dad yn dod mewn I tŷ, maen nhw'n siarad Saesneg, jyst allan o parch. O fi wedi gofyn nhw, os ti gyda ffrindiau yn cael rhieni ti, mae rhieni ti'n siaradwyr Saesneg yn unig, ydy ffrindiau ti o'r ysgol yn siarad Cymraeg? A mae'n dweud na, cos maen nhw'n really rude I wneud hynna. So, os mae fel y catre I gyd yn siarad Cymraeg, mae nhw yn cychwyn I siarad Cymraeg, ac os mae ffrindiau nhw yn mynd I gweld nhw amser te neu beth bynnag, bydd nhw yn siarad Cymraeg yn y tŷ yna, cos dyna'r iaith y tŷ, ac oedd y rhieni wedi creu'r iaith y tŷ I fod yna. Bydd rhai sydd ddim yn cael un rhieni, mae'n anebygol.
Yn wedig os maen nhw'n ddad. Maen nhw byth yn, hyd yn oed os mae dad yn siarad Cymraeg, nhw byth yn siarad Cymraeg y ddad am rhyw reswm. Dwi'n deall pam. Felly, hyd yn oed os yw'r tad yn siarad Cymraeg gyda'r plentyn, dyw'r plentyn ddim yn siarad Cymraeg? Mae'r dad ddim yn siarad Cymraeg i'r plentyn. Mae yna patrwm, dwi'n siŵr os mae hyder neu maen nhw eisiau fel safon Cymraeg plant nhw bod yn well na safon nhw. Mae rhan fwyaf o rhieni yn teimlo fel os maen nhw'n dysgu Cymraeg yn yr ysgol, mae'n Cymraeg go iawn. Ac os maen nhw'n siarad Cymraeg gyda plant nhw, maen nhw'n gallu ymharu ar sgiliau ieithyddol nhw. Dwi hyd yn oed yn cael lle maen nhw'n dweud, mae Cymraeg y dde ddim yn Cymraeg go iawn. A dwi'n cael trwy'r amser, so tybed beth maen nhw'n teimlo pan maen nhw heb siarad Cymraeg yn blynyddoedd ac maen nhw eisiau siarad plant nhw, maen nhw ddim yn cael y hyder. Ond mae gallu yna, ond maen nhw ddim. Mae'n rili ddiddorol. Ie, just o ran profiad o dysgu rai pobl falle ac y rai oedd wedi falle hyd yn oed wedi siarad Cymraeg gyda un rhiant adre. O'n i'n teimlo falle o'n nhw yn fwy hyderus na rhai sydd ddim. Rhai sydd ddim, ie. Ie, mae yn siom, dwi'n meddwl ni angen addysgu pobl am hynna, bod Cymraeg pawb yn dda. Tybed, dys ddim ots pa safon ti ar, jyst ymarfer yw beth ni angen neud. Ond dwi'n meddwl bod nhw'n hoffi polisi ieithyddol, rhywbeth fel yna. Mae nhw wastad yn dweud i fi, Cymraeg dde ddim yn Cymraeg go iawn. Pan o fi di symud i Bangor, ac o fi angen dyfyrbahau fy hun i siarad Cymraeg a trafodiaeth y dde. Ond mae'n anodd, dwi'n meddwl. Medig pan ti eisiau gorau plant ti, ac ti'n meddwl mae ddim yn y gorau nhw. Ie. Diolch. Dwi'n eisiau dweud ddoi, a boi Aberystwyth, dweud bod fy Nghymraeg i'n dda iawn am ddysgwr. Greit, gen i dda iawn i orffen i so diolch yn fawr Siarad, oedd hwnna'n gwych, a dwi'n siŵr fydd yn lot fwy o gwestiynau ti ar ôl fyd, so diolch yn fawr. Iawn. Diolch yn fawr iawn i Catrin, i Becca ac i Charlotte am eu papurau. Mae'r cyflwyniadau hynny wedi dod yn ni at ddiwedd y gynhadledd ymchwil ar gyfer leni. Felly diolch yn fawr iawn i chi unwaith to. Newch chi roi cymeradwyaeth i'r tri ddytha. Diolch, a diolch i Cai hefyd am gydeiro'r sesiwn mor gelfydd. Iawn, gai ddiolch yn ddifriant iawn i bob un o'r cyflwynwyr ddoi a heddi gweud y gwir, a llongyfarch i gyd ar bapurau hynod o ddiddorol. Mae wedi bod yn bleser gwrando arnych chi gyd, ac wy'n siŵr mod i siarad y ran pawb wrth gydnabod a chanmol safon eich cyflwyniadau chi. A byddwn ni'n awyddus iawn y gweud y gwir eich annog chi gyd i ystyried cyflwyno erthygl i Gwerddon, neu i erthygl fer i Gwerddon Bach. Mynwch air gyda Manon, falle, cyn bod chi'n gadael, a pob hwyl i chi gyd wrth bod chi'n parhau gyda'ch ymchwil. A diolch eto am eich cyflwyniadau arbennig. Mi fydd yna recordiadau fel yn ei nodi'n gynt o'r holl gyflwyniadau heddi yn cael ei rhoi ar y porth cyn bo hir. A diolch hefyd i awduron y posteri. Mi wnaethon ni addo ar ddechrau'r gynhadledd y byddwn ni'n cyhoeddi cyn diwedd pwy yw enillydd gystadleuaeth y posteri ymchwil eleni. Ac yn ei ddiolchgar iawn i Dr Hywel Griffiths am feirniadu'r gystadleuaeth, ac wy'n falch iawn i gyhoeddi, mae'r enillydd yw Carys Thomas, Prifysgol Abertawe. Ond yn mynd i ofyn ti sefyll y drad a take a bow, ond na i ddim. Felly da iawn ti, Carys, llongyfarchiadau mowr iawn. A dyma rhai o'r sylwadau gan Hywel gyda llaw. Llongyfarchiadau mowr iawn i bawb a gyflwynodd poster eleni. Mae safon y gwaith ymchwil a safon y posteri yn uchel iawn, ac roedd hi'n braf gweld ymrywiaeth cynnwys a dylunio. Poster Carys Thomas, olrhain llidw volcanic yn yr Antarctic, i ddyddio newid hinsawdd y gorffennol sydd yn ennill. Mae'n boster syml i ddyluniad sy'n defnyddio deunydd gweledol yn bwrpasol ac sy'n arwen y darllenydd drwyddo mewn ffordd glir.
Mae'n llwyddo i gyfleu ei phrif negeseuon yn enwedig pwysigrwydd ehangach y gwaith yn glir iawn. Posteri eraill oedd yn arbennig o lwyddiannus oedd rhai Maisie Edwards, hefyd o Brifysgol Abertawe, a Marion Broscott, felly o Brifysgol Bangor. Felly llongyfarchiadau i chi gyd. Felly, gobeithio wir fod pawb wedi mwynhau. Byddwn ni yn dosbarthu ffurflen adborth dros e-bost yn dilyn y Cynhadledd a drychwn ni mlaen i glywed eich sylwadau chi. Cyn cloi, mi hoffwn i ddiolch yn fawr iawn i'r Llyfrgell Genedlaethol am ein llytia ni eleni eto. Am y croeso ni wedi cael, am y bwyd, mae Rodri wedi bod yn brysur iawn yn neud y bwyd, a'r cymorth yn ystod y dydd. Ond gai ofyn ti Rodri, ti eisiau dod ymlaen i weid gair? Dr Rodri Lloyd Morgan yw y Llyfrgellydd Cenedlaethol, a wy'n falch iawn bod Rodri yn gallu ymuno gyda ni i ddiolch i chi gyd ac i weid hwyl fawr, ond falle hoffet ti weid gair am y llyfrgell. Nes i gyflwyno'r llyfrgell fel y prif sefydliad diwylliannol yng Nghymru ar y dechrau a golles i hwnna'n anffodus. Na edrych yn ôl ar YouTube i weld beth safon dy gyflwyniad ti a pa mor gywir oedd ti yn dy sylwadau. Na, diolch Dylan. Wel, mae e'n bleser cael dweud diolch yn fawr a ffarwel ar ddiwedd eich cynhadledd. Mae e'n bwysig gweithredu fel cymuned chi, fel cymuned o ymchwilwyr, cymuned academaidd, i ni yn gweithredu yn yr un ffordd mewn partneriaeth gyda chymunedau, gyda'n defnyddwyr ni yma, gyda sefydliadau ar draws Cymru ac ar lefel rhyngwladol. Beth sy'n ffodus iawn wrthos diwetha i fod yng Nghaeredin, yn rhan o gynadledd flynyddol Llyfrgelloedd Cenedlaethol Ewrop. Ac mae'n braf, fel yn y ceie rygbi a pêl-droed, mae Cymru yn cael perfformio ar llwyfan rhyngwladol sydd bod ni ddim yn wladwriaeth efallai, ond i ni a'r Alban yno. Felly, i ni mwynhau rhannu'r llwyfan rhyngwladol hwnnw. A mae'n bwysig, oherwydd i ni'n dysgu oddi wrth yn gilydd. Oedd y sylwadau wythnos diwetha yn ddiddorol. Ni'n meddwl am y llyfrgell fel sefydliad diwylliannol, ydyn, ac mi ydyn ni yn lle hyfryd iawn i ymweld, ond ni hefyd yn rhan o'r is-adeiledd gwybodaeth a data ar gyfer y wlad. Ac i ni yn falch ac yn ymwybodol iawn o'r cyfrifoldeb hynny. Felly mae bod yn effro i flaengareddau o safbwynt defnyddio deallusrwydd artiffisial, enghraifft, bygythiadau seibr ddiogelwch. Mae'r pethau hyn yn hanfodol. I ni'n ffodus iawn, a hefyd rhai o bartneriaid eraill y llyfrgelloedd adnau cyfreithiol ar draws y Deyrnas Unedig, fod y gwasanaeth adnau cyfreithiol Legal Deposit Electronic wedi ail gychwyn. Ond mae dal ar stop yn y llyfrgell Brydeinig sydd yn cynnal y gyfundrefn electronic yma ar ran pob un o'r aelodau, a mae hynny oherwydd difrifoldeb ymysodiad seibr gafodd y Llyfrgell Brydeinig nôl y mis Hydref 2023. Felly mae'n mynd i fod yn 2 flynedd iddyn nhw cyn gallu ailgychwyn, a mae wedi ailgychwyn gyda ni. Pam bod hynna'n bwysig? Oherwydd mae pob cyhoeddiad, poblogaidd ac academaidd, unrhyw gyhoeddiad ar ffurf gyhoeddedig, printiedig neu electronic ar gael i unrhyw un ym Mhrydain o ddod i'r aelodau hynny, sef Llyfrgell Genedlaethol Cymru, yr Alban, Bodleian, Caergrawnt a hyd yn oed Coleg Cymraeg, dilyn, ond mae hynna'n stori arall. Felly, i ni'n falch iawn o fod yn gweithio gyda partneriaid, i ni'n ymwybodol iawn o'n cyfrifoldeb, i ni ceisio estyn allan, gweithio mwy gyda'r gymuned academaidd, y gymuned ymchwil. O sôn am gyrheiddiad, un ffaith syml iawn i chi, oherwydd y gwaith reit arloesol mae'r Llyfrgell wedi arwen o ran casgliadau digidol, setiau data digidol. Mae cynnwys Wikipedia, tudalennau ac erthyglau sydd yn cynnwys darnau o gasgliadau y llyfrgell. Maen nhw wedi cael eu darllen 1.5 biliwn o weithiau. Mae hwnna'n ffigwr eitha mawr.
Felly mae hwnna'n dangos be mae'r gwaith i ni'n gallu casglu, i brosesu, i alluogi pobl i wneud yn ddarganfyddiadwy iddyn nhw yn gallu cyrraedd, wel, pen draw'r bydysawd, dwi'n siŵr, mewn rhyw ffordd. Felly, diolch yn fawr iawn am y cyfle, Dylan. Llongyfarchiadau i chi, nes i glywed tipyn o dy gyflwyno di, Charlotte, a'r ffordd nes i ddelio gyda'r cwestiwn yna, o ti'n fel meistr, oedd yn arbennig. Felly, llongyfarchiadau i bawb, daliwch ati, a diolch yn fawr am ddod i Aberystwyth. Diolch. Diolch yn iawn, Rodri. A just cwpl rhagor... O, Sean? O, ie. Ar y diwedd, neu ti eisiau gwneud nawr? O, na ti, iawn. Felly, digwydd bod, just cwpl rhagor o diolchiadau gyda fi cyn bod ni yn gorffen. Diolch eto i'r caderyddion i gyd am gymryd rhan yn cefnogi'r gynhadledd dros y deuddeg diwetha. Tudur prawn ddo, Mererid bore yma, Cai prawn yma. Diolch wrth gwrs i staff y coleg sydd wedi bod yn helpu ddo a heddi, a gyda'r trefniadau yn arwen lan hyd at heddi. Yn llys gynhadon ni hefyd, sydd wedi bod yn helpu ddo a heddi, Emma, Gwenllian, Emily ac Elis. Ond diolch yn arbennig iawn i Dr Manon James, sydd wedi cydlynu'r cyfan, a llongyfarchiadau mowr i ti to am gynhadledd llwyddiannus iawn eto leni. A diolch wrth gwrs i bob un sydd wedi cyflwyno papur neu boster yn ystod y deuddeg diwetha. Mae wedi bod yn bleser clywed chi gyd yn treithi yn frwdfrydig am eich ymchwil ac am safon uchel iawn eich gwaith a pob dymuniad da i'r dyfodol. Ac yn ola, diolch i chi y gynulleidfa. Fan hyn yn Aberystwyth a lle bynnag yr i chi ar ben arall y ffrwd fyw. Gobeithio'ch bod chi wedi mwynhau cymaint â ni. Os fyddwch chi yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Wrecsam, cofiwch alw hibo i stondin y coleg. Tan hynny, weda i hwyl fawr, ond Sean, da ti cyhoeddiad i wneud? Diolch, Dylan. Jyst coeddiad sydyn, os sa'n gallu cael digon Aberystwyth a Llyfrgell Genedlaethol, mae yna gynadledd arall ymlaen di Sadwrn nesaf, dan nawdd y coleg. Cynadledd testyn ar enfus, felly cynadledd ar llenyddiaeth a diwylliant cwiar Cymraeg. Lot o papurau newydd a tym bach am gasgad y Llyfrgell hefyd. Mae hwnna'n rhywbeth diddorol iawn. Felly mae hwnna am ddim, mae croeso chi ddod. Mae'r gwybodaeth ar wefan y coleg di Sadwrn nesaf fan hyn yn y Llyfrgell Genedlaethol. Diolch yn fawr, Sean. A dyna ni am leni, felly diolch yn fawr iawn i chi. Mae yna baned i chi, cyn bod chi'n gadael, os chi moyn, a digon amser i chi i hel clecs ac i drafod eto cyn bod ni'n ymadel, ond dyna ni am 2025. Diolch yn fawr iawn.